Já, góðan dag. Velkomin á þennan fund sveitarstjórnar Múlaþings sem 10. fundur haldinn í fjarfundi 14. apríl 2021. Fundurinn með settur. Við göngum til dagskrár sem inniheldur 32 dagskrárefni. Fyrsta mál á dagskrá staðfesting á stofnframlagi sveitarfélags. Fyrir liggja tillögur byggðarráðs Múlaþings varðandi samþykkt veitingu stofnframlaga til annars vegar Árssala BS og hins vegar Bæjartúns íbúðafélags HSES og eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi tillögur byggðarráðs Múlaþings varðandi veitingu stofnframlaga til annars vegar Árssala BS og hins vegar Bæjartúns íbúðafélags HSES. Stofnframlögin skulu miðast við þær fjárhæðir framkoma í tillögu byggðarráðs sem og þeim skilyrðum hvað varðar greiðslur varðar þar komað fram. Orðið laust undir þessum lið. Og sveitarstjórnarfulltrúi Kristjana Sigurðardóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti og aðrir fundarmenn. Mig langar að fagna þessari uppbyggingu. Og þá sér í lagi það sem að fara að gerast í Fellabæ. Því að síðast þegar var byggt hús í Fellabæ þá var það 2007 ef ég fer rétt með. En það sem ég langar að spyrja hvort kemur sveitarfélaginu, komaði tími að bjóða sveitarfélaginu að kaupa hluta af þessum íbúðum eða vitið hvort þeir ætla að vera með sjálfir eða til dæmis að Bríet leigufélag komi tími að kaupa eitthvað af þessum íbúðum. Takk. Takk fyrir þetta, Kristjana. Björn, til svars, gjörðu svo vel, Björn. Já, forseti og gott fundarfólk. Það hefur ekkert komið til tals að sveitarfélagi verði kaupandi af þessum íbúðum. Það frekar verið að horfa eins og ég hef skilið uppleggið að þetta verði í rauninni sjálfstætt leigufélag, en það ekki gert ráð fyrir að sveitarfélagið komið að því. Takk fyrir þetta, Björn. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, forseti, aðrir fundarmenn og konur. Ég tek undir með Kristínu, ég fagna þessu og jafnvel þó að þarna séum töluverðar fjárhæðir eða verðmæti að ræða fyrir sveitarfélagið að þá held ég að það skili sér einfaldlega, bæði vantar húsnæði og svo verða náttúrulega einhverja framkvæmdir sem á þessum tíma sem kringu þetta sem skila fjármunum inn í sveitarfélagið aftur, þannig að ég held að þetta sé nú svona vinn-vinn. Svona aðeins samt samband við Árssala dæmið. Mér finnst það líka fagna því að það verið að byggja upp fyrir 60 ára og eldri borgari. Ég held að veit ekki að því og ástand þeirra húsa sem þarna eru núna ekki vera gott. Ég hef aðeins svona velti fyrir mér og þetta kannski svolítið seint í rassin á sig gripið og þetta kannski svona skólabókadæmi það fyrir okkur sem komum inn í sveitarstjórn og höfum ekki verið áður hvað það oft erfitt að setja sig inn í mál sem fara á milli sveitarstjórna. Það að segja að þarna byrjar ákvarðanataka ef ég skil rétt 2020 eða 2019, ég veit það ekki. Og svona gögn í málinu maður hefur ekki beðið gögn þarna og það bara við mann einan að sakast í því og ég eins og kannski þeir sem sitja með mér í byggðarráði muna þá spurði ég eins og byrjaði með því að spyrja heimskulegra spurningar sagði en það var til þess að ég fór svona að skoða þetta og kynna mér þetta mála aðeins betur og ef ég skil rétt að þá sem stá að rífa núverandi byggingar alveg og byggja þarna upp nýtt. Ég svona bara velti fyrir því, ég ekki að gagnrýna, ég ekki að segja þessi vitlaust eða neitt slíkt, en ég aðeins velti fyrir mér vegna þess að þarna eru sterkir og miklir útveggir og að hvort að það hefði einhvað verið skoðað að reynlega að gera þetta annar staðar og selja núverandi byggingar annarkvort verktökum eða einhverjir sem hefði áhuga á reynlega að byggja þarna litlar íbúðir fyrir skólafólk og aðra sem á slíku þurfa að halda vegna þess að þessi útveggir eru náttúrulega standa fyrir sínu
Þannig að ég velti þessu svolítið fyrir mér og ég velti líka fyrir mér hvað á að gera sko við íbúan á meðan á framkvæmdum stendur vegna þess að enginn býr í rifnu hús og svo væntanlega einhver kostnaður við að rífa þessu hús. Þannig að það var kannski ágætt að fá smá svona yfirferð á þessu frá sveitarstjóra. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson, bregst við þessu? Já, forseti, gott fundarfólk. Sko, þessar vangaveltur séu bara ósköp eðlilegar og það búið að vera að skoða þetta svolítið, ég hef ekki séð fram og aftur út og suður, en sko, það kannski rétt að koma því að það svo sem ekki sko, eins og gert ráð fyrir í hönnun, þá lögðu áherslu á það að þessar einingar sem eru hannaðar, þær séu ekki endilega bundnar af þessari staðsetningu. Það er að segja að þeir gætu ákveðið að staðsetja sko, þær byggingar annar staðar. Þannig að þetta hefur, meðal annars vegna þessa sem áherslu á það lag. Þannig að þetta eitt af því sem verður síðan að taka endanlega ákvörðun þegar að hönnun lokið. Hitt varðandi íbúana þá alveg ljóst að sko hvenær sem verður farið í framkvæmdina þá mun það hafa í rauninni áhrif. Það verður ekki búið þarna á meðan og þess vegna höfum við lagt áherslu á það að halda íbúum vel upplýstum sko framgang málsins og lagt áherslu á að menn reyni að finna sér og líka lagt áherslu á það innan okkar vébanda að það verði svona horft til þess að það verði til íbúðir ef að þær losna, að það verði svona horft til þess að þessir einstaklingar sem þarna eru eigi þess kost að nýta þær íbúðir. En það verður síðan bara endanlega komið í ljós þegar að þessi ákvörðun liggur endanlega fyrir. Erum við að fara þarna? Ef við förum í að selja þá verður þetta örugglega, þá erum við hvort að rífa þetta og endurbyggja þetta. Þannig að það mun alltaf koma að því. En þetta svona, ekki segja grófusvörin. Takk. Takk fyrir þetta, Björn. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Já, forseti og ágætt að funda fólk. Kannski örstutt í tilefni af því sem að sveitarstjórnarfulltrúinn Þröstur Jónsson var að segja hérna áðan að þetta hefur nú verið í rauninni í ferli held ég drúgt lengur heldur en frá 2019. Það hefur ýmislegt verið tekið til skoðunar og meðal annars einmitt man ég þá tíð að það var verið að skoða þennan vinkil hvort það væri hægt að rífa innan úr þessu, eins og segja, láta þessa miklu veggi standa sko, þessa steyptu veggi sem eru þarna á milli einingana. Og ég svo sem þekki þá sögu ekki alveg gjörla en ég held að hygg að það sé af ástæðu sem að menn eru komnir á þann stað að það þurfi í rauninni að rífa þetta alveg niður. Að ástandið sé svo báborið og að það sé ekki hægt að nýta neitt af því sem þarna stendur. Sko. En eins og sveitarstjóri kom inn á hér áðan auðvitað þá er þetta eitthvað sem áttur að taka endanlega ákvörðun með það er svo lunnið að undirbúningi að þessu verkefni. En ég ætlaði nú einkum að taka til máls hérna til þess að bregðast við ræðu Kristjánu Sigurðardóttur, sveitarstjórnarfulltrúa. Ekki það ég ætlaði að mótmæla neina því sem framkom í hennar máli. Það er ástæða til að fagna einmitt því að þessi kerfi sem hefur verið komið á fót til þess að ýta undir uppbyggingu íbúða og leigu íbúða sérstaklega, þau séu að virka og það séu áhugasamir aðilar og það er bara held ég ánægjuefni fyrir sveitarfélagið að geta verið þátttakandi í því með því að leggja sitt af mörkum. Ég hefði bara setja þann varnagla, það eru nokkur skref óstigin áður en það liggur endanlega fyrir að það verði farið í þá uppbyggingu sem verið að svona, hvað sé orða þarna í Fellabænum sérstaklega í kringum það. Það á eftir að setjast niður með þessum aðilum, það er til þess þarf að gera sérstaklega samning. Þeir hafa sömuleiðis orðað að þeir vilja gera ákveðnar skipulagsbreytingar á þessu svæði sem eðlilegt auðvitað í samræmi við bara sínar hugmyndir uppbygginguna en þessi skref eru óstigin þannig að það er kannski við tökum
tapar á flöskunni kannski aðeins seinna í ferlinu bara og til að fagna því en þetta er auðvitað mjög gott og þetta rýmar vel við fyrir uppbyggingu þarna í skólamálum og annað að fjölga íbúðum á þessu svæði þannig að það er sannarlega fagnaðarefni. Takk. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Jakob. Forseti og aðrir fundamenn. Það er nú varðandi þessa ársala þarna sem að er verið að ræða. Ég held að þetta sé eins og sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi kom inn á. Þetta er orðið nokkuð gamalt. Eða ég man allavega eftir því mörg ár búið að ræða þetta fram og tilbaka. Og ég allavega Björn kannski leiðrétti mig eða getur staðfest að ég allavega fékk þá upplýsingar þarna á sínu tíma að þetta væri jafnvel það illa farið að þetta væri varla orðið að verða íbúðarhæft hvort að það var út af myglu eða það var einhver rakaskemmdir og þvíumlíkt þannig en ég held að það hafi alltaf legið fyrir að gera eitthvað þarna að rífa þetta vegna þess að hvernig ástandi var á það og ég held að þeir hafi sem voru þarna þá á sínu tíma hafi verið upplýstir það þeir íbúar sem þar voru en svo er eitthvað skárra þarna innst í hlutina þessu en Björn kannski leiðrétti mér ef ég er að fara með rangt mál. Takk í bili. Takk fyrir þetta, Jakob. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Berglind. Já, takk fyrir. Forseti og fundamenn, það er fyrsti liðurinn. Hann er náttúrulega tvískiptur og mér langar bara að koma inn á báða liðina eins og hefur verið komið fram að ég fagna nú þessum íbúðum líka en þetta eru 10 íbúðir ef það er ekki eitthvað sem veit ekki af því en það er náttúrulega, það eru tekju- og eignaviðmið sem er miðað við í leigu á þessum íbúðum. Þetta er náttúrulega gata sem er búin að vera óbyggð í ansi langan tíma, ég veit nú ekki alveg hversu lengi það er en ég fagna því að það verði uppbygging þar. Varðandi ársali, þá er þetta einmitt gamalt mál og maður hefur svona verið að rekja tilbaka. Við höfum nú fengið fundargerðirnar sem hafa verið en kannski ekki alveg kannski sýnt algjörlega hvernig ferli hefur verið en þetta er búin að vera stefnan og þessar hugleiðingar sem hafa verið kringum þetta, það hafa verið hvort að einmitt eigi að rífa þetta og byggja þetta þarna eða byggja annars staðar og ég fagna því bara að hönnunin sé þannig að það væri hægt. Þannig að við getum eins og að vera að segja að það sé ekkert búið að ákveðum hvort það verði nákvæmlega farið í þetta en mér finnst bara mjög gott að við getum rætt þetta og haft áhrif að það hvort verður eða ekki og hvort það eigi þá að selja þetta húsnæði, hvort það væri hægt að koma því í eitthvað betra ástand og fengi eitthvað fjármuni út úr því upp í verkið eða taka bara upplýsandi umræðu þegar að því kemur, hvað verður. En þessar íbúðir eru einmitt svolítið daprar í dag og ekki margir sem búa þarna og ég veit svo sem bara einn einstakling sem þarf að redda öðru húsnæði en það er verið að skoða það vel. Þannig að ég hef ekki miklar áhyggjur af því. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur, öðru sinni. Já, bara örstutt, Fyrsta lagi þetta sem forseti, það eru fundamenn sem við byrjum á því, en bara rétt þetta sem að sveitarstjórnarfulltrúi Berglind var að nefna á að það er rétt, það er aðgangur að fundargerðum, en það sem ég var kannski að vísa til er það að við höfum ekki aðgang að gögnum frá upphafi og það er bara eðlilega erfiðara fyrir okkur sem komum þarna nýinn að setja okkur inn í þetta vegna sem við höfum ekki fylgt málunu eftir og það er nú kannski svona til umhugsanar bara við slík mál, sérstaklega þessi stærri mál eins og þetta og við talum ekki kannski leikskólan í Hádegishöfða líka og það er annað dæmi. Þannig að þetta er svona eitthvað sem að við mætum setja á bak við eyra kannski að jafnvel að kalla fram einhverja kynningu á slíkum málum ef þarf og við ættum kannski sem komin í inn einmitt að kalla eftir því og ég bara þá saka sjálfa mig að hafa ekki gert það. Hitt sem ég vildi aðeins og gleymdi áðan að það var sambandi við þessi er ekki 12% sem sveitarfélagi kemur á móts við í fjármögnun á þessum byggingum. Mér finnst alltaf rosalega blóðugt að það er ekki hægt að eignfæra þennan pening.
Þannig að þetta kostnaðar færist, þetta náttúrulega bókhaldslegt en enga síður að þá myndi þetta alltaf líta betur út og væri meiri vilji til þess að gera þetta ef þetta væri eigfært. Og af því að sveitarstjórn kannski pólitísk og þá kannski rétt að varpa fram þeirri spurningu, veit einhver til þess að svo umræða hafi farið fram að sveitarfélagin fái að eigfæra framlag sitt, stofnfram hluta sinn í þessi verk. Takk fyrir. Ég get staðfest að ég kannast ekki við þá umræðu. Hún hefur þá farið fram hjá mér. En orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Björn. Já, forseti og gott fundarfólk. Ég kannast ekki við það að þessi umræða hafi farið neitt fram með formlegum hætti sem þú ert að minnast á Þröstur. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson. En við höfum svo sem rætt þetta hér í okkar ranni hér innan hús og verið frekar á því að eigfærsla á þessu væri ekki endilega æskileg. Auðvitað eru bæði rök með og móti í þessum efnum. En að það væri í rauninni betra að taka þetta og gjalda þetta frekar en að þá væri að gera eignar aðilar að viðkomandi með því sem því fylgir. Þannig en aðeins var það sem Jakob kom inn á þá bara get ég bara staðfest að þetta rétt hjá hann. Það ástand eignanna þarna mjög báborið og svona alveg á mörkum þess að sumar íbúðirnar séu í rauninni íbúðarhæfar. Og við höfum í rauninni ekki viljað að taka í rauninni hleypa inn í það þeim í eldri borgurum svo það sé bara nefnt. Það ekki fleira. Takk fyrir þetta, Björn. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Ég ætla að lesa tillöguna aftur. Sveitarstjórn Múlaþings samþykki fyrirliggjandi tillögu byggðarráðs Múlaþings varðandi veitingu stofnframlaga til annars vegar Ársala BS og hins vegar Bæjartúns íbúðafélags HSES. Stofnframlögin skulu miðast við þær fjárhæðir fram koma í tillögu byggðarráðs sem og þeim skilyrðum hvað greiðslur varðar þar koma fram og geri enginn við þessa tillögu athugasemd þá lítið svo á hún sé samþykkt án atkvæðagreiðslu. Sem hún og þá höldum við dagskrá áfram. Við erum komin að lið 2 sem samþykkt lausagöngu stórgripa í Múlaþingi. Fyrir liggur tillaga umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkt bann við lausagöngu stórgripa í Múlaþingi. Samþykktin byggir á sams konar samþykkt sem í gildi hefur verið á Fljótsdalshéraði og eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn samþykkir að vísa framlagðri samþykkt til síðari umræðu í sveitarstjórn. Og orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jakob. Forseti og gott fundarfólk. Ég satt hérna í nefnd sem var að endurskoða fjallskilasamþykkt sem hét þá Múlaþings, heitir núna fjallskilasamþykkt SSA. Þar var farið yfir ýmis mál og lagt eindregið til að sveitarfélög settu sér búfjárhaldssamþykkt. Það er að segja hvert sveitarfélag hefði sína búfjárhaldssamþykkt sem ég tel mjög nauðsynlegt að gera. Þar er þá tekið á öllu búfjárhaldi hvers eðlis það og ég hérna með bókun til þess sem varðar þetta og Stefán Bragason held ég búinn að fá hana, ekki, Stefán? Ég ætla að lesa hana bara upp. Jú, hún komin.
Þetta bókun samþykkt búfjárhald í Múlaþingi, óska eftir að Múlaþing geri búfjárhald samþykkt í sveitarfélaginu sem hafi það markmið að samþykktin sé sett til að tryggja sem best skipulag, stjórn og eftirlit með búfjárhaldi í Múlaþingi með ákvæðum vörsluskyldu og ábyrgð allra búfjáreigenda. Með búfjárhaldi samkvæmt samþykkt átt við nautgripa, hrossa, sauðfjár, geita, svína, kanínu, loðdýra og alinfugla hald samanber lög búfjárhald og fleira sem öðluðu skildi 1. janúar 2004. Takk fyrir í bíli. Takk fyrir þetta, Jakob. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, forseti. Gott funda fólk. Aðeins að slá létta strengi í þessu, sko. Það oft sem við sveitarstjórnarfólk þurfum að lesa yfir mjög þurra reglugerðir og samþykktir eins og þessa og fleira, en ég verð að viðurkenna það að ég hafði alveg sérstaklega ánægju að lesa þessa vegna þess að hún skemmtilega orðuð og hnitmiðuð og svona fyrsta lagi þá fagnaði því að þessi samþykkt sé sett, vegna þess að þá var þetta komið á hreint hvað varðar stórgripina og það hefur ýmislegt áunnist allavega hérna á Fljótsdalshéraði hvað var að þéttbýli síðan ég flutti hingað aftur varðandi lausagöngu bæði stórgripa og sauðfjár. Ég minnist þess ég bara stuttu eftir ég á fluttur að vakna upp einhvern tíðan með heilan rolluhóp á pallinum hjá mér og reis upp alveg brjálaður og hringdi þáverandi forseta bæjarstjórnar sem var Stefán Bogi Sveinsson og skipaði hann að koma með mér í smalamennsku. Stefán hristi bara hausinn og velti sér á hina hliðina og skellti á mig, sko, en ég rak rollurnar niður á Bæjartorgið og var þetta fréttnæmt meðal annars á fréttastöð sumra landsmanna. En sko, önnur grein, mér fannst þetta svo frábærlega orðað að ég kemst ekki hjá því, sko, að lesa þetta upp, sko, önnur grein þar sem verið að skilgreina hlutina og það sko alveg klárt hvað hlutirnir heita þar að önnur greinin ljóða þannig graðpenningur kynþroska, ógælt og frjótt karldýr, búfjártegunda sem geta gagnast kvendýrum og getið afkvæmi við þeim, það naut og graðhestar innan svega stóðhestar. Og ég skemmti mér við þessa málsgrein með að sko taka dýr út og setja maður inn í og hló mikið, þannig að þetta var bara eiginlega algjört skemmtiatriði. En mikið vildi ég að svona þessi skilgreining sem nú bara frá Guði komin, sko, hún væri okkur mennin ennþá í dag, en það svo annað mál. En bara ég vildi aðeins slá að þetta, mér finnst þetta mjög skemmtilega og vel orðað víða og það þetta fabulegra ýmislegt þetta, en ég ætla ekki að fara lengra í það. Takk fyrir. Ég samgleðst sveitarstjórnarfulltrúa Þrösti Jónssoni að hafa haft af þessu nokkuð gaman. Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Jú, forseti og ágætt að funda fólk. Annars verður rétt að geta þess að ef að sveitarstjórnarfulltrúinn Þröstur Jónsson hefði ekki sagt þessa sögu sjálfur, þá hefði ég sennilega gert það í þessari ræðu. Það sem að fylgdi þó kannski ekki sögun að ég held að klukkan hafi nú ekki verið orðin 7 að morgni þegar þetta símtal átti sér stað, þannig að ég tel að ég sem þáverandi forseti bæjarstjórnar hafi verið í fullu rétti með að snúa mér á hina hliðina og fara að sofa. En þetta var eftirminnilegt símtal, mjög svo, og skemmtilegt, í minningunni allavega. Aðeins varandi bókun Jakobs Sigurðssonar sveitarstjórnarfulltrúa að ég geti sjálfur sér bara tekið undir þetta og þetta var nú rætt þegar samþykktin var tekin fyrir og fundið umhverfis- og framkvæmdaráðs. Það eins og mitt mat að það sé nauðsynlegt og mikilvægt að við klárum afgreiðslu á þessari stórgripasamþykkt vegna þess að þetta nú kannski svo samþykkt sem að hefur þó reynt á. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson minnst á það að það hefði ýmsu fleygt fram og ég held að það sé alveg hárrétt og meðal annars vegna þess að það var gert alveg gangskur í því að taka á þessum lausagöngumálum sérstaklega hvað varðar hross í þéttbýlinu, en til þess að við getum gert það þá þurfum við að hafa slíka samþykkt og við höfum okkur heimildir til þess að hafa gripi í vörslu og innheimta kostnað vegna slíks og þess aftar. Þannig að ég tek eiginlega bara undir það að það full ástæða til að skoða það að gera heildstæða búfjárhaldssamþykkt og við höfum svo sem rætt að því að það eru fleiri samþykktir í pípunum sem voru í skoðun, það til dæmis meðal annars
margra samþykkt hænsnahald hérna í Múlaþingi sem einmitt var sem leiðist með fyrirmynd á Fljótsdalshéraði og ég held að kannski í tengslu við þá vinnu að það kannski lagað að þeim þetta útvíkka þá vinnu út í búfjárhaldssamþykktin og þá á endanum gæti svo búfjárhaldssamþykkt svo tekið við af þessari samþykkt sem við erum að ræða hér. En ég legg áherslu á að það er séð mikilvægt að við klárum þessa þó að við skoðum hitt í framhaldinu. Takk fyrir þetta, Stefán. Orðið er ennþá laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jakob. Forseti aðrið að annað gott fundafólk. Já, ég er svo sem alveg sammála sveitarstjórnarfulltrúi Stefáni Boga Sveinssyni það að klára þetta núna og hinn tæki það við. En það nefnilega í þessari lögum búfjárhald, þar er tekið á þessum öllum málum. Það er að segja hérna með lausagönguna og hvort sem það er stórgripir eða annað. Þannig að það er allt þar inni og þess vegna tel ég mjög nauðsynlegt að það sé bara ein samþykkt sem gengur út á þetta allt saman, tekur á þessu öllu saman. Þetta er bara mjög gott verkfæri fyrir hvert og eitt sveitarfélag að hafa svona. Það er að fletta þessu upp og það eru í Skagafirði og þetta er náttúrulega í sveitarfélagi, þetta finna þetta víða, mismikið lagt í þetta. En hérna, já, þetta er sem sagt eins og, þetta kemur fram allt í þessari lögum. Já, held að sé ekki meira í bíli, takk. Takk fyrir þetta, Jakob. Sveitarstjórnarfulltrúi Kristjana Sigurðardóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti og aðrir fundamenn. Ég er ánægð með það sem Jakob, sveitarstjórnarfulltrúi, er að leggja fram hérna. En ég kem til með að taka undir orð Stefáns Boga sveitarstjórnarfulltrúa og við komum til með og ég kem til með að segja já við þeirri tillögu en ég er samt alveg hjartanlega sammála að það þurfa að taka þetta allt og bara leggja þetta í eina heilsteypta bókun eða tek undir það sem Jakob hefur að segja. Takk. Takk fyrir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Berglind. Já, takk fyrir, forseti góða fundamenn. Ég ætlaði bara aðeins að stikla á þessu að mikilvægt að við náum að klára þetta núna en mjög mikilvægt eins og sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson kemur inn á að hafa bara eina samþykkt sem er yfir allt búfjárhald og við séum ekki að taka hvert og eitt dýr fyrir sig og gera eitthvað ægilega samþykkt. Þannig að ég held að sé mun faglegra en mikilvægt að ljúka þessu núna en ég er algjörlega sammála því að vinna að því að gera heildstæða búfjárhaldssamþykkt. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Vilhjálmur. Forseti og fundamenn, það er held ég bara ágætis hljómur í þess að gera eina samþykkt búfjárhaldið og kannski bara kemur vel fram í þessu sem að Jakob benti á varðandi markmið lagana búfjárhaldið. Það er þó eitt sem ég vildi gera umtalsefni eða spyrjast fyrir og það er 7. greinin þar sem fjallaði refsingar og þá sér í lagi þessa aðra setningunum sektarheimildir hafa sveitarfélögin heimildir til að beita sektum. Það er í raun og veru bara það sem ég er að velta fyrir mig. Þetta er kannski frekar tæknilegt atriði en hitt en það er kannski óþægilegt að vera með því samþykkt hafi sveitarfélögin ekki heimild til að beita sektum. Takk fyrir þetta, Vilhjálmur. Vilt þú bregðast við þessu, Stefán? Forseti ágæta fundafólk.
Svona var að stökkva yfir þetta og í fljótu bragði og kannski án mikillar ábyrgðar þá ætlum ég samt að segja það að því að þetta þannig verið að fjallur refsitengd úrræðin og það réttilega á það bent að hálfu sveitarstjórnarfulltrúans Vilhjálms Jónssonar að það nú almennt ekki þannig að sveitarfélögin fari með refsivald. Ég tel að þarna sé verið að vísa til þess að sem sagt, hvað að segja, löggæslu yfirvöldum eða dómstólum heimilt að ákvarða sektir á grundvelli brota á þessari samþykkt. Það að segja hún hafi nokkurs konar reglugerðar ígildi hvað það varðar, en það sé ekki verið að tala að sveitarfélagi beiti þessum sektum, en þetta, ef það kemur til að það verði ákært fyrir brot, að þá geti það leitt til sekta, en ég held að en praktíska þýðingin gagnvart sveitarfélaginu fyrst og fremst þetta að geta innheimt kostnað sem að fellur til vegna þess að framfylgja þessum ákvæðum. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið öðru sinni. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, bara örstutt. Ég alveg sammála þess að þurfi einhvern bálk í kringum búfjárhaldið yfir höfuð og tek undir það. En enga síður þá held ég að það sé áríðandi að þessi samþykkt stórgripina komi strax vegna þess að það lausaganga þeirra sem rauninni innan gæsalappa hættulegust. Bæði hvað varðar umferð þegar þessi gripir eru nálægt vegum og ekki síður bara hættun sem stafar af annarri tegund sem undir, einni dýrategund sem undir þessum flokk sem ég nefndi áðan og það ég að tala graðaneyti eins og það kallað. Það einfaldlega geta bara hreinlega verið hættuleg dýr mannum þar sem menn mæta þeim. Þannig að ég styð heilshugar það sem að Jakob leggur hérna fram að það þurfi þessa umgjörð búfjárhald yfir höfuð en þarna svolítið greinamunur á stórgripum og öðru finnst mér vegna þess að ég held að það sé enginn að fara að setja sömu kvaðir á til dæmis lausagöngu sauðfjár eins og með stórgripina. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið. Ég lít svo á að okkar bíði 2 viðfangsefni, annars vegar að afgreiða tillöguna sem var lögð fram, sem eftirfarandi sveitarstjórn samþykkir að vísa framlagðri samþykkt til síðari umræðu í sveitarstjórn. Hér enginn við það athugasemdir, þá lít ég svo á að það sé samþykkt samhljóða. Sem það síðari hlutin þá bókun Jakobs, sem að ég nú ekki með fyrir fram á mig. Forseti. Já. Stutt athugasemdum fundarstjórn. Þetta ekki bara bókun sem að sveitarstjórnarfulltrúi gerir í eigin nafni og fer bara inn í fundargerð sem slík? Ég var akkúrat að koma að því. Það gott, ég held þú ætlar að fara að bera þetta upp fyrir ekki það. Nei, allt í lagi. En þakka þér góðan hug. Ég lít svo hins vegar á að bókun Jakobs sé hans og henni verður þá bætt þarna við bara. Ef enginn gerir athugasemdir við það. Og þá höldum við áfram í lið 3 sem samþykkt fráveitur í Múlaþingi. Fyrir liggur tillaga umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkt fráveitur í Múlaþingi. Drög að fráveitur samþykkt voru samþykkt á 160. fundi heilbrigðisnefndar Austurlands þann 24. apríl 2021 og send sveitarstjórn Múlaþings til efnislegrar meðferðar í framhaldi af því. Í samræmi við 2. málsgrein 59. greinar laga nr. 7 1998 hollustuhætti og mengunarvarnir. Eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn samþykkir að vísa framlagðri samþykkt til síðari umræðu í sveitarstjórn. Og orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, forseti, gott fundarfólk. Ég virðist vera eitthvað málglaður þennan daginn en bara aðeins svona vangaveltur samband við 4. grein þarna sem að mér finnst mjög góð. Óheimilt að losa í fráveitu Múlaþings hvers kyns spilliefni, til dæmis olíu, bensín, lífræn leysiefni og lyf, föst efni eða annað það sem slæmt getur og truflað rekstur fráveitu kerfisins eða skaða viðtaka eða hreinsistöðvar. Hitaveitan hefur nú í kjölfar þess að það kom nýr hitaveitustjóri farið í mikið átak eða svona herferð gagnvart því að fólk sé að losa einmitt fitu í niður vaskinn hjá sig vegna þetta fer illa í hreinsivirkinn
Og ég svona velti fyrir mig þetta ágætis ákvæði, en velti fyrir mig hvað sveitarfélagið eða þá hitaveitan þurfi ekki að fylgja þessu aðeins eftir með einhverju svona herferð eða kynningu eins og var gert þegar að sorpflokkunin byrjaði hérna allan á Fljótsdalshéraði sem var, ég held að hafa verið mjög árangursrík og góð. Fólki var kynnt þetta og ég man að það var einhver sem settur í það hreinlega labbi í hús. Það var einhver sem bankaði upp á hjá mér og við settust yfir kaffibolla og fórum yfir það hvernig sorpflokkun færi fram og ég held að sorpflokkun hafi gengið mjög vel einmitt vegna þess að þetta var kynnt vel. Svona bara vangaveltur þetta hvort að ekki þurfi svona fylgja þessari grein eftir svolítið. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Jú, forseti og ágætt fundafólk. Aðeins bara til að bregðast við þessari ábendingu Þrasta Jónssonar sveitarstjórnarfulltrúa að þá náttúrulega kannski ákvæði sem slíkt náttúrulega kannski tekur fyrst og fremst á spilliefnum og því sem kannski alveg og þetta fyrst og fremst sem stoð fyrir heilbrigðiseftirlitið einmitt í sinni vinnu sem að fylgist hérna með slíku að það sé alveg skýrt að þetta sé beinlínis bannað. Svo aftur á móti réttilega eins og kom fram hjá sveitarstjórnarfulltrúanum áðan að þá hefur sem umsjónaraðili fráveitunar lagt mjög mikla áherslu á það að það þurfi að draga úr losun á fitu og ég tek bara undir það að það full ástæða til þess að hef fylgi því verkefni eftir áfram með meiri fræðslu og svona kannski bara beini því nú til fulltrúa okkar í stjórn hef að fylgja þess eftir og hamra járni með þetta að koma þessum upplýsingum á framfæri og af því að með það einmitt sem kannski ekki bannað eins og fitulosunin og það náttúrulega fræðsla og hvatning sem að gildir en þetta hins vegar kannski tekur meira á alvarlegri málum sem bara það eru bara boð og bönn og refsingar sem að gilda það. Takk. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jódís. Forseti og annað fundafólk. Ég langaði að koma bara inn á það sem hefur verið rætt þessa fitulosun. Hitaveitan held ég að hafi gert þessa litlu trektir sem að fólk getur notað til að þú skrúa trektina á flösku og hellir fitinu í hana og hún mjög þægileg og einföld og ódýr og ég gerði það tillögu minni að við bara sendum svona öll heimili í sveitarfélaginu á svona fræðslu og auðvitað það hitaveitunar en mér þætti það bara ótrúlega góð hugmynd að auðvelda fólki og fræða það eins og framkom. Takk. Takk fyrir þetta, Jódís. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið. Tillagan sem fyrir liggur eftirfarandi. Sveitarstjórn samþykkir að vísa framlagðri samþykkt til síðari umræðu í sveitarstjórn og hreyfi engin andmælum þá lít ég svo á að þetta sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu. Og við höldum dagskrá áfram, komin á lið 4, reglur lagnir. Það liggur fyrir tillaga umhverfis- og framkvæmdaráðs á reglum lagnir í þéttbýli Múlaþings og eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi tillögur umhverfis- og framkvæmdaráðs á reglum lagnir í þéttbýli Múlaþings og felur framkvæmda- og umhverfismálastjóra að virkja þær. Orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jódís. Takk, forseti og annað fundafólk. Ég með eina spurningu og svo eina bara ábendingu, byrja kannski að henni í 4. grein, það sem að segja samþykki vegna framkvæmda leyfi. Þetta nú örugglega bara einhver á þetta ekki að vera vegna framkvæmda leyfis eða leyfa. Þetta nú bara svona málfars eitthvað sem að truflaði mig þegar ég var að lesa þetta. En síðan ég með spurningu, mér finnst þetta vera að koma svo seint hér inn á borð. Ef þetta hefur verið afgreitt í nefnd í nóvember, mér langaði bara að spyrja hvað veldur? Takk fyrir þetta, Jódís. Ég geri ráð fyrir að Stefán Bogi verði til svars.
Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson, gjörðu svo vel. Þú ert á mute eða þú ert byrjaður að tala. Það er alltaf verið maður að gera einhverja vitleysu. Forseti og ágæta fundafólk, það þakka ábendinguna sem ég held að sé nú bara svona eitthvað sem að menn leiðrétta í próförk eins og þar stendur. Varandi það af hverju þetta kemur ekki hér fyrir, það er bara, þín bara fljótt svarað, ég eiginlega veit það ekki. Þetta var samþykkt út úr umhverfis- og framkvæmdaráði og við náttúrulega erum með ákveðna ferla þar sem við notum til þess að merkja mál áfram inn á fundi og einhver hluta vegna þá skaut þetta mál ekki upp kollinum fyrir núna og svo sem kann enga aðra skýring á því heldur en að þetta komst ekki gegn sjálfkrafa og enginn saknaði þess á þeim tímapunkti en hér það komið nú. Takk fyrir þetta, Stefán. Ef fleiri ætla ekki að kveða sér ljós undir þessum lið, þá ætla ég að fara aftur yfir tillöguna sem er eftirfarandi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi tillögur umhverfis- og framkvæmdaráðs og reglum lagnir í þéttbýli Múlaþings og felur framkvæmda- og umhverfismálastjóra að virkja þær. Hreyfingin við því andmælum þá lítið svo á að þetta sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og víkur þá sögunni að 5. lið. Skipulags- og matslýsing ofanflóðavarnir undir Bjólfi við Seyðisfjörð. Fyrir liggur afgreiðsla umhverfis- og framkvæmdaráðs vegna breytingar á aðalskipulagi Seyðisfjarðar vegna ofanflóðavarna undir Bjólfi og eftirfarandi tillaga er lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir niðurstöðu umhverfis- og framkvæmdaráðs breytingar vegna ábendinga Skipulagsstofnunar og felur skipulagsfulltrúa úrvinnslu málsins. Jafnframt samþykkir sveitarstjórn að láta fullvinna og auglýsa tillöguna svo breytta í samræmi við ákvæði 31. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 og heimilar að tillaga deiliskipulagi fyrir sama svæði verði auglýst samhliða samanber 2. málsgrein 41. greinar sömu laga. Tillagan verði send heimastjórn Seyðisfjarðar til umsagnar á auglýsingatíma. Þessi tillaga liggur fyrir og orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Hildur. Já, forseti, ágætu fundamenn. Ég langar til að biðja bæjarstjóra smá yfirferð hvar verkefni statt, hver næstu skref eru og hvenær áætluð verklok eru til upplýsingar fyrir íbúa. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur. Beindi spurningu til sveitarstjóra. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson, gjörðu svo vel. Forseti og gott fundarfólk. Verkið, það sem ég get upplýst er að það er verið, ég held að verkið sé bara komið vel á veg og það er verið að horfa til þess að vera með kynningu á því í lok mánaðar. Það mun að vísu svolítið fara eftir því hvað við fáum að safna mörgum saman. En það er verið að horfa til kynningar á í rauninni lokastöðunni á þessu mánaðamótin. Annarkvort rétt upp mánaðamótum eða rétt fyrir mánaðamót. Því sveit að Stefán Bogi getur sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi getur líka upplýst stöðu þessa máls en þetta er það sem að ég allavega hef séð út úr samskiptum, svona mjög nýlegum samskiptum. Það hefur verið að vinna þessu. Ekki meiri bíl. Takk fyrir þetta, Björn. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Já, forseti og kæra fundafólk. Ég er með eina vangaveltu bara sem ég væri til að heyra svör við, svona í ljósi, til dæmis skrifa forseta, þar sem hann er að fara yfir misræmi atvinnuhúsnæðis og íbúðarhúsnæðis þegar kemur að þegar ofanflóðasjóður eru að kaupa upp húsnæði. Ef ég skil þessa framkvæmd rétt, þá er þarna atvinnusvæði sem hann ennþá á hættusvæði sé, eftir að þessi ofanflóðavarnargarður verið settur upp. Og ég bara velti fyrir mér, hefur verið eitthvað skoðað eða velt fyrir sér af því að nú er þessi breyting varðandi ofanflóðasjóð
ekki gengin í gegn allavega og spurning hvort og þá hvað langa tíma það myndi taka. Sko hefur þetta einhver áhrif á þá atvinnurekendur sem eru á þessu svæði að sækja sér þá tryggingar gagnvart náttúruhamförum? Hefur því verið velt upp? Takk. Ef ég má bara örstutt bregðast við þessu. Því hefur ekki verið velt upp að skaði sem þegar skeður held ég að myndi ekki að heyra undir slíkt, en það sannarlega verið að vinna í þessu frumvarpi og ég hef satt mig í samband við löggjafann og vakið athygli á þessu misræmi. En sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Stefán. Jú, forseti og ágæta fundafólk, kannski fyrst aðeins í tilefni á orðum Eyþórs Stefánssonar sveitarstjórnarfulltrúa þetta, að þá eins og réttilega kom fram að þá sem sagt eitthvað verið að skoða breytingar á þessu en eins og staðan í dag og það svo sem ekkert fyrirséð það hvort að löggjafinn mun ljá máls á því að gera einhverjar breytingar þarna. Þannig að það svo sem eitthvað sem ég held að við ættum bara að reyna að fylgja eftir eins og við mögulega getum. Varðandi þessa framkvæmd sérstaklega, við fengum nú kynningu á henni í tengslu við fund sem að framfór á Seyðisfirði og þar þótti mér koma býsta skýrt fram hjá hönnuði að það jú rétt að þessi varnarmannvirki verja ekki tiltekin svæði þarna á atvinnusvæðinu, en það kom líka fram allavega eins og ég skildi þær upplýsingar sem við fengum þar að þetta væri svo sem hvorki betri né verri staða heldur en uppi fyrir, þannig að út frá því þá reiknaði með því að þessir atvinnurekendur séu sem bara í sömu stöðu eftir sem áður og það kom líka fram að það væri ekki gerlegt að gera breytingar á þessum varnarmannvirkjum þannig að það næðu til þessa atvinnusvæðis. Þannig að það myndi alltaf kalla hvort þið á einhvers konar sérstakar aðgerðir. Einfaldar breytingar á legu þessara mannvirkja myndu ekki duga til þess. Aðeins vegna fyrirspurnar Hildar Þórisdóttur, það bara svona til áréttingar varðandi stöðuna í skipulagsferlinu að þá tillagan núna þess efnis að það sé í rauninni að verða til hér endaleg tillaga sem verður auglýst og fer í 6 vikna auglýsingaferli og að því loknu að þá ætti þetta skipulag geta öðlast gildi og ég veit til þess að það stendur til að fara í framkvæmdir í sumar, en þetta auðvitað stórt verk og mun taka meira en 1 ár að klára og það ennþá í gangi fornleifarannsóknir, við þekkjum það líka, þannig að verki mun hefjast í ár, en annars hefur þetta veit ég verið mikið á borði framkvæmda umhverfismálastjóra og hún getur án efa upplýst betur en það, en hún svo sem ekki hér á þessum fundi. En þá vísa ég einnig í það sem kom fram í máli sveitarstjóri hér áðan að það stefnt að því að halda kynningafund bæði fyrir þá kjörna fulltrúa og eins íbúa á Seyðisfirði til þess að fara betur yfir þetta og stefnt að honum í kringum mánaðamót. Takk fyrir þetta Stefán, orðið laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Vilhjálmur. Forseti og fundamenn svona fyrirspurn til Stefáns kannski aðeins varðandi upphaf framkvæmd á þessu ári með hliðsjón af stöðunni núna í skipulagi bara ef þú gætir aðeins skýrt tímalínuna varðandi skipulagið þá hvenær skipulagstillagan taki gildi og varðandi þá útboðsferli og hvernig því háttað bara svo maður átti að þessa mynda af tímalínunni hvenær upphaf framkvæmdanna gæti verið og miðað við að þetta verði tekið í einhverjum áföngum og það sem ég nú kannski að spyrja spurningin beinist að í því það varðar þá mögulegt fok úr svæðinu hvað verður mikið af þessu opið samtímis. Takk fyrir þetta Vilhjálmur. Vilt þú bregðast við Stefán? Gjörðu svo vel Stefán.
Heyrið í mér núna? Já. Já, gott. Forseti og ágæta fundarfólk, ég verð nú eiginlega að byrja á því bara að þakka sveitarstjórnarfulltrúanum Vilhjálmi Jónssyni kærlega traustið að halda að ég geti svarað öllum þessum spurningum sem að ég get því miður í rauninni ekki. En það er hins vegar alveg ljóst að það er unnið að verkkönnun á fullu sem að leiðir síðan að útboðinu og samhliða verið að fara með þetta í gegnum skipulagsferli. Þannig að ég held að það er ekki beðið eftir því að skipulagið hljóti niður staðfestingu upp á útboðið. Þetta rennur bara áfram og er á leiðinni í þetta 6 vikna auglýsingaferli, þannig að það má búast við því að því verði lokið einhvern tímann upp á mánaðamótum maí-júní og þá má gera ráð fyrir að skipulagið geti tekið gildi í júní, framkvæmdaleyfi gefið út í framhald af því. En stöðuna á verkkönnuninni og hvenær er áformað með útboð á þessu, ég bara get ekki alveg svarað því, en ég veit að eingöngu vegna þess að við ræddum það í tengslu við áfangaskýrslu vegna fornleifarannsókna á svæðinu, að þá bókaði umhverfis- og framkvæmdaráð það að sjálfsögðu yrði farið í þær fornleifarannsóknir sem að þyrfti þarna. En jafnframt var því beint í framkvæmda- og umhverfismálastjóra að leitast við að tryggja það að þær getur farið fram án þess að það tefði upp að framkvæmda og þá kom það fram að þetta væri vel hægt að gera til dæmis samhliða í sumar, fara í ákveðna verkþætti við framkvæmdina en vinna fornleifarannsóknum á öðrum hluta svæðisins á þessum tíma. En hvað nákvæmlega verður opnað og hversu lengi verður opið, ég því miður hef ekki þær upplýsingar en vísa enn og aftur og þennan fyrirhugaða fund þar sem þetta verður kynnt nánar. Nú heyrist ekki. Já, afsakið. Þakka Stefáni fyrir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Berglind. Já, takk fyrir. Forseti, góða fundarmenn. Mér langaði bara aðeins að koma inn á aðalskipulagsbreytingu og það sem að koma inn á sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson varðandi atvinnulífið. Að það er náttúrulega mjög mikilvægt að það verði einhverjar lóðir þarna við höfnina og þarna í nágrenni sem hægt er að byggja upp og það er náttúrulega dapurlegt að gera sig grein fyrir því að atvinnulífið að þeir sem eru með atvinnuhúsnæði eru algerlega réttindalaus og nú í hættumati þegar þetta er komið alveg á C-svæði og þetta var kannski B-svæði og var vegna krapaflóði en þessi sífreri, þetta er orðið allt önnur hætta sem hefur skapast þarna og þetta er náttúrulega bara ótrúlegt að það sé ekki heimiluð uppkaup hjá fyrirtækjum atvinnulífinu eins og hjá íbúum. Þannig að við vitum það að með þetta sveitarfélag og þetta byggðarlag það verður að hafa öflugt atvinnulíf, þannig að þetta er mikilvægt að skoða og standa eins og hægt er með atvinnulífinu og hafa bara áhrif á þessar reglur, sérstaklega til framtíðar að þetta verði skoðað og að atvinnulífið sé ekki algjörlega réttindalaust í svona aðstæðum. Ég langar bara rétt að koma inn á þetta. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Orðið er laust ef eitthvað vill. Ætli sér enginn að taka til máls, þá vil ég biðja fyrsta varaforseta að taka við stjórn fundarins og forseti ætlar að kveða sér hljóðs. Og það er þá Gauti Jóhannesson, sveitarstjórnarfulltrúi sem hefur beðið orðið og tekur til máls. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi kom réttilega inn á það áðan, skrif mín varðandi ofanflóð og atvinnulífið og með hvaða hætti við mögulega gætum séð okkur lag að bregðast einhvern veginn við þessu. Ég sé fyrir mér að viðbrögð sveitarstjórnar að þessu sinni felist í því að við höfum látið taka saman minnisblað akkúrat þetta sem að ég sé fyrir mér að fara með inn í starfshóp ráðuneytanna þar sem mun koma okkar áherslum varðandi þetta misræmi á framfæri í þeirri von að brugðist verði við og tekið verið tillit til þess við áframhaldandi vinnu við frumvarpið sem liggur fyrir þinginu. Ég held að það sé besta leiðin til þess þá mögulega að bregðast við stöðuna eins og hún er núna en allavega þá að koma í veg fyrir að við lendum í svipaðri stöðu aftur
hvort heldur sem innan okkar sveitarfélags eða annar staðar. Takk. Nú, ég vil minna sveitarstjórnarfulltrúann á það að honum ber að ávarpa forseta í upphafi málsins, en ef hann hefur lært að skamma sín þá afhendi ég honum aftur stjórn fundarins. Gjörðu svo vel. Forseti þakkar bljúgur fyrir að fá fundarstjórnina aftur í hendur. Vilja fleiri taka til máls undir þessum lið? Ég sé að Vilhjálmur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Vilhjálmur. Já, forseti og fundarmenn, ég ætla nú bara að byrja á að þakka Stefáni Boga sveitarstjórnarfulltrúa fyrir greinargóð svör. Ég gerði mig grein fyrir þetta var ekki alveg einfalt kannski að svara þessu en kannski komið mitt fram hjá honum að þetta verið að vinna að þessum málum í raun og veru öllum í einu til þess að koma verkinu sem hraðast fram og auðvitað mikilvægt að þessi undirbúningur við verkið og undirbúningsvinna geti gengið fram samhliða í áföngum. En kannski aðeins að ávarpa þetta sem að Berglind, sveitarstjórnarfulltrúi og forseti nefndu áðan varðandi atvinnulífið og atvinnusvæðin. Ég held að sé líka mjög mikilvægt fyrir okkur að það er að rýna þetta í tengslu við vinnu við nýtt aðalskipulag og þá samhliða hættu matinu að tryggja atvinnusvæði og atvinnulóðir í tengslum við þetta. En ég tek undir að þetta er mjög brýnt að þessu veri gaumur gefinn af löggjafanum að atvinnusvæðin séu þannig fyrir komið að sé ásættanlegt öryggi það líka og menn sé ekki að bíða mikil skakkaföll eins og gerist svolítið hjá okkur svona eftir á að við erum að fást við þessi mál eftir á og löggjöfin nær ekki utan um þetta. Þannig að ég held að þetta sé hvort ekki bara mjög mikilvægt. Takk fyrir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið þriðja sinni. Gjörðu svo vel, Stefán. Jú, forseti og ágæta fundarfólk. Leyfum mér að biðja orðið þriðja sinni þar sem í annars sinn var ég að svara beinni fyrirspurn sem til mín var beint. En aðeins í tengslu við þessu stöðu atvinnulífsins þá vildi ég nú minnast á það að þetta verkefni er að hluta til líka á borði verkefni stjórnar sem var mynduð kringum ákvörðun ríkisstjórnarinnar að veita ríflega 200 milljónum í uppbyggingu atvinnulífs á Seyðisfirði og það sem að sá sem hér talar situr ásamt og með forseta sveitarstjórnar og fleiri fulltrúum. Og eitt af þeim verkefnum sem að þar er búið að setja í gang er sem sagt greining á stöðu atvinnulífsins meðal annars út frá áhættu þáttum eins og hér hafa verið nefndir og ég hef viljað leggja áherslu á það inn í þessum hópi að það tengist síðan í framhaldinu inn í ákveðna skipulagsvinnu. Það er að segja að þegar greiningin hefur farið fram að þá sé hægt að nýta hana áfram í það að skoða möguleikana á að skipuleggja nýja atvinnusvæði og sömuleiðis og þá hefur umhverfis framkvæmdaráði borist bókun eða afgreiðsla heimastjórnar Seyðisfjarðar á tillögu frá Ólafi Sigurðssyni heimastjórnarfulltrúa þar sem hann einmitt leggur til að það verði ráðist í skipulagsvinnu. Þannig að ég held að þetta fari allt saman á endanum og ég held að það sé gott að nota þann slagkraft sem að fylgir þessari vinnu verkefnisstjórnarinnar til þess að ná að fara vel yfir sviðið og hafa þær upplýsingar síðan í handræðum þegar við stígum næstu skref í skipulagsvinnunni. Þannig en umhverfis og framkvæmdaráð mun fjalla þessa afgreiðslu heimastjórnar á næsta fundi sínum og ég býst við því að það verði nú svona eitthvað reynt að tengja það við þessa vinnu verkefnisstjórnar. Takk fyrir þetta. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þannig að ég ætla að renna yfir tillöguna aftur. Hún er eftirfarandi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir niðurstöðu umhverfis og framkvæmdaráðs breytingar vegna ábendinga skipulagsstofnunar og felur skipulagsfulltrúa úrlaga málsins. Jafnframt samþykkir sveitarstjórn láta fullvinna og auglýsa tillöguna svo að breyta í samræmi við ákvæði 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og heimilaði að tillaga deiliskipulagi fyrir sama svæði verið auglýst samhliða samanber 2. málsgrein 41. greinar sömu laga.
Tillagan verði send heimasíðu Seyðisfjarðar til umsagnar á auglýsingatíma og hreyfi engin andmælum við þessari tillögu þá líti svo á að hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og þá verður tekin fyrir liður 6 í dagskránni sem jafnréttis áætlun Múlaþings. Fyrir liggur tillaga jafnréttisáætlun Múlaþings sem afgreidd var í byggðarráði þriðjudaginn 16. mars 2021. Eftirfarandi tillaga hefur verið lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með byggðarráði að fagna því vandaða verki sem unnið hefur verið af starfsfólki sveitarfélagsins og samþykkir fyrirliggjandi jafnréttisáætlun sem uppfyllir kröfur laga jafna stöðu og jafnan rétt kynjanna auk laga stjórnsýslu jafnréttismála. Orðið laust og sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Já, virðulegi forseti og kæra fundafólk. Ég svona nauðugur viljugur að fara hérna með smá tölu sem ég fór nú að hluta til með í byggðarráði. Hér liggur fyrir sem sagt til samþykktar jafnréttisáætlun Múlaþings sem setti fram í meirihluta sem samsettur af 5 körlum og 1 konu sem réði svo karl sem sveitarstjóra. Plaggið gott og gilt en auðvelt að setja saman fögur orð á blað. Spurningin hvernig áætlað að fylgja því eftir sem í áætluninni stendur. 1. október síðastliðinn birtist frétt á Austurfrétt þar sem sagði frá meirihlutamyndur Múlaþings og fyrirsögnin var kaldhæðnislega í hálfgerðum drottningastíl en fyrirsögnin var heita því að vinna jafnréttismálum af heilum hug. Á þeim tíma af ýmsum ástæðum fór þessi fyrirsögn í taugarnar á mér. Það sem mér fannst eðlilegast á þeim tíma úr því efnistök fyrirsagnarinnar snéru að jafnréttismálum mætti fyrirsögnin að vera að aðeins 1 kona væri nýmynduð meirihluta. Ég hét því á þeirri stund að fylgjast vel með hvernig meirihlutin myndi standa sig í að efna þessi fyrirheit. Og nú þurfum við að fjalla jafnréttisáætlun finnst mér tilvalið að fara aðeins yfir stöðuna. Það sem snýr að stjórnsýslunni, sveitarstjórn og meirihlutanum annar kaflinn í jafnréttisáætluninni sem snýr að Múlaþingi sem stjórnvaldi. Það sett fram markmið í samræmi við lög nr. 150 frá 2020 að kynja hlutfall í nefndum, ráðum og stjórnum sé sem jafnast en ekki minna en 40% þegar fleiri en 3 fulltrúar eiga í hlut. Settar eru fram 2 aðgerðir til að ná þessu markmiði sem annars vegar að taka saman upplýsingar hlutfall kynja í nefndum, ráðum og stjórnum en það sett á ábyrgð byggðarráðs og hins vegar að leiðrétta kynjahlutfallið ef það uppfyllir ekki markmiðið en það sett á herðar sveitarstjórnar. Ég sjálfur hef nú framkvæmt greiningu líkt og talað í jafnréttisáætluninni og langar að segja ykkur hérna frá helstu niðurstöðum hennar. Fyrsta stjórnin sem fellur á prófinu sveitarstjórn Múlaþings þar sem 4 af 11 fulltrúum eru konur eða 36%. 1 kona í meirihluta og 3 í minnihluta. Við í sveitarstjórn förum svo með þetta bjagaða kynjahlutfall á haustþing og aðalfund SSA. Hvorki ungmenna né öldungaráð standast kröfurnar og hallar í báðum ráðum á konur. Þá hallar í hina áttuna í fjölskylduráði þar sem eru 2 karlar og 5 konur og svo sitja í stjórn Minjasafns Austurlands eingöngu konur. En þær voru skipaðar fyrir tíð þessa meirihluta. Byggðarráð, umhverfis- og framkvæmdaráð og stjórn hitaveitunar standast viðmiðin ásamt samráðshópi málefni fatlaðra. Þetta var upptalning á helstu nefndum Múlaþings þar sem nefndafólk 5 eða fleira. En ef við köfum síðan dýpra og skoðum hvernig Múlaþing hefur svo tilnefnt í heimastjórnir og aðrar sameiginlegar nefndir og stjórnir eins og þær eru kallaðar og listaðar á heimasíðu Múlaþings. En þar má meðal annars nefna almannavarnanefnd, heilbrigðisnefnd, fulltrúar á landþing SÍS, fulltrúar á Austurbrúar, svæðisráði Vatnajökulsþjóðgarðs og fleiri, að þá niðurstaðan eftirfarandi. En ég ætla þó að taka fram að ég fann ekki upplýsingar stjórn fasteignafélags Iðavalla og til að gæta sanngirnis rétt að taka fram að oft á tíðum það sveitarstjóri sem situr í viðkomandi nefnd eða ráði fyrir hönd sveitarfélagsins. Niðurstöðurnar eru hins vegar engu að síður þær að 19 sinnum fyrir hönd Múlaþings tilnefndur karlmaður, 8 sinnum kona og þar af 5 sinnum konur á vegum minnihlutans.
Er þetta eðlileg niðurstaða hjá meirihluta sem hefur heitið því að beita sér í jafnréttismálum? Líklega er það tilfelli þegar meirihlutann er skipaður flokkur sem hafði sitt hvora konuna í fjórum efstu sætum sinna lista þegar kosið var í haust. En ég spyr mig svo, sem er kannski svolítið mergum málsins, hvernig á að bregðast við þegar kemur í ljós að nefnd stenst ekki markmið jafnréttisáætlunar og leiðrétta þar kynjahlutfallið? Er það með því að biðja öfl og flokka í sveitarstjórn sem sannarlega láta sig jafnréttismál varða að breyta sínum fulltrúa, með því að biðja minnihluta að skipta fulltrúa í nefnd? Ef svona plagg eins og jafnréttisáætlun á að gera gagn, þarf hún að bíta, að mínu mati. Það þarf að skapa aðstæður sem gerir það letjandi fyrir flokka að mynda meirihluta þar sem er 1 kona og 5 karlar. Því teldi ég að það til betrunar og jafnréttisáætlun Múlaþings að þar stæði svart á hvítu að það væri á megin ábyrgð meirihluta að kynjahlutfall nefnda, stjórna og ráða væri ásættanlegt, enda hefur meirihlutinn yfirleitt úr fleiri sætum að spila. Það myndi jafnframt skapa hvata til að mynda sæmilega vel samsettan meirihluta út frá kynjasjónarmiðum. Því vil ég fyrir hönd Austurlistans og VG leggja fram eftirfarandi bókun sem ég er búinn að senda Stefáni. Fulltrúar Austurlistans og VG í sveitarstjórn Múlaþings benda á að nokkrar nefndir, ráð eða stjórnir Múlaþings standast ekki markmið jafnréttisáætlunar kynjahlutfall, þar á meðal sveitarstjórn. Mikilvægt er að útfæra með hvaða hætti kynjahlutfall er leiðrétt og í leiðinni skapa aðstæður sem gera það letjandi að mynda meirihluta sem ekki stenst markmið áætlunarinnar. Bókun lýkur. Að lokum skora ég á flokkana í meirihlutanum að gera þessa jafnréttisáætlun að skyldulesningu hjá uppstillingarnefndum sinna flokka fyrir næstu kosningar til að minnka líkur á því að við þurfum að upplifa slíka hneisu aftur að 1 kona sé í meirihluta 5.000 manna sveitarfélags á 21. öldinni. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórusdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Hildur. Takk fyrir forseti og fundarmenn. Það er svo sem ekki miklu að bæta þessar ágætu framsögu hjá Eyþóri Stefánssyni. Mér langar hins vegar að segja að Múlaþing þarf að gera betur í þessum efnum. Það er ekki nýjar fréttir að jafnrétti kynjanna sé afskaplega báborið á Austurlandi sem hefur staðið vexti og viðgangi fjórðungsins hreinlega fyrir þrifum. Og allar tölur styðja það, en Austurbrú hefur tekið saman mjög áhugaverða tölfræði þennan málaflokk sem sýnir afar dapurlega stöðu. Og ef okkur alvara með að koma Austurlandi inn á 21. öldina og þurfa að sýna það í verki, falleg orð í vandaðri stefnu dugir ekki til ef orðin eru innantóm. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir hefur beðið orðið. Já, forseti og annað fundarfólk, ég ætla bara að taka undir hvert orð hjá Eyþóri. Þetta er ákaflega dapurlegt og nákvæmlega það sem hann ýtir undir að spyrja á hvers ábyrgð er það að staðan sé svona og að við getum lagað þetta. Og svo tek ég einnig undir með Hildi varðandi stöðu kvenna á Austurlandi. Og það er alveg sama hvort við horfum, menntun, atvinna, hvað það er. Og það er okkar sem erum kjörnir fulltrúar og þá fyrst og fremst kannski meirihlutans að standa við stóru orðin. Við erum bara stödd þar að þetta er ekki boðlegt árið 2021. Og að því við vorum nú að falla hérna áðan hvað hérna sem vorum að fjalla áðan, sem hann las upp fyrir okkur hann Þröstur. Þegar ég var að lesa þetta yfir þá var ég ekki viss hvort ég væri í Lausaganga stórgripa. Já, og þessi önnur grein í henni, hvort hún ætti í hvaða flokki ég væri stödd. Hvort þetta væri eitthvað viljayfirlýsing meirihlutans eða ég væri í réttri grein. En þetta er auðvitað bara ákaflega dapurlegt og ég hvet meirihlutann, ég hvet okkur öll til að vera með þessi gleraugu uppi og nákvæmlega það sem Eyþór benti á að setja það ekki á ábyrgð þeirra sem láta sig málin varða og aðrir geti verið stikkfrí. Það er ekki þannig sem við viljum vinna þetta. Takk. Takk fyrir þetta, Jódís. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Berglind.
Já, takk fyrir, forseti, góða fundarmenn. Já, ég þessi eina kona í meirihlutanum sem tíðrætt en ég held að við viljum öll auðvitað fara eftir því sem við setjum fram. En ég held að við verðum að horfa okkur enn nær og reyna að hvetja konur til að stíga fram. Við þurfum bara að sýna að pólitíkin og þetta starf sé bara mjög aðlaðandi og maður fær tækifæri til þess að hafa áhrif og ég held að maður verði að tala til kvenna líka ef við viljum bæta þeim inn. En við getum náttúrulega ekki neitt konur til að taka þátt en ég vonast náttúrulega til þess að þær geri það. Og við náttúrulega stillum upp okkar lista og að gera að horfa til kynja, ekki spurning. En svo alltaf verið að tala hérna eins og meirihlutann en hérna hvernig hann uppsettur en ég bara, mér hugsað til þess eins og með fjölskylduráðið að minnihlutinn, inn í fjölskylduráðið þá kom meirihlutinn með sikkvort konun og sikkvort kallinn inn en minnihlutinn fékk tækifæri til að jafna það en þar komu 3 konur án þess ég vilji fara niður á þetta plan en mér þetta svona orðið dálítið svona eins og ég segi, auðvitað vitum við öll við verðum að bæta þetta en í grunninn verðum við að hvetja bara konur til að taka meira þátt, að hafa meiri áhrif og þá höfum við úr meira að móna, ekki spurning. En ef við höfum það ekki, ef við höfum ekki konurnar, þá rosalega erfitt að manna nefndir. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Berglind. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Stefán. Þú ert á mute. Ég komin af mute núna? Já. Það gott. Forseti og ágætt að funda fólk. Ég ætla nú hér fyrst og síðast að bregðast við miklum lestri og mikilli gagna öflun og greiningu Eyþórs Stefánssonar sveitarstjórnarfulltrúa og byrja á því að segja það eitt sem eitt svona grundvallaratriði sem ég finnst samt eins og hafi farið alvarlega fram hjá sveitarstjórnarfulltrúanum sem það að jafnréttisáætlun sveitarfélagsins getur ekki orðið til þess að breyta úrslitum í lýðræðislegum sveitarstjórnarkosningum. Það bara einfaldlega atkvæði greidd sem að ráða niðurstöðunni. Við getum síðan velti fyrir okkur hvort að einstakir flokkar eða framboð á staða sér nógu vel við tryggja jafnrétti á sínu listum og allt það, en það bara breytir því ekkert að þegar þessi staða komin upp, þegar búið að kjósa, þegar fulltrúarnir hafa verið valdir inn, þá það bara þannig. Þannig að það eiginlega hálf afkáralegt að vera að tala og þrástagast á kynjahlutfall í sveitarstjórn, í umræðu jafnréttisáætlun sem alveg ljóst að jafnréttisáætlun getur ekki haft áhrif á. Það sem við getum haft áhrif á samsetning í nefndum og ráðum hjá okkur og náttúrulega fyrst og fremst í þeim nefndum og ráðum sem að við skipum að fullu og öllu leyti í þessi sveitarstjórn, þetta sveitarfélag. Og þá kemur að spurningunni hver ber ábyrgð á að tryggja þetta jafnrétti og það alveg rétt og það hefur margverið bent á þetta. Þetta mjög erfitt af því að við búum við kerfi þar sem við erum að kjósa en fulltrúa einstakra framboða og þá alltaf spurningin hver á að sitja uppi með svartapétur að tryggja jafnrétti. Þetta svo sem gild spurning en það sem ég finnst ekki vera gild það einhvern veginn að láta að því liggja að þessi meirihluti sem að hér hafi einhvern veginn gert þetta að senda svartapétur yfir á minnihlutan vegna þess eins og fram hefur komið hérna. Við erum nú ekki með nema þetta ekki nema 3 ráð sem að við erum að tilnefna í svona þessi stærri ráð. Í byggðaráði að þá koma frá meirihlutunum 1 kona og 2 karlar. Það verður ekki jafnara. Það getur gengið hinn áttina en það verður ekki jafnara. Í báðum hinum ráðunum tilnefndu meira að segja hvort framboðum sig 1 karl og 1 konu og skiluðu þar með fullkomnu kynjajafnrétti. Þegar koma minnihlutunum að tilnefna, þá skekkist. Og það á einhverjum sérlega við fjölskylduræði. Og ég vil líka benda það vegna þess að þetta lagt sérstaklega fram í nafni Austurlistans. Að það Austurlistin sem hann nefnir og hefur í hendi sér að tilnefna 2 fulltrúa í hvort þessara ráða og skila þeim af sama kyni. Var það til of mikils mælst að skipta þeim fulltrúa á milli kynjana eins og í rauninni verið að segja meirihlutin eigi að gera og má alveg með réttu segja meirihlutin eigi að gera en það gerði meirihlutin það. Af hverju gat Austurlistin ekki gert þetta sama? En gott og vel,
Það niðurstaðan og ég enda vil nú halda því fram að sko kynjastaðan sé nú kannski ekki svo alslæm af því að við erum nú komin blessunlega í gegnum þá tíma sem að voru hér einu sinni að við vorum að sjá hér kynhreinar nefndir eins og það stendur. Það nú kannski allavega náttúrulega ég að vona að það sé liðin tíð í þessum fastanefndum okkar. En það verður bara hver og einn að axla sína ábyrgð og síðan verða með líka að geta talað saman það. Það eina leiðin til að framfylgja þessu. Áætlun þessu tagi, henni verður ekki framfylgt nema framboðin setjist niður og komi sér saman þetta. Og það ekki hægt að leggja einhverju fyrirfram gefna línu í það held ég. Ég held að bara menn verða að tala saman það að vera sammála þessi markmið og ég held að það sé það sem menn að gera. Menn að setja þetta fram hér í sveitarstjórn til þess að lýsa yfir. Við viljum sameinast þessi markmið. Og síðan þurfum við bara að leysa hvert mál eftir því sem það kemur upp. En mér finnst það furðulegt að sitja undir þessari gagnrýni beint frá framboðinu sem ekki gat skipt sínum 2 fulltrúum á milli kynja. Og varðandi tölfræðinu með tilnefningu, sko, þegar verið að tilnefna einstaklinga, þar sem við erum í til dæmis samstarfsnefndum eða sameiginlegu stjórnum eða annað slíkt, þá kom það nú beinlínis fram í máli Eyþórs Stefánssonar og má kannski þakka fyrir það að við verðum ákveðið að geta smávægilegri sanngirni í hans málflutningi með því að nefna það, jú vissulega það bara, við höfum það sem ákveðið kerfi tilnefna sveitarstjóra í töluvert margt af þessu. Og jú, það og sumt af þessu fylgir líka tilteknum embættum sem að vill svo til að karlar skipa hjá okkur núna. En já, mér finnst jafnréttisáætlunin vera gott plagg og það vel hægt að fara eftir henni ef allir sameinast þeim markmið sem að í henni Takk. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Elvar. Já, forseti ágæta fundahólk. Það nú margt að komið fram sem að ég hef nú viljað svona einbra á ég vil nú segja að sé nú kannski þessu umræði mjög góð en það kannski leiðilegt að skuli fara stefna svona niður á þetta plan en ég ætla einmitt að benda á þetta með misræmi í fjölskylduráði sem ég gegn núna formannsbý sem hefur komið fram að þar var jafnræði frá meirihlutanum en ekki frá austurlistanum og að draga til dæmis flokka meirihlutans eitthvað út úr varðandi framboðslistan að þá sker hann sig ekkert út úr neinu leyti hvað það varðar. Það á lista austurlistas 1 karlmaður í fjórmennstusætunum. Á lista Miðflokksins 1 kona í fjórmennstusætunum. Á lista Vinstri grænna 1 karlmaður í fjórmennstusætunum. Þannig að það engin munur á þessum framboðum hvað þetta varðar. En ég held að við ætlum bara að reyna að einbeita okkur að því sem að máli skiptir að koma þessi jafnréttisáætlun í farveg og vinna eftir henni. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Elvar. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, forseti, gott fundafólk. Ég var náttúrulega búinn að ákveða að blanda mér ekki í þessu umræðu en það hef ég kannski svolítið forðast hana eftir að ég misti út mér einhvern brandari hér í kosningabaráttunni sem oddviti Vinstri grænna var nú ekki hress með og mér lærði að því að maður hefur suma hluti ekki í gleymdingum og það bara vel. En sko, mér finnst þessu umræða dálítið snúast að ráðast á afleiðinguna en ekki orsökina og ég ætla að reyna að taka undir það sem Berglind var að segja hérna áðan að sko vandamálið, grunnurinn að þessu vandamáli liggur oft í því að það virðist vera erfitt að fá konur til starfa sem staðar og annar staðar virðist jafnvel vera erfitt að fá karla inn í hlutina og þetta kannski endurspeglast í því sem Eyþór einmitt nefndi og hann hjó eftir því að hann tók fjölskylduráð þar sem að rauninni þetta kynjahlutfall sem yfirleitt það sem hallar á konur og þar hallar á karla. Og það einhvern veginn að þetta svona, hvað maður segir, að gæsalappa mjúku málin að þau lenda þeim megin. Og þetta bara áhyggjuefni og þetta áhyggjuefni af því að ekki eingöngu í fjölskylduráði heldur líka kannski þegar það kemur á skólakerfinu þar sem að konur eru að verða mjög miklum meirihluta kennara og staða drengja er að versna mjög og talin bara mjög slæm. Og ákveð áhyggjuefni en mér finnst sko framsaga Eyþórs nefnilega það svolítið
Mér finnst það svolítið harkaleg þessu ljósi. Hann ræðst á afleiðinguna í stað þess að sko velta fyrir sér hvað þetta að gera til þess að breyta grunninum. Og ég get alveg tekið undir það sem Berglind sagði hér og Stefán Bogi sagði líka hér að ég man bara eftir því þegar við vorum í kosningabaráttu, það var bara mjög erfitt að fá konu á lista og Elvar benti hér á áðan að það var bara ein kona í 4 mestu sætunum og ég og allir þar grétu það. Það bara fékkst ekki önnur kona fyrir héðu og það er sorglegt og þegar mann fara að velta þessu fyrir sig síðan komið inn í sveitarstjórn með eina konu í meirihlutanum sem er rétt, bara svo ágæta og öfluga kona sem þar situr, bara gott að hún skuli þó vera þarna, maður getur þó allan að þakka fyrir það. En problemið liggur ekki, vandamáli liggur ekki í því hvernig menn velja þetta saman. Þetta liggur eiginlega miklu meira í því hvað fæst. Það er að segja að fólk hafi áhuga á og vilja til þess að koma inn í þetta og það ég held að það sé það sem við þurfum að einbeita okkur að frekar en að ráðast mjög á afleiðingunum, hvort það sitji ein kona eða ekki í meirihlutanum. Það er afleiðing af einhverju grunni í okkar þjóðfélagi sem þarf að lagfæra. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir er næst. Gjörðu svo vel, Jódís. Forseti og annað fundafólk, hér er nú kannski ekkert nýtt af nálinni, búið að koma fram í svörum sem hafa komið frá bæði Þresti Jónssyni sveitarstjórnarfulltrúa og eins frá meirihlutanum og það eru svona nokkrir punktar sem ég langar að árétta. Konur eru mjög framarlega núna í framboðum hjá VG af því að VG er kvenfrelsisflokkur. Ástæðan fyrir því að það er ekki erfitt að fá konur til að taka þátt er það að þar er hugsjónin höfð að leiðarljósi. Við erum ekki að stilla upp til að tikka í einhver box, við erum að stilla upp til þess að konur komist til valda. Það er engin hörgull á því og þessi sveitarstjórnarfulltrúi Berglindar Hörpu, konur þurfa bara að vera duglegri það er náttúrulega bara, þetta er frægasta mýta feðraveldisins og ég gef ekkert fyrir það. Það er þá bara flokkana að skoða sína stefnu og af hverju hugnast konum ekki að starfa innan þeirra raða. Hvað er það sem að konur eru ekki að laðast að í stefnu þessara flokka sem að heldur þeim frá? Og þar ræði ég auðvitað bæði, er ég að tala til hér bæði meirihlutans og Þrastar sveitarstjórnarfulltrúa. Í öðru lagi þá var þessi þrumuræða Stefáns Boga. Já, auðvitað er það þannig að þetta er á ábyrgð okkar allra, en hér er meirihluti, hér eru sveitarstjórnarfulltrúar, það er kynjahalli og ég held að í lokin sagðan vill þannig til að eru kallar. Þetta er ekki óhappatilvik. Það er ekki óhappatilvik að á 20 árum hefur konum í stjórnum fyrirtækja fjölgað 2% á 20 árum. Það er ekki óhappatilvik og það er ekki að því að konur þurfa bara að vera duglegri að sækja störf hjá fyrirtækjum. Þetta er bara þvæla. Þetta er ekki svona. Það er okkar sem kjörna fulltrúa, hvort við erum í meirihluta eða minnihluta, hvort við erum í þessum flokki eða hinum flokknum, að gera þetta að alvöru. Af hverju er kallar sveitarstjóri hér? Af hverju eru þeir á gömlu sveitarfélögunum 1 kona, 3 kallar? Af hverju er þetta svona? Það er ekki að því að konur sé ekki duglegar að sækjast eftir því, það er ekki að því að það var óhappatilvik og hefði svo auðveldlega geta farið á hinn veginn. Það er líka mjög fræg mýta og mjög oft þessi rök notuð. En það er þannig að meirihlutinn gaf frá sér yfirlýsingu, eins og Eyþór sveitarstjórnarfulltrúi vitnaði hér í, að meirihlutinn myndi leggja sig fram. Það gerði Austurlistinn ekki í fjölmiðlum. Þannig að ábyrgðin er auðvitað og á að sitja meira á meirihlutanum. Þó við eigum alltaf að vera með kynjagleraugun og vinna að jafnrétti í öllum málum í okkar sveitarfélagi. Takk. Takk fyrir þetta, Jódís. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórusdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Hildur.
Já, takk forseti, ágæti fundarmenn. Mér langar að benda á það að Sjálfstæðisflokkurinn sem fékk 29% greiddra atkvæða í lýðræðislegum kosningum vildi ekki svo mikið sem taka samtalið við Austurlistan sem var næststærstur með 27% greiddra atkvæða. Það var hins vegar ákveðið að tala strax við strákana í Framsókn sem hluti 90% atkvæða og þar með var myndaður meirihluti 6 karla og 1 konu en eins og komið hefur fram þá voru 3 konur efstu frambjóðendur af 4 efstum hjá Austurlistanum. Ég held að hafa engan tilgang að vera að þræta mikið þetta. Þetta hins vegar blákvælt staðreynd hér á Austurlandi að jafnréttismálin standa illa, hafa gert mjög lengi. Til að mynda var fyrsti kvenkyns bæjarstjórinn ráðið hér á Seyðisfirði 2018 sem alveg ótrúleg staðreynd og við þurfum bara að gera okkur í brók og þetta bara ágætis áminning það og ég bara hvet okkur öll til að fara eftir þessari vönduðu stefnu, ekki bara tala hana eða slá fyrirsögnum sem eru innantómar. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Vilhjálmur. Já, forseti og fundarmenn þessi umræða hefur nú snúist mjög mikið ákveðin kima í raun og veru jafnréttisáætluninni sem mér finnst vera miklu stærra og vandara plagg þannig að hún eigi kannski skilið meiri umfjöllun hvað það varðar heldur en hitt en það sem ég vil leggja áherslu á að þarna að mínu viti mjög vandað plagg sem hefur verið lagt fram og unnið og sem að ég held að sé mjög gott tæki til þess að styðja við einmitt jafnréttismál og að múlating geti verið leiðandi aðili í samfélaginu á grundvelli þessa plaggs og þeirra umfjöllunar sem af henni leiðir. Það kannski svona eitt atriði sem ég vil kannski taka út úr varðandi jafnréttisáætlunin að það gert ráð fyrir að hún komi til umfjöllunar og umræðu í byggðaráði samkvæmt plagginu en ég hefði haldið að hún og þessi vinna sem að henni tengist kæmi frekar til umræðu í sveitarstjórnin. Ég held að það gæti verið bæði uppbyggileg og upplýsandi líka bara þann árangur sem að væri að nást og kannski sem að ég man að ég reifaði aðeins í byggðaráðinu þegar áætlunin var til umfjöllunar þar. Það svona framvindu skýrslur ábyrgðaraðila áætlunarinnar til þess að geti farið fram efnisleg umræða áætlunina. Ég held að þessi umræða eins og hún hefur verið núna, jú, hún upplýsandi og þarna liggur fyrir ákveðin statistik og svo geta menn túlkað hana en okkur miðar voða lítið með því. Ég held að plaggið geti hins vegar verið svona bara öflugt tæki til þess að þróa þessi mál áfram að hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Takk fyrir þetta, Vilhjálmur. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið öðru sinni. Gjörðu svo vel, Eyþór. Já, takk fyrir, virðulegur forseti og annað fundarfólk. Voru menn ekki að hlusta á það sem ég var að segja? Spyr ég nú bara, Ég var að reyna að taka saman staðreyndir sem greinilega ætlast til þess af starfsfólki sveitarfélagsins að gera. Svona þetta bara og eru síðan helstu varnir fyrir því, eru helstu varnir meirihlutans fyrir því að þetta hallar á kynin að það séu of margar konur frá minnihlutanum. Það vandamáli sem við glímum við í jafnréttismálum að það komi of margar konur að? Þetta eru varnirnar sem að sveitarstjórnarfulltrúar Stefán Bogi Sveinsson og Elva Snær Kristjánsson komu báðir með. Já, Austurlisti var með 2 konur inn í fjölskylduráð. Já, við vorum bara 2 mjög frambærilegar konur sem við tilnefndum þar inn. Ok, það vandinn í jafnréttismálum nútíma samfélaga og það ekki rétt sem Stefán Bogi Sveinsson sveitarstjórnarfulltrúi sagði. Það karla kona frá Austurlistanum í byggðaráði. En svo ekki á einum einasta tímapunkti ýjaði að því eða sagði að við ættum að reyna að breyta sveitarstjórn. Hún bara kjörin. Ég þekki þetta alveg, ég satt nú í hreppsnefnd á Borgarfirði þar sem sátu 5 kallar. Ég veit alveg það bara lýðræðislega kjörið það er enginn að tala um að breyta því. En andskotin hafi það að forkólfar stjórnmálaafla, hvað sem þau heita, geti ekki beitt sér fyrir því að þar séu viðhættir þannig starfshættir að konur séu valdeflar þar sem þess þarf.
og öfugt. Ég bara að oddviti Framsóknar eða oddviti Sjálfstæðisflokks eða Miðflokks get ekki reynt að beita sér fyrir því að þar verði viðhafður svo háttur á að í efstu 4 sætunum sé það bil jafnt kynjahlutfall eða lof mér umorða að þau sæti sem eiga raunhafa möguleika á að ná inn í sveitarstjórn að það sé svona nokkuð eðlilega skipt út frá kynjasjónarmiðum. Og mér finnst þetta ekki ósanngjarnt og væri þetta þegar starfsmaður sveitarfélagsins kemur með þessa greiningu, það mun ekkert standa eitthvað allt annað í henni en þetta sem ég var að tala við. En það stendur í jafnréttisáætlun að starfsmaður eigi að gera þetta, ætliði þá að bregðast svona við? Í alvöru, ég er að reyna að benda á staðreyndir málsins. Og þessar nefndir sem ég þuldi ekki upp en skautaði hérna yfir, þetta miklu meira en bara sem Björn Ingimarsson tilnefndur í. Þetta til dæmis heilbrigðisnefnd Austurlands, það eru tilnefndir 2 karlmenn, 1 úr minnihluta og 1 úr meirihluta. Þú veist, og þetta okkar allra, þetta ekki bara meirihlutans. En það ekki hægt að minnast ekki á hvernig meirihlutin myndar þegar við tala þessi mál. Bara, sorry. Ég ætlaði nú að benda á eitthvað annað, en læti þetta í bili, takk. Takk fyrir þetta, Þór. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Jú, forseti og ágætt fundarfólk. Ég ætla bara að halda þér fram, að ef starfsmaður sveitarfélagsins hefði tekið saman þessar upplýsingar, að þá hefði það ekki hvarflað að viðkomandi að gera eins og Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi gerir hér, að marghjakkast á tölfræðinni varðandi sveitarstjórnina sem að jafnréttisáætlunin getur ekki tekið á. Samantektin hlýtur að miða við það sem að hægt að breyta og laga með þessu markmiðum sem við setjum fram og það eru nefndirnar. Þannig að já, ég ætla að halda því fram, það hefði ekki verið marghjakkast á því hvernig kynjahlutfallið í sveitarstjórn, vegna þess að við því ekkert að gera. Það hefði heldur ekki verið hjakkast á því hvernig meirihlutin samansettur, vegna þess að meirihlutin ekki nefndið að ráð. Meirihluti faktískt séð eiginlega ekki til. Ekki svona í stjórnsýslulegum skilningi, sko. Það bara, þetta er bara ákveðin fjöldi sveitarstjórnarfulltrúa sem að hittast reglulega og vil svo til að eru tiltölulega sammála málin, sko. Þannig að og ég spyr þá, hefði þá átt að taka ákvörðun meirihlutamyndun út frá kynjum, já, þetta hljómaði einkennilega. Ég ekki að segja að sveitarstjórnarfulltrúa sé einhver kynjadýr, sérstök, sko, en að út frá kyni sveitarstjórnarfulltrúa ekki nær að meirihluti sem myndaður út frá málefnastöðu. Ég bara spyr. En ef það virkilega þannig að vilji og jafnréttisást fulltrúa Austurlistan sé svona gríðarleg, þá spyr ég á móti. Af hverju var ekki kannaður vilji frambjóðenda Framsóknarflokksins til að mynda kynja jafnari meirihluta með Austurlistan? Mér finnst þetta ósanngjarnt, mér finnst þetta óeðlilegt. Við erum alls sammála mikilvægi jafnréttis og við höfum lýst yfir í meirihlutanum og við leggjum áherslu á það og það gerum við með því að jafna það sem við sannarlega gerum. Við tilnefnum jafnt inn til dæmis í þessa nefndir ráð þar sem við höfum fleiri en einn fulltrúa til þess að tilnefna. En að fulltrúa þeirra sem ekki gera það komast inn á gagnrýni finnst mér koma úr hörðustu átt og ég spyr, hefði það þá átt að vera hlutverk meirihlutans að tilnefna fleiri karla inn í nefndir til þess að jafna á móti Austurlistan? Og hefði Austurlistin látið það ógagnrýnt að tiltekið framboð, við getum bara sagt ef að Framsóknarmenn hefðu tilnefnt 2 kalla í annað hvort fjölskylduráð og umhverfis- og framkvæmdaráð til þess að jafna kynjahlutfall á móti Austurlistan. Mig grunar einhvern veginn að gagnrýnin hefði frekar verið það, sjáu þið þarna, þeir hafa engar konur. En tilfellið bara það eru konur sem að starfa innan lista Framsóknarflokksins í þessu sveitarfélagi og hafa bara heilmikil áhrif á stefnu hans. Og ég verðilega að biðja það að sveitarstjórnarfulltrúin Jódís Skúladóttir gagnrýni mig fyrir það sem ég segi, en ekki það sem að sveitarstjórnarfulltrúin telur að ég hafi sagt eða meint. Vegna þess að ég tek ekki undir það sé erfitt að fá konur til starfa. Ég ekki þar. Það ekki erfitt. Það nóg af konum.
og þær hafa sannarlega haft áhrif og þær eru á framboðslista, þær starfa í nefndum og ráðum fyrir B-listan. Þetta ekki vandamál. En niðurstaðan núna var sú að mér sjálfum og sveitarstjórnarfulltrúa Vilhjálmi Jónssyni var stillt upp í 1. og 2. sæti. Það var ákvörðun tekin af B-listanum og menn verður bara að standa og falla með því og þú veist, og menn gerðu það, menn fóru inn í kosningarnar svona. En ég hafna því að eina birtingamynd kynjajafnréttis á framboðslistum til sveitarstjórna sé fléttulisti. Það bara get ég ekki fellt mig við. Enda sjáum við það hvergi. Það hvergi á þessum framboðslistum er fléttulisti. Það eru í minnst að það sitja hérna í 1. og 2. sæti, 2 karlar eða 2 konur, þú veist það, og eftir því sem það fer niður í 3. og 4. sæti. Já, en ég vil bara ítreka þetta. Það ekkert ósamræmi í því að þessi meirihluti lýsir því yfir að hann vilji vinna kynjajafnrétti vegna þess að við höfum staðið við það sem við höfum sagt. Það til lokið. Takk. Takk fyrir Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið í 3. sinn. Ég lít svo á að hér sé andsvararæða og gef Eyþór orðið. Gjörðu svo vel. Já, ég bara, vil bara forseti og annað fundafólk, ég bara ítreka það, þarf ég að fara með ræðuna aftur til þess að menn skilji það, að hér var ekkert verið að tala að þetta breyta sveitarstjórn, ég veit alveg, og nú ég búin að segja það 2 visar, ég veit alveg, þú breytir ekkert samsetningu meirihluta eða sveitarstjórnar í jafnréttisáætlun. Það ekkert hægt. Ég hins vegar sagðist í ræðu minni að ég ætlaði að nota tækifærið til þess að fara aðeins yfir sviðið í ljósi þessara orða sem féllu þar sem menn lofuðu fögrum fyrirheitum og má maður ekki gera það? Er það ekki bara allt í lagi? Spyr ég nú bara á móti. Svo sem sagt ætlaði það sem ég glemdi áðan var með það sem Vilhjálmur kom inn á að í jafnréttislögum þar stendur að sveitarstjórn eigi að taka fyrir jafnréttisáætlanir 1 sinni á ári og fara yfir hvernig henni hefur verið framfylgt. En bara hvernig orða maður það? Það má alveg gagnrýna það sem ég að segja en bara vinsamlegast ekki snúa svona stórkostlega út úr orðum mínum. Það ekki hægt Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Eyþór. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir hefur beðið orðið í 3. sinn. Ég lít svo á að hér sé andsvararæða sömuleiðis og gefin orðið. Gjörðu svo vel. Forseti og annað fundafólk. Ég bið Stefán Boga, sveitarstjórnarfulltrúa afsökunar ef ég hef lagt honum orð í munn. En það kom hér ítrekað fram hjá öðrum stjórnarfulltrúum að það væri erfitt að fá konur til starfa. Mér langaði líka bara að benda á það að af hverju erum við með jafnréttisstefnu? Við erum að berjast fyrir jafnrétti árið 2021 af því að það hallar gríðarlega á konur. Þess vegna ekki verið að tala það að ef að í einni nefnd sé einni konu meira verði að laga það. Við erum að horfa á heildarmyndina, ekki að horfa til þess að við erum að vinna að því að konur komist til valda og þá getur það skekkst tíma. En síðustu, frá upphafi mannkyns hafa karlar verið í fararbroddi og það það sem verið að reyna að laga. Og ég held að margir virðast ekki skilja það. Svo verð ég bara að koma því að. Þó að ég sé nú bara einhver kona eins og einhver sagði einu sinni. Þá ég ný í pólitík og ég eini fulltrúi míns flokks í sveitarstjórn, Kvenfrelsisflokks, og það hefur bara stuðað mig og það hefur komið mér á óvart hversu karllæg pólitíkin Ég upplifi það aftur og ég fæ ábendingar frá mínu fólki sem sitja í nefndum og ráðum að það eru stundum fundir sem að bara af óheppatilviljun sitja á 3 og 4 og 5 kallar sem að svo kallast vinnufundir, þar sem ákvarðanir eru teknar og það kemur svo bara inn í nefndir og ráð og þá einhvern veginn búið að leggja línurnar. Þetta vandinn, ekki bara í sveitarstjórn Múlaþings, ekki bara í stjórn ríkisins, heldur á heimsvísu þetta vandinn
og það það sem svo erfitt til að fá þá sem að sitja með töfluhaldir til þess að annarkvort skilja eða til þess að breyta. En það það sem við erum að tala um. En að öðru leyti fagna ég vissulega því að Múlaþing sé að senda og gera hér metnaðarfulla jafnréttisáætlun. Ég bara bið lengstra orða að við öll leggjum okkur fram að rétta hlut kynja. Það gerir sveitarfélagið okkar, samfélagið okkar miklu sterkara, miklu betra. Það líka fjárhagslega hagkvæmt að koma konum áfram. Það bara margsannað. Sorry. Takk. Takk fyrir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Elvar. Forseti, ágætt að funda fólk. Langar að segja að þetta sé búið ágætisumræða eins og ég komin áðan. Það svona mörguleyti það, en mér langar að við bara nefna það að við skulum ekki sýna þeirri vinnu góðri vinnu vannveringu sem hefur farið í vinnslu þessara áætlunar að vera svo sjálfhverfa að halda þetta snúist bara okkur eins og hefur komið fram hérna áður að Múlaþing sem stjórnvald bara einn kafli af 5 í þessari áætlun. Þannig að við skulum bara ekki gleyma því að þetta snýst ekki bara okkur sem sittum hér og í því nefndu sem við veljum fólk í. Við skulum ekki missa sjónar af takmarkinu. Takk. Takk fyrir þetta, Elvar. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Vilhjálmur. Já, forseti og fundamenn, ég ætlaði að byrja á að leiðrétta mig. Ég talaði að í áætlunum væri talað byggðarráði, það varðar eftirfylgni kaflan en í inngangskaflanum reyndar fjallað að hún skuli samþykkt að loknum kosningum jafnréttisáætlun og síðan koma til umfjöllunar í sveitarstjórn árlega en kannski held mig áfram við þetta sem ég held að sé mjög mikilvægt og það ábyrgðaraðilarnir skili inn svona skýrslum framvindu mála. Ég vil svo taka undir svolítið með Elvari varðandi þetta hefur svolítið hverfst kjör í nefndir og ráð núna í þessari umræðu og þetta kannski mál sem á stærra samhengi skil og bara með leyfi forseta að lesa eina stutta setningu úr áætluninni sem svohljóðandi í áætluninni tekið á hvernig unnið skal að kynja og jafnréttissjónarmiðum á öllum sviðum í starfsemi sveitarfélagsins. Og þetta ég sjálf grundvallar atriði vegna að ég sé það fyrir mér að þessi áætlun hún geti stutt við jafnréttismál í samfélaginu með því að byrja í sveitarfélaginu sem þar að auki þetta staðbundna stjórnmál. Þannig að ég held að þessi áætlun hún á það eru mikil tækifæri í henni og eins og ég hef sagt áður, ég tel hún sé vönduð og hún muni hjálpa til við að vinna að þessum málum framgang og mér finnst einhvern veginn, og tek bara undir það sem Elvar sagði, mér finnst kannski þessi umræða, það hafi skort á þessu starfi sem hefur farið í áætlun að væri svo virðing sín sem hún kannski átti í þessum fundi, en það kannski markast af því að menn svona kannski horfa mikið á þetta sem nær sér og varðaði kjörnum fulltrúana. Takk fyrir þetta, Vilhjálmur. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur, í annað sinn. Já, forseti fundamenn, það verður örugglega í síðasta sinn líka hjá mér. Það eru 2 listar hérna sem eiga bara 1 fulltrúa í sveitarstjórn og það Miðflokkurinn og Vinstri grænir og það vill svo skemmtilega til að annar kona og hinn karl, þannig að við Jódís sveitarstjórnarfulltrúi erum með jafnréttismálin alveg pottitt á hreinu. Við erum oft sammála, svo merkilegt sem það þannig að ég held að við stöndum alveg sér á blaði hvað þetta var. En svona án gríns að þá akkurat þetta sem Elvar og Villi voru að segja hérna, þessi jafnréttisáætlun náttúrulega, hún nær út fyrir sveitarstjórn og ráð og gríðarlega gott plagg og mér finnst þetta bara ágætt að það sé kröftug umræða núna í það sem verið að svona
að leysa þessa áætlun frá bryggju, svo mætti segja, og vonandi verður það bara gott veganesti í það að framkvæma hana, ekki eingöngu fyrir ráð og svona eftir stjórnstigin heldur niður allan skalan og ég bara vona það svo sannarlega að hún muni virka og þessi kröftuga umræða sem ég bara fagna að hún verði einmitt hvati til þess. Þannig að við skulum bara vona að gerum fyrstu hlutina fyrst og látum svo á það reyna. Við erum að byrja þarna og með þessu að velta þessari áætlun úr, hvað maður að segja, úr rúminu, hún tilbúin og látum reyna á hana og látum hana verða að því leiðarljósi sem hún svo sannarlega á að vera. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórusdóttir hefur beðið orðið þriðja sinn. Ég lít svo á að hún sé að bregðast við og bið hana að gera svo vel. Takk, forseti og ágætu fundarmenn. Mér langar til þess að byrja að taka undir það að við skulum sýna þessari metnaðarfullu stefnu virðingu. Hún virkilega vel unnin og hún á alla virðingu skilið, en við skulum sýna henni virðingu með því að sýna það í verki á okkur sé alvara í jafnréttismálum. Það ofsalega óvirðing að vera að tala jafnréttismál og sýna það síðan ekki í verki, heldur bara nota það til skrauts, sýnum það í verki næst að vera skipað á lista að konur fái tækifæri í efstu 2 sætunum. Það engin skortur á hæfum konum sem vilja láta að sig kveða í stjórnmálum eða annars staðar í atvinnulífinu. Ég ætla kannski að bregðast því sem Stefán Bogi kom inn á áðan. Það var okkar mat síðast að það væri eðlilegt að 2 stærstu flokkarnir þar sem að 40 atkvæði skyldu á milli myndi tala saman. Það var ekki niðurstaðan, það líka lýðræðisleg niðurstaða, kannski ekki eins sterk út frá vilja kjósenda, ég veit það ekki, en það allavega svar við því. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið, þannig að ég ætla að lesa tillöguna aftur eins og hún liggur fyrir. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með byggðaákvæði og fagnar því að vandaða verki sem unnið hefur verið af starfsfólki sveitarfélagsins og samþykkir fyrirliggjandi jafnréttisáætlun sem uppfyllir kröfur laga jafna stöðu og jafnan rétt kynjanna auk laga stjórnsýslu jafnréttismála. Hreyfi enginn við það athugasemdum, þá lítið svo á að þetta sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og víkur nú að lið 7 sem aðalskipulagsbreyting vegna námu í Stafdal. Afsakið, forseti. Ekki forseti örugglega meðvitaður að við lögðum fram sér bókun. Það átti vissulega ekkert að kjósa hana, ég vildi bara vera viss að það væri ljóst. Ég var meðvitaður það, ég hins vegar tók það ekki fram sérstaklega en það komið fram og það náttúrulega fer inn. Þakka fyrir ábendinguna, en það á hreinu. Og þá erum við komin á lið 7 sem aðalskipulagsbreyting vegna námu í Stafdal. Fyrir lá vinnslutillaga breytingu aðalskipulagi vegna efnisnámu í Stafdal. Eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að kynna framlagða vinnslutillögu að breytingu aðalskipulagi Seyðisfjarðar 2010-2030 í samræmi við 2. málsgrein 30. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Jafnframt verið tillagan send til umsagnar hjá heimastjórn Seyðisfjarðar á kynningartíma. Orðið laust undir þessum lið. Vilji einhver nýta sér það? Ef það ekki, þá tillagan lögð fram eins og hún var lesin og geri enginn við það athugasemdir, þá lítið svo á að hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu. Og þá erum við komin að lið 8, Seyðisfjörður, breyting á aðalskipulagi vegna Vesturvegar 4. Fyrir lágu drög umsögnum athugasemdir vegna breyting á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar og eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi drög að umsögnum athugasemdir samanber þær breytingar sem umhverfis- og framkvæmdaráð lagði til. Jafnframt samþykkir sveitarstjórn að láta fullvinna og auglýsa tillöguna í samræmi við ákvæði 31. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Tillagan verði send heimastjórn Seyðisfjarðar til umsagnar á auglýsingatíma. Orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jódís. Já, forseti og annað fundafólk. Við lestur gagna málsins þá
rak ég augun þarna í athugasemd sem kom frá að ég held næsta nágranna í húsi bara þarna við hliðina á, sem hefur áhyggjur af umferðaröryggi og það blind eða sem sagt eitthvað hornið skerðir útsýni þegar þú ert að aka þarna þetta horn og mér langaði bara eiginlega að spyrja sko hvernig þetta eitthvað sem að sveitarfélagið kemur að eða þarf að bregðast við eða hvernig, ég veit ekki alveg hver gæti svarað því helst. Nei. Það sem fjallar umferðaröryggi. Já. Takk. Takk fyrir það. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, og þið beðið orðið, gjörðu svo vel, Þröstur. Já, takk fyrir. Ég ætla svona að nýta tækifæri, forseti, aðri fundarmenn fyrir geðum. Svo maður falli nú ekki í grefu forseti sem var í frí áðan. Ég vil eiginlega taka undir þessar athugasemdir frá íbúa þarna með vegna þess að þetta er á mörkum íbúðasvæðis og atvinnusvæðis og hann svona fer góðlátlega fram á það að afgreiðslustími þarna verði takmarkaður við að það sé lokað klukkan 23 á kvöldin og jafnvel 22 eins og gert á tjaldstæðin sem nú þarna líka í næsta nágrenni. Ég skil áhyggjur hans bara mæta vel af því að verða þarna fyrir ónæði og það jú verið að breyta þarna skipulagi eftir á og löngu eftir það að þessi íbúi væntanlega eignast þessa eign þarna og hefur aldrei gert ráð fyrir því að þarna kemist sú starfsemi sem nú ætlað í næsta hús, jafnvel þó að sé töluvert bil þarna á milli en ég ætla að taka undir þá. Ég eiginlega velti þessu upp og velti þessu aðeins til formanns skipulagsráðs hvort að það sé einhver flötur á því að þetta verði gert. Önnur spurning til sveitarstjórnarfulltrúa Stefáns Boga hvort hann geti rökstutt aðeins því sem kemur fram í skjalinu drög að umsögnum athugasemdir og þar staðhæft að verðgildi sem sagt íbúðarhúsnæðis nágrenni það aukist og svo finnst mér svolítið skringilegt að íbúar eigi að fagna því sem það stendur að gera megi ráð fyrir að umferð og umsveif einkum nærri miðju staðarins geti aukist. Ég skil ekki alveg af hverju þetta talið jákvætt þarna vegna þess að athugasemdir íbúa eru einmitt á hinn veginn. Þeir hafa áhyggjur af þessum auknu umsvifum. Þannig að Stefán Bogi geti aðeins farið í gegnum þessi tvö atriði. Annars vegar sem sagt opnunartímann og hins vegar þessar staðhæfingar sem eru í þessu skjali sem ég nefndi. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson, gjörðu svo vel. Jú, forseti og ágætt að funda fólk. Ég ætla nú að byrja að bregðast við fyrirspurn frá Jódísi Skúladóttur, sveitarstjórnarfulltrúa varðandi athugasemdir umferðaröryggi. Það kannski kemur tvennt upp í huga einmitt varðandi þetta mál. Það er annars vegar bara staðsetning hússins þannig. Ég hugsaði einmitt ef við varum að byggja þetta hús í dag þá það aldrei byggt þarna. Það bara það hvernig það staðsett, það skapar þarna mjög blindhorn það stendur skagar eiginlega út í götu þarna. Það kannski ekki úrlausnarefni varðandi þessu skipulagsbreytingu, það auðvitað alltaf úrlausnarefni hjá okkur að reyna að auka umferðaröryggi og hvað hægt að gera, það svo sem það hefur ekki komið upp í tengslu við þessa umræðu eitthvað varðandi þetta sérstaklega en svona almennt séu þetta hafa með verið þetta að skoða hluti eins og hámarksfræða því að jafnvel spegla á hornum og þess aftar og það reyndar ekki langt síðan að við fórum í gegnum umræðu slíkt einmitt í umhverfis- og framkvæmdaráði á Seyðisfirði og hluti af þeim ábendingum ennþá í vinnslu. En það varðaði reyndar ekki þetta hot per se, en þetta svona almennt þetta að segja það, þetta bara alltaf eitthvað sem við þurfum að vera að skoða og ábendingin góð og gild hvað það varðar, en kannski hefur ekki áhrif á framvindu akkurat þessa skipulagsmáls per se. Hinn vinkillinn af umferðarmálunum sem líka nefndur dálítið eru bílastæðamál og það eru þetta og var rætt áliti á fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs það af því að það jú þannig á þessu svæði að þarna eru fleiri en einn veitingastaður á þessu svæði og engum í rauninni ætlað að leggja til bílastæði fyrir vistarvinni sína. Það eiginlega ekki þannig og
þessi ábending kom nú reyndar frá eina rekstraraðilum á svæðinu sem með gnótt bílastæða, sem verslunum þarna og ég túlkaði hann þetta væri svona góðfúslega áminning það að það væri nú kannski ekki sjálfgefið að þeirra bílastæði væri bara einhvern veginn bílastæði allra. Rétt eins og hitt dæmið að þá lít ég ekki svo á úr því að sko þetta hefur raunilega verið línan þarna þegar menn hafa ekki verið að setja kvaðir á einstaka veitingaaðila að útvega þessu stæði, þá sé það ekki í myndinni gagnvart þessum einstaka aðila heldur að gera það. En þetta kallar kannski á það að við skoðum okkar mál sem sveitarfélag upp á það úr því að við erum búin að svona efna til þessa napps veitingastæða þarna án bílastæða að við þurfum aðeins að skoða það hvar við erum þá staðsetja almenningsbílastæði sem reyndar eru nú þarna til móts við kirkjuna og við hliðina á skrifstofunni held ég mann rétt einhver sko en þetta var vissulega rætt í nefndinni eða í ráðinu og er alveg tilefni til að skoða það nánar. Varðandi það sem að framkom hjá Þresti Jónssoni sveitarstjórnarfulltrúa varðandi afgreiðslutímann, þá það í rauninni, sko, það kveðið á afgreiðslutímann þegar veitt rekstrarleyfi og það kemur í hlut heimastjórnar að veita umsóknir rekstrarleyfi meðal annars opnunartíma og þannig að niðurstaðan eiginlega var svo að þetta væri í rauninni fælist ekki í þessu skipulagi að kveða á slíkan opnunartíma, en það sveitarfélag getur vissulega sett ákveðnar skorður á hann með reglusetningu og ég held að það sé bara eitthvað sem er full ástæða til þess að skoða áfram en komi ekki inn í þetta. Varðandi setninguna að verðgildi aukist, nú bara skal ég játa það að ég stóði þeirri meiningu að það hefði verið færð inn þarna uppfærð drög vegna þess að á fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs þá einmitt lágu þessi drög fyrir og þá var einmitt gerð athugasemd við þessu setningu aukið verðgildi og samþykkt af ráðinu að fella hana út úr umsögninni vegna þess að það var eiginlega, þetta var nú eiginlega kannski, við erum nú með annað mál hérna á eftir sambærilegt þar sem þessi setning átti kannski við, en hún á síður við í þessu málu. Þetta var nú svona þessi svokallaða copy-paste villa sem þarna átti sér stað og þannig að þessi setning var felld út hjá umhverfis- og framkvæmdaráði og það núna liggur fyrir til að sveitarstjórn að taka tillit til breytinga umhverfis- og framkvæmdaráðs við afgreiðslu umsagnirnar, þannig að þessi setning runni úti sko, eins og ég líti á það. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið, ekki svo vel Eyþór? Já, forseti og kæra fundarfólk, ég kannski með ábendingu og svo eina fyrirspurn sem tengist þessu óbeint, ég ætla að leyfa mér að spyrja þó að sé kannski ekki beint dagskrárliður, annars vegar sko gögnin undir þessum lið 8 og svo líka lið númer 9 ekki, má biðla til þeirra sem sjá gögnin að skýra þetta, að sjá að setja gögnin á netið að skýra þetta aðeins meira lýsandi titlum því að ég margoft búin að reyna að finna eitthvað og þetta heitir eiginlega alltaf sama þessi skjöl en það bara svona vinaleg ábending. En svo það sem sko af fyrstu 14 málum þessa fundar þá sýnist mér vera 7 mál sem tengjast aðskipulagsbreytingu þannig að mér finnst eiginlega kannski í lagi að spyrja og beina því þá kannski til formanns umhverfis- og framkvæmdaráðs hvað að frétta af aðalskipulagi Múlaþings? Þarf það bara ekki að fara að líta dagsins ljósi allra þessa aragrúa aðalskipulagsbreytinga sem alltaf hefur verið að vinna sem það er svo sem ekki að hætta þó það sé unnið. Takk. Takk fyrir þetta Eyþór. Ég geri ráð fyrir að sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson bregðist við. Gjörðu svo vel, Stefán. Jú, forseti og ágæta fundarfólk, ég bara get alveg tekið undir það með Eyþóri Stefánssyni sveitarstjórnarfulltrúa að það alveg að vera full ástæða til þess og opna vinnu við aðalskipulagið, en þetta tengist jú líka vegna þess ástæðan fyrir því að það mörg mál fyrir þessum fundi að skipulagsviðinu og varðandi skipulagsbreytingar það bara það hefur verið dálítið mikið að vera og mikil vinna í gangi frá sameiningu að svona bregðast við ákveðnum hlutum og vinna á ákveðnum
stafla af málum sem að þurfti að koma í gegn og það þetta hefur þau áhrif að við höfum bara geymt okkur það og beðið með það að opna vinnuna við aðalskipulagi vegna þess að það er heilmikið verkefni og meðan að við erum í þeirri stöðu eins og réttilega bent á að meir en helmingur mála hér fyrir sveitarstjórn eru aðalskipulagsbreytingar og hver einasti fundur umhverfis- og framkvæmdaráðs meir en 4 tímar á lengd og yfir 20 dagskrármál á hverjum einum þá höfum við ekki séð til lands varðandi það að opna aðalskipulagið en það er klárlega á stefnuskráni og við erum nú svona að gera okkur vonir það að þegar menn komast inn í það verður kannski alltaf dálítið pakki af þessu í aðdraganda sumarsins þar sem að menn erum að horfa á framkvæmdir yfir sumartíman. Þannig að þegar við komumst í gegnum þann skafla þá þá fyrir að hefja þessu vinnu en það er alveg rétt, það er svo sannarlega full ástæða til að gera það og verður að gerast fyrir síðar en þetta er nú það eina sem ég get nefnt sem skýringu að það bara hefur verið afar mikið að gera. Takk fyrir þetta, Stefán. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið utan sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson sem hefur orðið. Gjörðu svo vel, Jakob. Já, forseti og gott fundafólk. Ég ætla bara aðeins að ítreka það sem að sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi segir. Þetta er náttúrulega og Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi var að í að hér erum við með nokkur mörg kannski aðalskip. Já, datt ég þess út. Við erum hérna með mál kannski sem að voru komin á dagskrá, ef ekki segja það, hjá gömlu sveitarfélögunum og sem við erum að vinna núna í samvinnu sveitarfélög að reyna að klára. Þess vegna er nú kannski mikið af þessum aðalskipulagsmálum hérna á ferðinni. Hvað var það náttúrulega aðalskipulag Múlaþings, þá er náttúrulega brýnt að fara að hefja þá vinnu. Ég man eftir þegar við tókum þetta fyrir á Borgarfirði hér árið. Ég held að það hefði tekið rúmt kjörtímabil að vinna það skipulag þó að það sé nú kannski Múlaþing nú heldur stærra þannig en að þetta er gríðarleg vinna sem þarf þarna að fara fram en að vísu eru þarna náttúrulega aðalskipulag þó að segi nú aðalskipulag Borgarfjarðar renni út þessi til 2016 þá eru skipulag alltaf í gildi. Ég spurði Einari Sæmundsson að þessu þegar hann var að vinna þetta fyrir okkur. Hann sagði skipulag er alltaf í gildi þó að sé þessi tímasetning á það er í gildi þangað til annað tekur við. Þannig að skipulag er alltaf í gildi þó að eins og Borgarfirði standi að þessi til 2016. En þetta er að sjálfsögðu vinna sem að þarf að fara að koma á stað því að hún tekur langan tíma. Við þurfum bara að reikna með því. Takk. Takk fyrir þetta, Jakob. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þannig að ég ætla að lesa tillöguna sem liggur fyrir aftur. Sveitarstjórn Múlaþings samþykki fyrirliggjandi drög að umsögn athugasemdir samanber þær breytingar sem umhverfis- og framkvæmdaráð lagði til og þá með þeim athugasemdir sem komu frá Stefáni Boga áðan varðandi copy-paste villuna. Jafnframt samþykki sveitarstjórnin láta full vinnu og auglýsa tillöguna í samræmi við ákvæði 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Tillagan verði send heimasveit Seyðisfjarðar til umsagnar á auglýsingatíma og geri enginn við þetta athugasemdir þá lít ég svo á að þetta sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og við erum þá komin að liði 9. Borgarfjörður aðalskipulagsbreyting Gamla frystihúsið Blábjörg. Fyrir liggja drög að umsögnum athugasemdir vegna breyting á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps og eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi drög að umsögnum athugasemdir samanber þær breytingar sem umhverfis- og framkvæmdaráð lagði til. Jafnframt samþykkir sveitarstjórnin láta full vinnu og auglýsa tillöguna í samræmi við ákvæði 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Tillagan verði send heimasveit Borgarfjarðar til umsagnar á auglýsingatíma og orðið er laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið, ekki svo vel Eyþór? Já, virðulegi forseti og kæra fundafólk. Það er nú bara svo gaman þegar við Stefán Bogi erum sammála. Ég mátti eiginlega til að lýsa yfir og mér líst mjög vel á þessar umsögn sem umhverfis- og framkvæmdaráð. Ég reikna með þó að Stefán Bogi sé nú ekki í nefndin
sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson sé nú ekki í nefndina, þá reikna ég með að hann sé sammála því sem þar stendur. En mér langar kannski bara svona að spyrja mér fróðari menn, sko, hvernig ferlið síðan í þessu, áframhaldandi ferlið í þessu máli, sko, verið að senda, að því að nú erum við búin að fá þetta einu sinni til umsagnar í heimastjórn, svo sagt tillagan verið send heimastjórn Borgarfjarðar til umsagnar, erum við að fara að fá þá hvað nákvæmlega til umsagnar núna, eitthvað annað en síðast? Það umsögnin sem kemur til umsagnar? Og já, bara kannski fara yfir ferlið, kannski svona, hvað langt í að þetta verði frágengið. Takk. Takk fyrir þetta. Eyþór, sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið, ekki svo vel, Stefán? Nú, forseti og ágætt að funda fólk. Mér finnst það nú að mörguleyti jafnvel bara skemmtilegra þegar ég og sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson erum ekki sammála, en það má alveg lifa með hinnu líka og í þessu tilfelli erum við það sannarlega. En það kannski kemur svo sem ekki endilega til með að gleðja sveitarstjórnarfulltrúan að það alveg dálítið eftir enn að þessu ferli. Skipulagsferlin eru nefnilega þannig að þau eru eiginlega, það má segja að þau séu auglýst tvisvar. Það það sem við vorum að klára núna, svokölluð vinnslutillaga sem kynnt og það rauninni alveg eins ferli, það bara senda út auglýsing og menn geta gert athugasemdir. Síðan að því loknu og þá mótað það sem heitir hinn endanlega aðskipulagstillaga og það það sem við erum að þá vonandi að fara að samþykkja auglýsa núna og það tekur við núna 6 vikna auglýsingatími en upp úr því þá ætti að vera að fara að sjá til lands í þessu öllu saman. Ástæðan fyrir þessu að vísa til heimastjórnar kannski það að það var nú uppvíst fyrr á árinu að þetta hafði farið fram hjá starfsfólki og ráðsfulltrúum og formanni umhverfis- og framkvæmdaráðs að það þyrfti að aðskipulagsbreytingar þurfa sannarlega að koma til umsagnar heimastjórna. Þannig að nú hefur eiginlega verið tekin upp svo vinnuregla að senda þetta oftar frekar en sjaldnar. Þannig að eiginlega bara við hvert tilefni þá sendum við tillögurnar til umsagnar. Þannig að það í rauninni þessi tillaga að breytingu aðskipulagi sem komin til umsagnar. Í þessu tilfelli mun hún væntanlega vera nánast alveg eins og svo tillaga sem áður hefur verið komið til umsagnar. En það getur auðvitað verið að það séu gerðar breytingar á milli vinnslutillögu og hinnar eiginlegu tillögu sem síðan samþykkt og þá náttúrulega mjög eðlilegt að bæði vinnslutillagan og síðan hinn endilega til að fara til umsagnar, þannig að menn geti tekið afstöðu til breytingarna sem verða þarna á milli. En það verður væntanlega ekki í þessu tilfelli, það verða algjörlega minni háttar breytingar sem verða væntanlega gera aðalega bara á framsetningu skjalanna sem endilega tillögu. Ég vona að þetta sé svona sæmilega skýrt, en þetta eins og ég segi, nú tekur við hinn eiginlegi lögbundni auglýsingatími, en það þó allavega búið að skýra alla línur og athugasemdirnar koma fram og sveitarfélagið búið í rauninni að veita umsögn sína þær athugasemdir, þannig að línan orðin mjög klár. Takk. Takk fyrir, Stefán. Fleiri hafa ekki hvatt sig hljóðs undir þessum lið. Þannig að ég ætla bara að bera tillöguna upp eins og ég las hana fyrir stuttu síðan. Geri enginn við hana athugasemdir þá lít ég svo á að hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og við höldum áfram yfir á lið 10 aðalskipulagsbreyting Davíðsstaðir. Fyrir liggur tillaga breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 varða landnotkun á Davíðsstöðum og eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að auglýsa framleiða tillögu breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 í samræmi við ákvæði 31. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Jafnframt verði tillagan send til umsagnar hjá heimastjórn Fljótsdalshéraðs á auglýsingatíma. Orðið laust undir þessum lið. Kveðir sér engin hljóðs og þá þessi tillaga hér með borin upp og geri enginn við það athugasemdir, þá lít ég svo á að hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og við erum þá komin að lið 11, Úlfstaðaskógur, nýtt sumarhúsahverfi. Fyrir liggur erindi varðandi nýtt sumarhúsahverfi í Úlfstaðaskógi þar sem fram kemur að óskað sé eftir því að tekið verið tillit til slíkra áforma við endurskoðun aðalskipulags. Og eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings staðfestir ákvörðun umhverfis- og framkvæmdaráðs
að heimila vinnu við breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 í tengslum við fyrirhuguð skipulagsáform. Það kveður sér engin hljóðs undir þessum lið og því tillagan hér borin upp og hreyfir enginn við henni andmælum og þá lít ég svo á að hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og við erum þá komin að lið 12 sem umsókn framkvæmdarleyfi smávirkjun í Loðmundarfirði. Fyrir liggur umsókn frá Ferðafélagi Fljótsdalshéraðs framkvæmdarleyfi fyrir smávirkjun í Loðmundarfirði til að þjónusta skála félagsins þar. Og eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að gerð verði breyting á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps 2004-2016 í samræmi við áform umsækjanda. Jafnframt samþykkir sveitarstjórn að fara verði með breytinguna sem óverulega í samræmi við ákvæði 2. málsgreinar 36. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Skipulagsfulltrúa er falið að láta vinna slíka tillögu og rökstuðning með henni, auglýsa hana og senda til Skipulagsstofnunar til staðfestingar, samanber framangreint ákvæði skipulagslaga. Sveitarstjórn samþykkir einnig að sveitarfélagið skuli bera kostnað af skipulagsbreytingunni. Orðið laust undir þessum lið og sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Þú ert á mute. Virðulegi forseti og fundahólk. Ég kannski byrja á að segja að mér finnst svona svolítið seint að senda manni uppfærð bókunardrög klukkutíma fyrir fund sem var tilfelli með þessa bókun, þannig að þá nú aðeins svona það sem maður hefur undirbúið sig þurft að breytast, en það sem að mig langar nú samt að spyrja sko, þetta fer alveg, já ég get alveg viðurkennt að þetta mál fer alveg svakalega taugarnar á mér, að þessi rúsína í helvíti, afsakið orðbragðið, þetta á stærð í rúsínu í öllum Loðmundarfirði, að þetta þurfi virkilega aðalskipulagsbreytingu til og ég veit sko hinum megin við fjörðinn í Húsavík, þar hefur verið sett sambærileg virkjun, ég þykist vita að það var hægt að koma henni upp á þess að þurfti að gera aðalskipulagsbreytingar. En svo kannski það sem ég langar líka til að spyrja sko þarna stungið upp á að fara í óverulega breytingu á aðalskipulagi. Sko, ég stakk nú upp á því eitt sinn að gera það, en þá var sagt að það tæki nú hvort sem lengri tíma en hitt, þannig að hvernig stendur þá því að það á að gera það í þessu máli en ekki þá? Er það bara eftir því, já, bara eftir því hvað mönnum finnst hverju sinni eða meirihlutanum eða ég þori að tala um meirihlutan lengur. En nei, já, en sem sagt, já, það kannski þessar tvær vangaveltur sem ég vil byrja að koma með. Takk. Takk fyrir þetta, Eyþór. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, reynilega sama og Eyþór var með hérna. Ég kom bara fjöllum þegar að var lesið upp þessi bókunardrög, þannig að ég var búin að sjá allt önnur bókunardrög og hérna, en bara algjörlega kemur mér í opna skjöldur, sko, en mér þykir það alveg með ólíkindum að svo lítil framkvæmd sem þetta einhvað 10 cm rör þarna, einhverja 400 metra, sko, þurfi virkilega að fara þessa leið í gegnum kerfið og þetta þá, ef svo að þá þetta eiginlega skólabókadæmi hvað bara löggjöf og reglugerðir og annað slíkt orðið íþyngjandi. Og ef þetta fordæmisgefandi, ég menn drottinn minn dýri, hvað með bara það sem bændur eru að gera hér út allt? Þarf slíkt virkilega að fara í slíkt ferli. Þannig að mér finnst þetta bara alveg umhugsunarvert, sko, og eiginlega bara græt það að sá sem sótt þetta sem var náttúrulega að gera rétt, hann hafi gert það, hann hefði bara átt að gera þetta og ekkert spyrja á kóngni berjast að því. En svo og það eiginlega spurning, sko, sem að ég vil fá svarað, sko, einmitt vegna þess að fyrri drögin, sem sagt, bókunardrögin
drógu það kannski svolítið ef að þetta þyrfti, að hvað var til þess að það var tekið út úr bókunardrögum og hvort að sé virkilega ekki hægt að einhvern veginn að fara fram hjá þessu ferli og bara, menn bara geti gert þetta eins langa þarna aðeins upp í fjall og hún sennilega grafin niður alla leið. Eiginlega má alla mæla, sko. Ef þetta tilfellið, þá orðið erfitt að lifa í þessu ágæta frjálsa landi. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson, gjörðu svo vel. Þú ert á mute eða þú ert byrjaður. Nei, ég var nú bara að reyna að koma mér af mute. Tókst það ekki örugglega? Jú, núna. Já, forseti og ágæta fundarfólk. Ég ætla nú kannski bara fyrst að bregðast við því að þetta sé seint fram komið og það svo sem það má alveg til sanns vera að færa, en hitt annar mál að bara svo við höfum það alveg skýrt að í rauninni hægt að leggja fram tillögu hér á þessum fundi bara sem enginn hefur séð. Það er engar reglur sem að gilda þetta, þú veist, og við getum alveg rætt tillögur eins og þær eru lagðar fram. Í þessu tilfelli þá náttúrulega var búið að gera þarna ákveðin drög, svo komu fram nokkuð svona stífar athugasemdir og meðal annars einmitt frá Eyþóri Stefánssyni sveitarstjórnarfulltrúa, talandi að senda gögnin seint, ég var komin upp í rúm þegar ég sá þann tölvupóst, en það er allt í lagi með það, en það meðal annars bara gaf tilefni til þess að setjast yfir málið aftur með sérfræðingum sveitarfélagsins og fara yfir þetta, og þá var náttúrulega spurningin, sko, þarf virkilega að breyta aðalskipulaginu fyrir eins litla framkvæmd og þannig að ræða. Og niðurstaðan er rauninni svo að já, það er metið þannig og það byggist á því að í aðalskipulagi Borgarfjarðar þá er alveg sérstakt hverfisverndarsvæði sem að næri við Lómundafjörð og Víkur, og það svæði hefur alveg sérstaka skilmála í aðalskipulaginu. Og þannig að þeir eru heldur þrengri heldur en svona almennu skilmálunir, og jafnvel þó að almennu skilmálunir gildu þá, hvað ég segja, það skiptir óbúslega miklu máli hvernig einmitt aðalskipulagið er orðað og sett upp hvað þetta varðar. Og ég veit alveg að það ætlar sér enginn að setja skipulag sem er hamlandi, en það er nú samt þannig, og við höfum rekið okkur það í fleiri málum núna, að þetta aðalskipulag sem að gildir í þessum 4 fyrrverandi sveitarfélögum, það er bara aðeins ólíkt. Þannig að við getum lent í því að sambærileg mál innan þessa sveitarfélag, sambærilegar umsóknir, fái ekki sömu meðferð vegna þess að skipulagsskilmálarnir eru ólíkir eftir hvar í sveitarfélaginu þú ert. Og þetta auðvitað enn eitt tilefni til þess að hraða vinnu við nýtt aðalskipulag, vegna þess að það er óbúslega óþægileg staða að þetta geti að íbúar sveitarfélagi sem sitji kannski ekki við sama borð þegar kemur að sambærilegum hlutum, en það hefur þessa skýringu, það er bara þetta er það skipulag sem er í gildi. Og þarna var í rauninni niðurstaðan svo að það liggur alveg fyrir að framkvæmd eins og þessi, þó hún sé ekki stóri sniðin, þá þarf hún framkvæmdaleyfi. Og ég meina við sveitarfélög gera kröfur framkvæmdaleyfi til þess að setja niður rotþró og bara aðra svona smærri jarðvegsframkvæmdir og annað, það er alveg gerð krafa framkvæmdaleyfi. Og framkvæmdaleyfi þarf að byggja á einhverju í skipulagi. Aðalskipulag Fljótsdalshéraðs hefur verið svona liprara sömuleyti vegna þess að þar er talað aðeins það í almennu skilmálunum að það sé heimilt að gera hitt og þetta. Við meðal annars vorum með í umhverfisframkvæmdaráði í vinnslu umsóknum að gera smávirkjun hér nærri Vopnafjarðarafleggjarnum, hér upp á Heiði. Og þar var til dæmis það metið sem svo að þar þyrfti hvorki að fara í aðalskipulagsbreytingu ekki að fara í aðalskipulagsbreytingu vegna þess að það er svona almennu texti sem að segir að það sé heimilt að afla raforku fyrir svona einhvern innviði, almenna innviði eins og þarna að ræða, þarna neðalínuna að sækja sko. Við höfum farið yfir þetta og náttúrulega bæði sérfræðingar sem starfa hjá sveitarfélaginu, og svo hef ég nú reynt að leggja einhver lóðavóðskólana líka í því að fara og lesa og kanna þessa skilmála. Og okkur gekk ekki að finna það út að það þyrfti ekki að breyta skipulaginu, en þá kom það til skoðunar hvort að það ætti að beita þessu fráviki sem er þessi óverulega breyting á aðalskipulaginu. Og það svo sem ekkert allir alveg sammála það, hvort það séð ekki. Það sem að helst mæli gegn því og ef við skoðum
skoðum þau gögn sem eða þær leiðbeiningar sem koma frá Skipulagsstofnun og líka þær upplýsingar sem við höfum fengið og sveitarstjórnarfulltrúinn Eyþór Stefánsson vitnaði jú í orð mín áður á fundi hér áður það að það sé bara mjög erfitt að uppfylla þessi skilyrði. Það sé mjög fáar framkvæmdir sem í rauninu uppfylla þegar upp er staðið. Og það meðal annars nefnt þar til dæmis á svæði sem er, svæði sem nýtur sérstakra verndar. Ef að svæði njóti sérstakra verndar þá séu töluverðar líkur á því að það sé ekki hægt að fara þar í óverulega breytingu og það á við Lómundafjörðinn, hann er svona tvíverndaður má segja, hann er á náttúruminjaskrá og hverfisverndaður. En ég vildi samt leggja þetta fram og ég ætla bara að taka það, ég geri þessa tillögu bara að við látum á þetta reyna vegna þess að framkvæmdin er svo smá, hún stendur í svo skýru samhengi við gildandi skipulag að því leytinu til að við breyttum aðalskipulagi eða Borgarfjarðarhreppur breytti aðalskipulagi til að reisa skálan. Þannig að þetta er bara svo óbúslega rökrétt framhald af því. Og raunum að segja ef við hefum nú verið heppin og einhverjum hefði dottið í huga að setja þessa setningu inn í þá skipulagsbreytingu, þá náttúrulega værum við ekki í stöðu núna. Maður er alltaf að hugsa, maður er alltaf svo vitur eftir á. Ef það hefði bara verið sett inn í þá breytingu að skálinn mætti afla sér rafmagns úr læknum þá væri engin efi þarna, en það bara það er þessi efi núna. En ég held að það sé hægt að gera þetta svona og þá án þess að fara í gegnum þessa löngu ferla. Ég hef trú á því að Skipulagsstofnun muni sýna þessu máli skilning ef það verður vel rökstutt og ég held að sé hægt að rökstudda það vel. Málið sem við töluðum á sínum tíma sem var nú líka til afgreiðslu hér áðan, ég hafði bara enga trú á því að Skipulagsstofnun myndi fallast á það og ég er ennþá þeirri skoðun. Skipulagsstofnun hefði bara aldrei fallist á það hefði getað farið í gegnum ferli óverulegar breytingar. Ég bara ætla að leyfa mér að fullyrða það. En þarna hef ég vonum þetta og þá getum við, ef við förum í gegnum þetta ferli, þá getum við haldið þessari skipulagsbreytingu dálítið bara inn á borði hjá sveitarfélaginu og Skipulagsstofnun. Þarf þetta ekki að fara í einhverja margítrekkaðar auglýsingar og heldur rauninni bara við bara leggjum línu með breytingun og við þá bara líka tökum kostnaðinn af þessu að gera þetta. Af því ég held að það sé engin vilji til þess einhvern veginn að leggja stein í götu ferðafélagsins í þeirra starfsemi eða uppbyggingu í Lómundafirði. Þetta er í sjálfu sér allt til mikla fyrirmyndar. En eftir sem áður, þetta er framkvæmd sem þarf framkvæmdaleyfi og framkvæmdaleyfi þarf stoð í skipulagi. Og þar erum við stödd. Ég vona að ég hafi svona á að fara þokkleifit en ég skal svara. Já, fyrirgefðu, ég ætlaði þó að segja til og með orðum Þrastar Jónsson og sveitarstjórnarfulltrúa af því að hann myndist á framkvæmdir bænda hér út sveitir og það er afar mikilvægt að í aðalskipulagi og skilmálum landbúnaðarlands sé svona tiltölulega opin heimild til smærri framkvæmda í tengslum við landbúnaðarstarfsemi og jafnvel í tengslum við starfsemi í ferðaþjónustu sem tengist er inni á landbúnaðarsvæðum þannig að þetta er eitthvað til að hafa í huga við aðalskipulagsgerð bara alltaf allan dag. Takk. Takk fyrir þetta Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Jakob. Forseti og gott fundafólk. Varðandi þetta allt saman þá er það þannig inn að læsa leiðrétta Stefán Bóas Sveinsson, sveitarstjórnarfulltrúi, hverfisverndin er bara í Lómundafirði, hún er ekki á Víkonum. Hún var auglýst í Lómundafirði með Fljótsdalshéraði fyrir einhver 20 ára held ég, 70 eitthvað minnum eða 80 eitthvað held ég. Það var eitthvað þetta var tekið saman þá, var kynnt hérna í Fjarðarborg. Þannig að það er svolítið öðruvísi með framkvæmdir á Víkonum. Ferðafélagi búið að reisa skála í Breiðuvík, í Húsavík og þeir fóru og settu upp þessa virkjun í Húsavík. Og það er ekki rétt hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssyni að hún hafi farið í gegn án þess að þurfa þennan feril. Hún fór bara í gegn á þeim þannig að það var bara sett, það var ekkert óskað eftir henni, það var bara komið og hún var bara gerð án þess að sækjum neitt, leyfi eða okkur skapaðan hlut. Það er náttúrulega ekki hverfisveit heldur, aldrei verið gert athugasemd við þessa virkjun þar. Þar liggur lögnin ofan á og hvarf fljótlega í bara gróðurinn. Í Lómundafirði er þetta svolítið annað. Við lentum í því þegar að ferðafélagið
var á sínum tíma óskað eftir að byggja þennan skála þar, að þá kom upp þessi hverfisveit og við gátum ekki leyftum, það var heilmikill ferill, það kostaði breytingu á aðalskipulagi sem var heilmikill ferill í og ferðafélagsmenn voru nú ekki ánægðir með það á sínum tíma en þetta tók bara þennan ferill og við urðum að fara þá leið út af hverfisverndinni. Ég er hræddur að þarna eigi það sama við, þó það sé anskoti skítt, má segja, þetta er lítið, en ég held bara að því að þetta er hverfisverndað, að þá komumst við ekkert upp með það að sleppa því. Þessi Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, talaði að lögnin yrði grafin niður, hún verður ekki grafin niður nema að hluta til. Þannig en það verður haft og í Húsavíkurum að það var þar. En ég held að við verðum að reyna á þessa leið að fara þessa með lítilsháttarbreytinguna til þess að reyna að flýta þessu. Ég er hræddur að við sleppum ekki við það. Ég bara, takk í bili. Takk fyrir þetta, Jakob. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Já, takk, virðulegi forseti og aðrir að funda fólk. Ég ætla kannski að byrja á því að biðja Lónfirðinga afsökunar á því að ég hökti svo áðan að það hljómaði örugglega eins og ég væri að kalla Lónmundarfjörð helvíti, en það var nú ekki svo. Ég var að reyna að fara með samlíkinguna Krækiber í helvíti sem gekk betur svo ég fór eitthvað að tala rúsínur og gekk bara mjög illa. Og það er nú einn Lónfirðingur hérna í hópnum, ég ætla bara að biðja hans sérstaklega afsökunar. En gott og vel, ég ætlaði bara að segja í seinni atriðinu að mér finnst varðandi að fara í minniháttarbreytingu núna en ekki áður, þá finnst mér nú bara að háttvirtur sveitarstjórnarmaður Stefán Bogi Sveinsson hefði nú bara átt að segja það þá en ekki að segja að þetta tæki lengri tíma og koma síðan núna og segja að þetta tekur ekki lengri tíma, því að þá hefði umræðan þá verið með öðrum hætti. Þá hefðu við rifist hvort það hefði staðist skilyrðin eða ekki og geta tekið umræðina á þeim grundvelli þá. En gott og vel, býtu nú við, ég var búinn að punkta eitt hjá mér til viðbótar, afsakið. Ég man það ekki, afsakið. Heyrðu, takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta, Eyþór. Sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Kristjánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti og annað gott fundahólk. Mér fannst ég renna blóðu til skylduna að bregðast við þessum ummælum Eyþórs en hann er nú beðist afsökunar, þannig að ég tek þeirri afsökunarbeiðni góða að gilda. Eins og fúlt og okkur finnst að þurfa að fara í þessar aðalskipulagsbreytingar fyrir svo litla virkjun að þá held ég að það sé óhjákvæmilegt að gera það. Og mér langar bara að hvetja sveitarstjórnarfulltrúa að bara varlega í þær yfirlýsingar að fólk hefur bara átt að gera slíka breytingar á þess að spurja kóngnaprest. Þá erum við komin út á hálan ís og þá er spurning hver á að meta hvað þarf að vera, sækja leyfi og hvað ekki. Þannig að við sýna smá ábyrgð í þeim efnum. Takk. Takk fyrir þetta, Elvar. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Ágætu að funda fólk. Ég skal bara, varðandi umræðina sem við áttum á sínu tíma, varðandi það hvort velja ætti feril, bara almennan feril eða þennan feril óverulegar breytingar. Á kannski, ég get alveg kannast við það. Við fórum aldrei mjög djúpt út í þessa efnislegu skilmála þess að vera að þetta teldist óveruleg breyting og það kannski, og það er kannski bara réttmætt að segja það, við hefðum alveg vel geta gert það. En bara til þess að útskýra það að þá þegar ég á þeim tíma talaði það, þetta ferli gæti, og ég held að ég hef nú reynt að gæta þess líka að segja alltaf að ég óttaðist og mig grunaði vegna þess að maður gat ekki vita það. En það byggði alltaf á því að
minn ótti var sá að við fengjum þetta í hausinn aftur frá Skipulagsstofnun. Það er að segja, Skipulagsstofnun myndi bara segja nei, ykkur er ekki heimilt að nota þennan feril óverulegar breytingar og þá klárlega hefðu við eytt mörgum vikum til einskis og þá hefði ferillinn orðið lengri. Þannig að kannski, þú veist, kannski má segja það sem ég er að reyna að rifja upp þessu umræðu á sínum tíma, þetta hefði getað komið skýrar fram. Það er í þessu lág óttin við það að það ferli geti orðið lengra. Ég skil það líka alveg að það komið fram spurningar um það, hvernig á að velja á milli, en það er jú bara verkefni sveitarstjórnarinnar þegar við erum að leggja upp með afskipulagsbreytingu, þá er það okkar að ákveða á að fara almennan feril eða feril óverulegar breytingar. Og ég leyfi mér það að leggja það til í þessu máli vegna þess hvernig aðstæður eru þar og vegna þess rökstuðning sem við getum fært fram að við förum feril óverulegar breytingar af því að ég hef trú á því að hún verði samþykkt hjá Skipulagsstofnun. Ég get ekki lofað því það verði gert en ég hef trú á því og það má kannski segja sem svo að þetta ferli óverulegar breytingar er bölvað nálarauga en ég hef trú á því að það sem við erum með núna í höndunum sé þráður þannig að við getum þrætt þetta nálarauga en það mál sem við vorum með í höndunum á sínum tíma það var klárlega úlvaldi og það er ekki gott að koma slíkum skepnum í gegnum nálarauga. Takk. Takk fyrir þetta Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir hefur beðið orðið, ekki svo vel Jódís. Já, forseti og annað fundafólk, ég verði eiginlega bara að koma því að í þessari umræðu, hversu galin þessi skipulagsmál sveitarfélagana eru og bara lögin kannski í heild og bara að við sitjum hér og horfum fram á framkvæmd mannvirki á stærð við örbylgjuofn sem þarf að fara í gegnum þetta flækjustig á meðan okkur virðist ekki koma sérstaklega við 10.000 tonna laxeldi innan okkar marka. Skiljið, þetta er ótrúlegt og ég er búin að ræða þetta hérna við nokkra sveitarstjórnarfulltrúa varðandi þessa virkjun, hversu ótrúlega snúið og langt ferli það er að grafa, eins og ég segi, kassa á stærð við örbylgjuofn held ég. Og þetta er náttúrulega allt búið að koma hérna fram, en ég er ekkert að benda á einn eða neitt, getum við bara stoppað, andað hann í maga og spurt okkur, býtu, er þetta svona sem við bara sem þjóð viljum hafa kerfið? Að svona smávægileg aðgerð, óumdeild að ég myndi halda, þurfi þetta flækjustig á meðan annað virðist ekki koma okkur sérstaklega mikið við varðandi skipulagsmál. Takk. Takk fyrir þetta Jódís. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Eyþór. Já, forseti og fundafólk, takk fyrir að hleypa mér að þetta nú í þriðja skipt sem ég tjáði mig, það bara kviknaði hérna á ljósapera og ég myndi hvað það var sem ég gleymdi þarna áðan. Í fyrri bókunum málið hef ég ekki heimild til að vitna í hana annars. Já, svo vel. Að þá var lögð fram svo tillega að hún hljómaði eitthvað á þá leið að framkvæmdin er sett í aðalskipulagsbreytingar ef þörf kræfi eða eitthvað svoleiðis, það var eitthvað á þá leið. Og ég velti fyrir mér og nú er ég kannski að hugsa þetta í stærra samhengi en bara þetta eina mál, er að því að heimastjórnir, það snýr ekki að heimastjórnum aðalskipulagsbreytingar nema til umsagnar, en í samþykktum sveitarfélagsins heimastjórnir, í viðauka 1, 3. grein, þá er sagt heimastjórn afgreiðir eftir umfjöllun umhverfis- og framkvæmdaráðs eftirtalin verkefni samkvæmt skipulagslögum og þar stendur númer 1 afgreiðsla umsókn framkvæmdaleyfi matsskyldra framkvæmda samkvæmt 40. grein skipulagslaga, sem að ég ímynda mér að þetta eigi við og í ljósi þess hvernig bókunardrögin litu út og ég ætla mönnum ekkert illt, þetta er bara svona vangavelta, en bara í stærra samhengi en þetta tiltekna mál er þá þarna komin einhver fjallabaksleið til þess að fara fram hjá heimastjórn einhver mál sem geta verið funnheitar en þetta til dæmis. Og þá kannski velti ég fyrir mér, já, við segjum bara að þetta þurfi, og það er alveg sama hver meirihlutin er, Þetta er bara, þá segja menn bara kannski, heyrðu við,
við viljum að þetta veri svona hins eginn, þá bara segjum við að þetta þarf kannski að fara í aðalskipulagsbreytingar í bókun og þá þarf þetta ekki að fara fyrir heimastjórn. Því að þetta var ekki á einhver tímapunkti komið þar á borð, þetta tiltekna mál. En kannski stóð þá til að gera það eftir aðalskipulagsbreytingarnar og ég reikna þá með að þegar þetta er búið að fara í gegnum aðalskipulagsferlið að þá sé það heimastjórn sem að veitir síðan framkvæmdaleyfið án staðfestingar sveitarstjórnar eins og segir í viðaukanum stjórn Múlaþings. Já, þá er ég búinn. Takk. Takk fyrir þetta, Eyþór, og að minna mig á að mér sást yfir að þú varst að taka til máls í þriðja sinn. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið um orðið, ekki á svo vel, Þröstur? Já, forseti, það eru fundarmenn. Bara aðeins að bregðast við, fyrst þessu sem hann Elvar nefndi að var gagnrýninn fyrir að tala kónga og presta, ég var nú ekki að hvetja til þess að menn færu hér að brjóta lög í stórum stíl. Ég var bara að segja það hreinlega að ef að lögin eru svona þröng og annar staðar og víða að þá kannski yrði það til þess að menn færu að gera það meira, að skjóta svundaði menn. En ég var ekki að hvetja beinleinis til þess að menn fari að gera það út kaupin og kvapin. Ég hins vegar ætla að þakka bæði Jakobi og Stefáni Boga fyrir bara mjög góða greinagerð á þessu máli og þetta skýrir þetta mjög vel. Þarna eru ákveðin vankvæði á höndum okkar og ég tek undir með Stefáni Boga það. Mér finnst afskaplega líklegt að þetta ætti akkurat heima í þessari klásúlu óverulegu breytingarnar. Þannig að ég er jafn sannfærður á hann og veðja á það að þetta renni í gegn sem slíkt. En vonandi verður þetta ferli af því við verum að vera að tala aðalskipulag sveitarfélagsins í heild að vonandi þetta eitt af þessum smáatriðum, þessum snúningum sem við lærum af og bara gott að hafa í farteskinu þegar verður farið að vinna aðalskipulagið að gera eitthvað til þess að reyna að koma í veg fyrir að svona snúðar geti komið upp. Nú, svo bara lokum það eiginlega bara taka undir með henni Jódísi hérna áðan, Þetta er nánast ræðilegt, ef maður hugsar út í það, einmitt eins og hún sagði, framkvæmd sem er á við að grafa niður örbylgjuofn, þar eyðum við hér heilmiklum tíma í að ræða, en svo höfum við bara ekkert það að segja, stórframkvæmd eins og laxeldi í Seyðisfirði, hvort sem að ég og Jódís erum sammála það eða ekki, en þetta er þetta er eiginlega útópískt vitlaust að þessi samlíking, en samt er hún raunveruleikin. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Þröstur. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið um orðið, ekki svo vel, Jakob? Já, forseti og annað fundafólk. Ég er svo sannarlega sammála sveitarstjórnarfulltrúi Jódísi Skúladóttur það að svona reglugerðir vil ég helst ekki sjá, og væri gott ef við gætum breytt því, en í þennan feril erum við nú kannski svolítið búin að setja okkur, þetta þjóðfélag, á margan hátt og það væri mjög gott ef þarna væri hægt að sleppa við þetta. En ég ætla að benda á það að þarna er vernd á þessu svæði. Þó það sé vægasta verndin sem hægt er að gera eða friðlýsa eða vernda, það er þessi hverfisvernd, en hún er í Lofmundafirði þannig að við erum háð henni. Það er kannski líka vandamálið ef við viljum hafa það þannig, en við erum svolítið háð því. Það væri svolítið annað ef að hverfisverndin væri ekki þarna. Þá var það svolítið öðruvísi. Hvað varðar þessar aðalskipulag að setja hitt og þetta inn í það, þá er það nú einhvern veginn þannig að menn það bara gleymist eða menn áttar sig ekki á því einhverjum hlutum sem væri nauðsynlegt að hafa þar inni fyrr en akkúrat svona kemur upp á. Og við eigum sjást eftir að finna fyrir því þegar við förum í aðalskipulag Múlaþings að það verður eitthvað sem hefði mátt verið inni sem ekki verður inni. Ekki fleiri bíli, takk. Takk fyrir þetta, Jakob. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið um orðið, ekki svo vel, Stefán?
Þú ert á mjút, Stefán. Þú ert á mjút, Stefán. Rosalega talar mikið svo leys. Og ég sem hafði lagt svo mikið á mig við að vanda orð mín. Forseti og ágæta fundafólk. Bara svona af því að það hefur komið fram í máli fleiri en eins sveitarstjórnarfulltrúa og hérna þetta sé svo örlítil framkvæmdum sem ég hef starfið örbylgjuofn og sko, ég skil það alveg, ég hef líka séð ljósmyndirnar af inntakinu sem vissulega eins og örbylgjuofnastærð en sko þetta þó þráttur að það stíplað þarna, þetta inntak sett þarna, það einhver 100 metra pípa, þetta alveg eitthvað, þetta ekki neitt en ég tek samt alveg undir það að þetta mjög smátt og það kom mér satt að segja dálítið óvart þegar ég fór að lesa mig í gegnum reglugerðirnar varðandi framkvæmdaleyfin, eins og varðandi svona stíplumannvirki, það virðist ekki vera nein neðri mörk. Það einhverjar 3 kategóriur af því sem heitir eitthvað stíplur eða framkvæmdur í árfarvegi, en það engin svona neðri mörk á því. Þannig að það bara eins og það nánast sama hvað það líti, bara ef það heitir stípla eða í árfarvegi, þá það framkvæmdaleyfisskylt og þá maður komin inn á þennan feril. Og sjálfsagt nú einhver rök fyrir því, en mikið væri gaman að geta gert þetta með aðeins einfaldara hætti og ég vil nú segja það að þessi tillaga líka gengur svolítið út á það að reyna að hafa þetta eins einfalt og hægt hafa þetta sem mest hjá sveitarfélaginu og ekki einhvern veginn að leggja það of á þessi ágætu samtök að þurfa að hafa mikið og eins og segi það þarna líka lagt til bara hreinlega að það sé þá bara þannig að því að við getum bara litið svo á að það sé svona væg yfirsjón að hafa einhvern veginn ekki gert ráð fyrir þessu þannig að þá bara sveitarfélagið taki bara kostnaðinn af því að lagfæra þetta. Þannig að þetta sé ekki eins og þegar einhver framkvæmdaraðili ætlar að fara að byggja eitthvað nýtt hús einhvers staðar og borgar fyrir skipulagsbreytinguna að það sé þá bara sveitarfélagið sem tekur þann kostnað á sig. Varðandi það sem Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi sagði áðan, sko, ég alveg staðfest að þegar kemur að veitingu framkvæmdaleyfisins þá fer það fyrir heimastjórn en að vísu ekki á grundvelli ákvæðisins sem sveitarstjórnarfulltrúin vitnaði í vegna þess að það liggur ekki fyrir að þetta sé matsskyld framkvæmd. Það reyndar eitthvað sem við höfum ekki rætt hérna en það hins vegar það virðist þó vera staðreynd það þarf að tilkynna framkvæmdina til Skipulagsstofnunar og óska eftir afstöðu til þess hvort að hún sé matsskyld. En ég bara svona gef mér það einhvern veginn að hún verði ekki matsskyld. Það verði svo að hún sé ekki matsskyld. En þetta mun fara fyrir heimastjórn vegna þess að þetta mun verða væntanlega framkvæmdaleyfi gefið út það sem ekki í gildi deiliskipulag og þannig fer það fyrir heimastjórn. Í þessu tilfelli þá kemur þetta til okkar og þarna sérstaklega tilgreint að það umhverfisframkvæmdaráð ætlað að vinna þessi mál áður en þau fara þá á þann stað þar sem tekin þessi endanlega ákvörðun. Og þarna það álit umhverfisframkvæmdaráðs og þarna skorti upp á skipulagið og þá málunum vísað í þann feril. Þannig að það er ekki verið að kippa þessu framhjá, það bara sagt að það þarf að fara í skipulagsferilin fyrst áður en að og að því aðskipulagsferða í sveitarstjórn. Ef það hefði verið einhver deiliskipulagsvandkvæði þá hefði það farið til heimastjórnarinnar. Ef það hefði verið talin heimiltur í aðalskipulagi þá hefði þetta líka farið til heimastjórnarinnar bara til afgreiðslu framkvæmdaleyfis. En svona þetta og þannig að ég svona gef mér að framönda sér þá það að koma þessu í gegnum þetta breytingaferli aðalskipulags og þá í rauninni virkjast hinn eiginlega framkvæmdaleyfis umsókn sem að enda síðan hjá heimastjórn. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Vilhjálmur. Forseti og fundarmenn. Það var minnst áðan hér á nálarauga og það kannski bara örstutt þess vegna sem að ég velti fyrir mig þegar ég les bókunina og maður að leina skilning í hvernig skipulagsstofnun lítur á það að þannig skipulagsfulltrúa falið að vinna tillögu og rökstuðning með henni. Og það sem ég fer að hugleiða þetta af því að skipulagsstofnun talar rökstuðning sveitarstjórnar, hvort það miðað við að það sé fjallað rökstuðningin á sveitarstjórnarfundi og tillöguna áður eða hvað það hugsa kunni að vera í því bara gagnvart því að máli sé ekki að tefjast hvort þessi bókun væri einhvern veginn hamlandi fyrir framgang málsins. Hvað skilningur Stefán kannski hefur þennan skilning sem lagður í þetta hjá sér.
Ég vildi allavega hreyfa þessu. Þakka þér fyrir þetta, Vilhjálmur. Misskildi ég áðan. Eyþór, varstu ekki að biðja um orðið, eða? Já, ég var... Hættirðu við? Já, ég hálfpartinn hætti við, en ég get kannski skotið eftir spurningu ef mér leyfi forseta á... Þú voru að gera upp hugðinn, það var beint einhverju til þín áðan? Sko, mér langaði, ég var bara að hugsa til þess að flýta ferlinu, þá langaði mig að spyrja, forseti á hann að funda fólk, þá langaði mig bara að beina spurningum á Stefán búið að, sko, má heimastjórn þá taka þetta upp núna, sko, áður en þetta fer í gegnum þetta ferli til þess að það muni ekki tefja. Lítur formaður umhverfis- og framkvæmdaráðs á að það megi? Takk fyrir þetta, Stefán. Viltu bregðast við þessu? Jú, forseti og geta funda fólk. Nei, en ég vil nú samt ítreka það að því að sko, það er ekki hægt að gefa út framkvæmdaleyfi ef það er ekki skipulagsheimild fyrir því. Þannig að það er ekkert unnið með því að fara með þetta mál áfram fyrir en að það er orðið skýrt og klárt. Og ég vil líka reyndar ítreka það að umsækjandi gerir sér ljósa grein fyrir því að þetta er ekkert að fara að gerast 1, 2, 3 vegna þess að í umsókninni sjálfur kemur fram að félagið hyggst láta fara fram fornleifaskráningu sem að þarf að liggja fyrir áður en framkvæmdaleyfi gefið út. Hún fer ekki fram fyrir en einhvern tímann í júní, sko, fyrsta lagi. Þannig að það er ekki slík tímapressa á þessu að það sé þörf á því að einhvern veginn að taka þetta fram fyrir að þannig það liggur alveg fyrir að það vantar gögn sem að verður ekki aflað fyrir en mitt sumar eða allavega fyrir að það verður bara vel fært og hægt að framkvæma fornleifaskráningu á svæðinu og þetta, eins og segja, þetta kemur fram, þetta er ekki að koma umsækjandanum eitt á óvart, þetta liggur bara fyrir. Sko, varðandi athugasemd Vilhjálms Jónssonar, nú kemur upp svo skelfilega staða að það er minnst á eitthvað sem maður er ekki búinn að hugsa fyrir áður. Og þetta er alveg leiðilega góð athugasemd. Og það er ég held að það sé rétt að bregðast við henni með því að bæta við setningu inn í þessa tillögu sem að segir það sem tala rökstuðningar segja rökstuðning í samræmi við það sem framkom á fundi sveitarstjórnar. Og þá ætla ég bara að lista upp svona svo að það hafi nú verið gert og það liggur fyrir hver er megin rökstuðningur. Og megin rökstuðningurinn er fyrst og fremst sá að þetta er afar smátt mannvirki. Það er í rauninni mjög góðu samræmi við fyrri skipulagsbreytingu sem gerði ráð fyrir þjónustu við ferðafólk í skálanum. Þetta er í fullu samræmi við almenna skilmála aðalskipulags svona markmið sjálfbærni og hvað að segja, sjálfbæra orkuöflun fyrir staðinn og þetta fellur algjörlega innan einnar jarðeignar. Það liggur fyrir þetta samþykki eiganda jarðanna sem er ríkið fyrir framkvæmdinni og það er ekki verið að skerða neina hagsmuni annarra. Það er engin annar sem getur nýtt sér þessi vatnsréttindi sko, til þess að afla orku til dæmis. Þannig að það eru engin hagsmunir annarra skertir. Þetta er í sjálfu sér í góðu samræmi við megin inntak megin inntak aðalskipulagsins bæði þarna á svæðinu og í sveitarfélaginu í heild upp að því marki sem það er heildarskipulag og það eina í rauninni sem að mælir gegn því þetta sem minniháttar er að þetta er svæði inn á náttúruminjaskrá og hverfisverndað en ég tel svo að það megi líta framhjá vegna þess að hagsmunum sem verið að vernda er ekki ógnað með framkvæmdina af því að hún er svo smá í sniðum. Þannig að í rauninni þessi þetta breytir engu verndargildið eða þau markmið sem að sett voru sko, með hverfisverndinni. Þannig að þetta er svona svo að það hafi nú komið fram á fundi sveitarstjórnar og er auðvitað til umræðu hér, en þetta er svona þessi megin rök sem ég hef séð fyrir mér að færa inn í þetta og það er þá með því að bæta inn þessum orðum þá og kannski hægt að segja þessu svo að þau hafi sannlega verið rædd og farið yfir þau hér á sveitarstjórnarfundi. Takk fyrir þetta, Stefán. Það hef ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Á ég að líta svo á að þessi viðbót sem frá þér kemur sé breytingatillaga.
Já, þú ræður, forseti ræður væntanlega hvernig þú Ég hefði kosið að afgreiða það þannig að þú leggur fram breytingartillögu sem felur það í sér að málsgreinin sem að hljóma svona skipulagsfulltrúa er falið að láta vinna slíka tillögu og hvað áttu síðan að koma og rökstuðning. Og taka saman rökstuðning í samræmi við það sem kom fram á fundi sveitarstjórnar. Og taka saman rökstuðning í samræmi við það sem kom fram á fundi sveitarstjórnar með henni, auglýsa hana og senda til skipulagsstofnunar til staðfestingar sem það ber framangreint ákvæði skipulagslagana. Þetta er þá breytingartillagan sem að liggur fyrir og ég ætla þá að bera hana upp og geri enginn við hana athugasemdir. Þá lít ég svo á að hún sé samþykkt, samhljóða og þá ætla ég að bera tillöguna fram í heild sinni og hún er þá eftirfarandi: Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að gerð verði breyting á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps 2004-2016 í samræmi með áform umsækjanda. Jafnframt samþykkir sveitarstjórn að farið verði með breytinguna sem óveruleg er samræmi við ákvæði 2. málsgreinar 36. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Síðan kemur þá setningin og málsgreinin sem við vorum að fara yfir sem að líkur síðan. Með þessu sveitarstjórn samþykkir einnig að sveitarfélagið skuli bera kostnað af skipulagsbreytingunni. Og hreyfi enginn andmælum við þessu, þá lít ég svo á að þessi tillaga með breytingunni hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og þá höldum við áfram dagskránni að lið 13, Borgarfjarðarhöfn framkvæmdir. Það liggur fyrir bókun heimastjórnar Borgarfjarðar þar sem fariði fram á að sveitarstjórn Múlaþings óski eftir því Vegagerðarinnar hafi verið undirbúningur framkvæmda við bátahöfnina við Hafnarhólma, lengingu skarfa, skerðskars og fjarlægingu sýslumannsboða og eftirfarandi tillaga er lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir óskir heimastjórnar Borgarfjarðar að Vegagerðin hefji undirbúning framkvæmda við bátahöfnina við Hafnarhólma, lengingu skarfa, skerðskars og fjarlægingu sýslumannsboða. Sveitarstjóra falið að koma erindinu á framfæri. Orðið er laust undir þessum lið og sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jakob. Forseti og annað gott fundafólk. Ég fagna því að þetta er komið á þennan spöl. Það er töluvert síðan að var gerð hjá okkur fyrir okkur svona könnun á þessu. Það var gert í líkaninu sem var hjá Siglingastofnun fyrrverandi Kópavoginum og kom mjög vel út að lengja skarðir þetta lítisháttar, það voru 10 metrar, 12 metrar, setja tunna á endan á honum og þá var þetta að taka hana sýslumannsboð í burtu sem er svolítið, hann er bara eiginlega fyrir hérna í siglingunni og dýfka allt saman og þá var mjög kyrrt þarna inni og þetta verður til þess að þarna nást á fleiri viðlegu rými sem að hefur verið og er mikil vanþörf á, sérstaklega á strandveiðtímanum við sumartíman. Nú svo eru þarna nokkri sem eru með svona, hvað við segja, litla báta, svona hobbybáta getum við sagt og það vantar bara hreinlega rými fyrir þá. Við sáum fyrir okkur á sínum tíma að það væri hægt að setja þarna flotbryggju þegar að þessum framkvæmdum líki þarna við Skarfaskískar alveg upp í króknum þar sem að geti þá verið allavega flott yfir sumar og tekið hana þá bara í burtu við veturinn ef mönnum þykir svo. Fyrir þessa svona smærri hobbybáta. Það er náttúrulega eðli málsins samkvæmt voru atvinnusjómenn ekkert mjög hrifnir af því að þurfa að leysa svoleiðis ófögnuð hálfgerðsauður utan að sér að þeir komast á sjóinn á morgnana. Það var alltaf bara fyrir þeim, þannig að það vantar tilfællega svona eitthvað svona smákant fyrir þessa svoköllu hobbybáta sem ég vil kalla þetta. Þannig að ég bara fagna þessu. Takk. Takk fyrir þetta, Jakob. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið, þannig að utan Eyþór Stefánsson sem gerir það hér með og fær orðið, gjörðu svo vel, Eyþór. Já, takk, forseti og annað fundafólk. Langaði bara svona aðeins að hnykkja á einu sem kom fram í bókun heimastjórnar
og sem svona kannski það sem ég veit að allavega hluti heimastjórnar hafði áhuga að fá inn í bókun sveitarstjórnar var varðandi fjármögnunina. Því að svo ég lesi hérna það sem er ekki í bókun sveitarstjórnar, þá það framkvæmdin eykur öryggi hafnarinnar og gerir mögulegt að fjölga leguplássum fyrir báta sem orðið mjög brýnt, sérstaklega við sumartímann. Verkið á samgönguáætlun og heildarkostnaður áætlaður 36 milljónir króna í 60-40% framkvæmd ríkis sveitarfélags. Og við náttúrulega, við höfum nú farið áður í þá umræðu hvernig fjárhagsáætlanir voru mismunandi milli sveitarfélaga, þannig að það var ekki gert ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun Borgarhrepps, en okkur til varnar að þá var þetta líka ekki komið tímasett á áætlun fyrr en í vetur. Það gerðist bara núna í vetur að allt í einu var þessi komin sem það tímasett. Þetta var á áætlun en aldrei á tíma, og gott ef þetta ekki 23. En ástæðan fyrir því að við erum að svona ræða þetta mál sérstaklega er það að það komu í heimsókn til okkar og fóru með okkur í heimsókn í höfnina fulltrúar frá siglingasviði Vegagerðarinnar, og það mátti alveg lesa það milli línanna að það er viðbúið að framkvæmdir annarra sveitarfélaga það verður ekki farið í þær allar, og þá er svigrúm fyrir aðrar framkvæmdir sem á áætlun að sem sagt fara fram fyrir í röðinni. Og ef Múlaþing, ég ætla kannski ekki að alhafa alveg of mikið, en manni heyrðist það, ef Múlaþing hefði áhuga á að fara í þetta, þá gæti það gerst fyrr en áætlun segir, það þarf náttúrulega að vera til þess pólitískur vilji. En ekki meira frá mér, takk. Takk fyrir þetta, Eyþór. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið orðið öðru sinni. Forseti og gott fundarfólk. Eitt bara sem að vildi kannski ítreka, því að Eyþór að fara yfir þetta sveitarstjórnarfulltrúi, að þessi framkvæmd náttúrulega yrði væntanlega alltaf á 2 ára tímabili, þannig að fjármagn sem að sveitarfélag þetta leggja út, það myndi allir leggjast út hvað segja bara á einu ári. Ef við kemum þessi gegn, þannig það verður hægt að gera þetta, byrja kannski þegar kemur fram á haustið á þessu, að þá er þetta 2 ára verkefni náttúrulega. Það bara vildi að koma þess að takk. Takk fyrir þetta, Jakob. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þannig að þessi tillaga hún liggur fyrir og gerir enginn við hana athugasemdir. Þá lít ég svo á að hún sé samþykkt samhljóða án athugasemda. Og þá vorum við komin að lið 14, Hálendisringurinn, ferðamannavegur á Austurlandi. Fyrir lá tillaga frá byggðarráði Múlaþings að sveitarstjórn leggi á það áherslu við fjárveitingavald hafa gert fyrir ráð fyrir fjármagni til hönnunar, endurbóta og framkvæmdi við Hálendisring á Austurlandi í samræmi við framkomnar hugmyndir. Og eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn leggur á það áherslu að sem fyrst verið ráðist í hönnun, endurbætur og framkvæmdir við Hálendisring og Austurlandi í samræmi við framkomnar hugmyndir. Mikilvægt að unnið verði að framkvæmdinni í samstarfi við Vegagerðarinnar og hagsmunaaðila með það fyrir augum að styðja við fjölbreytta ferðaþjónustu á svæðinu, bæta öryggi ferðafólks, varna skemmdum og viðkomu náttúrufari og bæta aðgengi að áfangastöðum á leiðinni. Sveitarstjóra falið að koma afgreiðslu sveitarstjórnar á framfæri. Forseti hyggst taka til máls undir þessum lið og biður fyrsta varaforseta að taka við stjórn fundarins. Já, og það er Gauti Jóhannesson, sveitarstjórnarfulltrúi sem hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Gauti. Já, forseti, ég tel afar brýnt að við komum á framfæri þessum áherslum sem framkoma í þessari tillögu. Það er fyrirsjáanlegt að gangi fyrirætlanir stjórnvalda og okkar eftir aukinn fjölda ferðamanna,
þá þurfum við að taka ákveðin skref í þá átt eins og getið þarna í tillögunni að bæta öryggi og varna skemmdum á viðkvæmu náttúrufari og bæta aðgengi að áfangastöðum og leiðinni. Við erum að horfa á það núna að margir af þeim stöðum sem orðið hafa vinsælastir, eða hvað vinsælastir undanfarin ár, þeir eru sjálfsprottnir og og við getum haft allar mögulega skoðanir á skipulagsvaldi sveitarfélaga, en þegar upp staðið að þá breytir það ekki því að mikið af þessum stöðum þeir eru sjálfsprottnir og hvergi inn á neinu plani, og mér finnst það vera skylda sveitarfélaga að horfa fram í tímann og reyna að sjá fyrir hvar slíkt gæti gerst og reyna að verða fyrri til og byrgja brunnin einmitt með það að markmiði að sérstaklega varna skemmdum á viðkvæmu náttúrufari og auk þess að skapa tækifæri í þessum dreifðari byggðum til þess að hafa raunverulegar tekjur af þeim ferðamannastraumi sem fyrirsjáanlegt að kemur til með að aukast á næstu árum. Takk. Gauti Jóhannesson hefur lokið máli sínu og orðið ennþá laust. Ég afhendi forseta á stjórn fundarins. Vel. Takk fyrir það. Ef fleiri kveða sér ekki undir hljóðsundur þessum lið, þá liggur tillagan frammi og gerir enginn við það athugasemdir, þá lít ég svo á að hún sé samþykkt samhljóða án atkvæðagreiðslu og við erum þá komin að lið 15 sem eru skýrslur heimastjórna og eins og venjulega þá tökum við þetta í stafrófsröð og fyrst það skýrsla formanns heimastjórnar á Borgarfirði. Já, takk, virðulegi forseti og hana fundafólk. Það voru haldnir 2 fundir heimastjórnar á Borgarfirði frá síðasta sveitarstjórnarfundi og það var kallað til aukafundar vegna þess að það lá fyrir að það þurfti að taka ákvörðun með hvaða hætti starfsemi grunnskóla Borgarfjarðar ætti að vera. Það átti að fara að auglýsa störf og eins og menn kannski vita þá hefur það verið svo að skólastjórn skólans hefur verið í höndum skólastjóra Fellabæjar eftir að hún veiktist, skólastjórinn sem var hér á Borgarfirði og mér fannst það aldrei koma til greina annað en að þetta myndi hvað sem yrði gert yrði það að frumkvæði heimastjórnar því þetta svo sannarlega mál sem að snertir nær samfélagið og við fengum Helgu Guðmundsdóttur til þess að fara yfir málin og fara yfir þetta samstarf sem hefur verið mjög gott og reynst vel og fengum sömuleiðis erindi frá starfsfólki grunnskóla Borgarfjarðar sem að lýsti eindregnu vilja að halda núverandi fyrirkomulagi þannig að það ljóst að skólastjórn grunnskóla Borgarfjarðar mun vera í höndu skólastjóra Fellaskóla á næsta ári en það hefur hins vegar var margt tekið fram í þessu að hjá Helgu Guðmundsdóttur að ef aðstæður breyttust á Borgarfirði þá væri ekkert sem bannaði það að ráða skólastjóra við skólan á ný og þá er kannski verið að tala að það fjölgi nemendum. Og svo náttúrulega það náttúrulega sem má náttúrulega ekki tala sko, en ég nú ekki hræddur við að viðra einhverjar svona hugmyndir við aðra grunnskóla Múlaþings. Það heit kartöfla sem má ekki ræða mjög mikið. Svo á sama fundi þá tókum við fyrir umsögn aðalskipulagsbreytingu við gamla frystihúsið sem við fjölluðum á þessum fundi og gerðum ekki athugasemdir við þessar fyrirhuguðu breytingar og fannst þær bara að vera hið besta mál. Á næsta fundi þá fórum við yfir úthlutun leiguíbúðanna og það atvikaðist svo að það útlit fyrir að það sem sagt ein íbúð af þessum 9 leiguíbúðum laus til umsóknar og hver sem má sækja hana, það búið að úthluta 3 en það fór þarna af stað ákveðin kapall þegar einn flutti úr húsnæði sveitarfélagsins og annar flutti og svo framvegis. En já, ég hvet bara alla áhugasama að sækja í
í þá íbúð. Svo tókum við fyrir höfnina, sem sagt þessa framkvæmdir sem við vorum að enda að fara yfir. Svo ætlaði ég bara að segja frá því að lokum, en nei ekki að lokum, að við funduðum í gær, heimastjórn, varum með 2 fundi í gær, annars vegar við ferðafélag Fljótsdalshéraðs þar sem þeir fóru yfir landvörslumál varðandi víkurnar og friðlistasvæði, en það var kannski áhersla friðlistasvæði í stóru sem sagt, það var aðal áhersla á víkurnar og þau bentu mjög svona ítrekað á það og það er í lagi að segja frá því að verkefni landvarsla á víkunum fjármagnað að stórum hluta úr ráðuneyti og það svona sótt í það fjármagn ár eftir ár og það ekki öruggt, þannig að þau hafa mikinn vilja á því að þetta sé svona tryggðara einhvern veginn og aðkoma sveitarfélagsins verði einhver af því. Svo sögðu við okkur frá öðru verkefni sem að snýst UNESCO staðal sem ég ætla kannski ekki að fara, ekki alveg tímabært að fara en þau voru bara að kynna fyrir okkur verkefni sem við ætlum að skoða að fara í sem að okkur leist bara ágætlega á. Að lokum ætla ég að segja frá því að ég hef verið í sambandi við aðila í sjávarútvegsráðuneytinu og það sem sagt, ég fékk heimild til að segja frá því að þar innanborðs búið að semja drög að reglugerðafsakið að og ítrekka það eru drög sem í umsagnarferli hjá hagsmunaaðilum en þar verið að tala og skoða hvort að það eigi að loka hinum margfræga skáp en það verk í vinnslu og hefur verið óskar eftir gögnum yfir lengra tímabil en það sem við fengum fund hjá heimastjórn í febrúar ef ég man rétt. Þannig að maður leyfir sér hóflega bjartsýni í þeim efnum. Ég ætla ekki að hafa það lengra, takk. Þú ert á mute, Gauti. Þú ert á mute, Gauti. Eins og ég vandaði mig. Takk fyrir þetta, Eyþór. Þá komið að Djúpavogi, sveitarstjórnarfulltrúi Jódís Skúladóttir Gjörsvöld. Já, forseti og annað fundafólk. Heimastjórn á Djúpavogi hefur fundað 2 frá síðasta sveitarstjórnarfundi. Aukafundur var haldinn þann 10. mars síðastliðinn þar sem að heimastjórn samþykkti að tillaga deiluskipulagi innri Gleðuvík yrði send í auglýsingu og síðan var fundað 29. mars og þar voru mörg mál á dagskrá, eitthvað af skipulagsmálum, breytingu aðalskipulagi í Gleðuvík. Við tókum fyrir erindi varðandi kross við kirkjuna á Djúpavogi og samþykktum bókun umhverfis- og framkvæmdaráðs og vísuðum erindinu til skipulagsfulltrúa til úrvinnslu og okkur líst bara mjög vel á þetta. Við áréttuðum fyrri bókun varðar staðsetningu og skipulag á minnismerki frelsi í minningu og til heiðurs Hans Jónatan. Við vildum bara ýta við þessu þannig að þetta myndi nú ekki vera stopp í kerfinu. Lóðarlegarsamningur við bræðsluna. Heimastjórn samþykkti fyrirliggjandi drög og lagði til að hann yrði grenndarkynnt. Við fórum yfir fundargerð fyrsta fundar starfshópum byggingu björgunarmiðstöðar sem komið bara í farveg. Við fórum yfir tillögur skipulag í Gleðuvíkinni. Þetta snýr að atvinnulóðum og okkur líst ágætlega á þessar tillögur sem komnar fram en lögðum þó áherslu á að það þyrfti að hafa fleiri og stærri og svona kannski meira úrval á atvinnulóðum. Það væri svolítið einsleitar
Við tókum fyrir og bókuðum faktorshúsið, óskum eftir því að bara hlutverk faktorshúsins til framtíðar verði skilgreint og að þar verði lifandi starfsemi. Það auðvitað í gangi ákveðin verið að framkvæma þar inni en það var sem sagt kallað eftir þessu til heimastjórnar. Að sama skapi þá bókuðum við safnamál á Djúpavogi. Það eru auðvitað flott og öflug söfn á Djúpavogi en það líka eitthvað af söfnum sem eru ofan í pappakössum upp á lofti víða og við vildum bara greina hvað til og hvort það sé hægt að koma því í betri farveg. Það var erindi fjarskipti í Berafirði og heimastjórn fagnaði því að það komið fjármagn til að klára að ljósleiðara tengja þá bæi sem eftir stóðu fyrir utan 2. Eftir standa Hamarsel og Urðarteigur og heimastjórn beindi því til byggingarráðs að tryggja fjármagn þannig að það sé bara hægt að klára þetta alla leið. Það komu 2 fyrirspurnir í lóðir í Gleðivík sem segir okkur bara hversu mikilvægt það að flýta allri vinnu við skipulag í Gleðivík. Við tókum fyrir erindi strandblakvöll í Bláni og vísuðum því til fjölskylduráðs og umhverfis- og framkvæmda, þar sem þetta var í rauninni tvískipt erindi, annars vegar styrkbeiðni og hins vegar skipulagsþátturinn. Síðan var leyfi fyrir sólpall, þetta að koma til okkar og við erum að taka þetta fyrir að því að það snýr að þessu verndarsvæði í byggð og þetta bara eins og með svo margt annað og þarna þarf bara að skýra svolítið betur ferlinn en við vísum þessu áfram, það ekki fleira frá mér, takk. Takk fyrir þetta, Jódís. Þá komið að skýrslu heimastjórnar í Fljótsdalshéraði, sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, takk forseti og annað fundafólk. Frá síðasta fundi sveitarstjórnar hafa flest verkefni á vegum heimastjórnar Fljótsdalshérað lotið að skipulagsmálum og samþykkt framkvæmdaleyfa og vinnslu umsagnum umsóknir rekstrarleyfi. Hvað skipulagsmáli varðar bæði að ræða nýjar tillögur deiliskipulag og breytingar á gildandi deiliskipulagi meðal annars til að mæta áformum húsbyggjandum nýtingu lóða og uppbyggingu íbúða með því að breyta íbúðarhúsalóðum í par- og raðhúsalóðir. Heimastjórnin samþykkti tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs sem heimila Landsnet að setja hluta Vopnafjarðarlínu Hellisheiði í jörð. Einnig var samþykkt umsókn frá Veitum framkvæmdaleyfi fyrir lagningu ljósleiðara á Efra-Jökuldal. Að framansögðu má álykta að jákvæð teikningar á lofti framkvæmdir og atvinnustig sem á því leiðir á Fljótsdalshéraði sem mjög mikilvægt í því óvenjulega tímabili sem að ganga yfir og einnig aukið framboð á íbúðarhúsnæði fagnaðar efni vegna þess hve framboð hefur verið takmarkað á svæðinu. En að öðru leyti vísa til fundagerða heimastjórnarinnar. Takk fyrir þetta, Vilhjálmur. Þá komið að skýrslu formanns heimastjórnar á Seyðisfirði. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Forseti, góða fundamenn, ég ætla að fara yfir fundagerðir heimastjórnar Seyðisfjarðar. Það hafa verið 2 fundir frá síðasta sveitarstjórnarfundi sem voru nú aukafundir. 7. fundur var 8. mars, það var 1 liður. Það varðandi deiliskipulag á íbúðasvæði við Garðarsveg. Heimastjórn samþykkti framlagða tillögu að deiliskipulagi og við fólum skipulagsfulltrúa að auglýsa tillöguna. Einnig var óskað eftir því við heimastjórn að hún legði fram tillögur á götunöfnum og samróma þá lagði heimastjórn til að göturnar verði nefndar Vallargata og Lækjagata.
Áttundi fundur var svo 15. mars, þar voru 3 liðir undir. Fyrst var það aftur deiliskipulag á íbúðasvæði við Garðarsveg. Það komu ábendingar frá skipulagsstofnun sem þurfti að hafa hraðar hendur í að laga til að tefja ekki ferlið og hún var lagfærð í samræmi við ábendingar skipulagsstofnunar og við samþykktum þessa lagfærðu tillögu og fólum skipulagsfulltrúa að auglýsa hana. Annar liður varðaði ofanflóðavarnir undir Bjólfi við Seyðisfjörð og heimastjórn gerði ekki athugasemd við tillöguna að öðru leyti en því að gæti þurfi þess að nýtt húsbílastæði verði tilbúið áður en gamla stæði yrði ónýtanlegt. Þriðji liðurinn var innsent erindi sem kom varðandi gangandi umferð yfir bílaplan leikskólans. Þetta er tengt nýja deiliskipulaginu við Garðarsveginn sem núna, þetta er aðkoma barna að skólunum og við heimastjórn fól umhverfis- og framkvæmdaráði að finna viðunandi lausn á vandanum. Út af páskafríi þá var þriðji fundurinn okkar í fyrradag og hann er ekki settur undir þennan fund, þannig að ég mun það fara yfir hann á næsta sveitarstjórnarfundi. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Við erum þá komin að liðum 16 til 31. Fyrirgefðu forseti, má ég bera upp eina spurningu áður og heldur áfram? Gjörðu svo vel. Já, takk. Forseti, ágætu fundarmenn, langaði að spyrja út í fréttabréf sem við ræddum á Seyðisfirði í lok janúar ef ég man rétt. Sem er virkilega góð hugmynd og var ætlað til þess að upplýsa íbúa eftir hamfarirnar sem urðu hér í desember. Mig langar að vita hver staða mála væri á því. Takk. Og þú ert væntanlega að spyrja þetta undir liðnum skýrsla formanns heimastjórnar á Seyðisfirði. Passar. Takk. Þú bregðast við, Berglind? Já, þetta hefur ekki komið inn á okkar borði. Ég myndi segja að þetta hafi verið inn á borði hjá Birni og þér, Gauti, voru þið ekki með þetta mál í ykkar fórum? Þetta hefur ekki komið til okkar þó við styðjum þetta en þetta ferli er ekki inn á okkar borði þannig að ég held að einhver annar verða svara fyrir hvar þetta mál er statt í dag. Bjarni, vilt þú bregðast við þessu? Já, ég leit nú svo á að þetta kom nú örugglega inn á borð hjá ykkur einhvern tímann. Já, sem forseti og góður fulltrúa, það er svo langt síðan ég talaði, ég bara ávarpa ykkur ekki rétt. En ég nú lítið svo á að þetta væri sem sagt í umfjöllun hjá heimastjórn, sko. Þessu var í rauninni beint þangað, en ef það er einhver misskilningur þá skal ég bara fara ofan í það mál. Takk fyrir þetta, Björn. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir. Ég ætla bara aðeins að bregðast við. Okkur leist bara mjög vel á þetta en þetta utanumhald og það er ekki hjá sveitarstjórn, hjá heimastjórn Seyðisfjarðar, þannig að þetta er eitthvað inngrip eins og hefur verið núna í kringum skriðuföllin að ekki inn á okkar við erum ekki að vinna faglega með þetta verkefni, þannig að ég veit ekki hvar það er statt þó við styðjum þetta heilshugar og þetta verði að komast í framkvæmd, ekki spurning. Takk fyrir þetta. Við lítum þá svo að þetta fari allavega í farveg það núna, en þá erum við komin að liðum sem sagt 16 til 31 sem að lúta að fundagerðum, byggðarráðs, umhverfis- og framkvæmdaráðs, fjölskylduráðs og heimastjórna. Orðið er laust undir öllum þessum liðum en þeir sem að vilja taka til máls, ég vil árétta það að það þarf að gera það undir númeri þess liðar sem við á hverju sinni. Sveitarstjórnarfulltrúi Jakob Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Jakob. Forseti og gott fundarfólk. Þetta er undir lið 16 sem er byggðarráð Múlaþings. Langar mig aðeins að forvitnast lið 6
sem staðamála varðandi starfsemi HS og möguleg fjölgun rýma í hjúkrunarheimilum. Sé Guðjón Hauksson, Nína og Pétur hafa verið á þessum fundi. Verið að, kannski bara upplýsa, verið að fara fram á fleiri rými þarna og það er alltaf búið að standa til svo lengi, maður heyrt af þessu. Og besta máli það hægt og hvernig staðan sé á því, bara aðeins að fá skýringar á því. Takk. Hver vill bregðast við þessu? Ég get kannski brugðist við þessum lið. Já. Sko kveikjan af því að við báðum þeim að koma var að maður hafði afspurnir af því að fólk var ekki að komast í hvíldarinnlagnir sem eru í boði meira að segja og það eru náttúrulega 3 auka herbergi sem eru ekki í nýtni. Þannig að fyrst hélt ég kannski að fyrst að fólk var ekki að komast í hvíldarinnlagnir sem vant að koma í reglulegar hvíldarinnlagnir að það væri það að vantaði pláss. En í ljós kemur að það bara gífurleg veikindi hjá starfsfólki og yfirstjórn bara að reyna að taka á þeim málum þannig að þau geti sinnt allavega þeim skyldum sem þau bjóða upp á varðandi hvíldarinnlagnir og fleira. En svo auðvitað það í boði að við vinnum að því markvisst að það verði opnuð fleiri rými. Við erum náttúrulega með 3 stofur og eftirspurnin gífurleg þannig að það væri óskandi að væri hægt að bjóða upp á fleiri hvíldarrými og langlegurrými. Slík eftirspurnin. En það þarf náttúrulega starfsfólk, þannig að þau verða eiginlega að gera allt til að leysa þau mál og mér sýnist þau vera að því. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Sveitarstjórnarfulltrúi Kristjana Sigurðardóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Kristjana. Takk, forseti og aðrir fundamenn. Þetta mér langar að koma til liður 21, það umhverfis- og framkvæmdaráð. Þetta 18. fundur umhverfis- og framkvæmdaráðs. Það varðar skólaveg 1, húsnæðismál Seyðisfjarðarskóla. Það sem sagt búið að vera vinna í þessu, hvað var það húsnæðismál skólans á Seyðisfirði og mér finnst vera farsælaust komin þarna upp það sem verið að vinna í þessum þrengslum sem skólinn í og jafnframt því það voru verið að vera komið til að lagfæringu þarna ýmsa hluta sem þarf að sinna og mig langar einnig sem sagt að benda á að það eru fleiri, það eru allar skólastofnanir sveitarfélagsins í þessum þrengslum. Þannig að mig langar að fagna þessari lausn sem vonandi tímabundin og jafnvel ítreka það að það eru allar skólastofnanir sveitarfélagsins í þrengslum. Takk. Takk fyrir þetta, Kristjana. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, forseti fundamenn, aðeins að ræða þessu hérna á skjáanum hjá mér sem að ná þessu. Það varðandi lið 18 byggðaráð Múlaþings sem 17. fund og 3. liðin Skriðuföll á Seyðisfirði það sem var fjallað aðkomu ofanflóðasjóðs uppkaup á húsum við Hafnargötu. Eigandi þess hús sem lagði fram harðastar athugasemdir hefur verið í sambandi við mig og reynda fleiri ef ég veit rétt sveitarstjórnarfulltrúa út af framkvæmd á þeirri bókun sem þar var framkvæmd og ég þegar ég heyri það þá hann kannski alveg samræmi ekki eins og ég skildi bókunina að það mun vera komið kauptilboð á grundvelli upphaflegu matsgerðarinnar og það ekki búið að tala við eigandan í þessu húsi eins og kom fram í bókunni. Ef sveitarstjóri eða annar sem veit þetta geti svarað aðeins þessa framkvæmd og kannski tekið að þess þar örugglega einhver misskilningu þarna ferðinni en bara til þess að taka á allan vafa þá spyr ég út í þetta.
Takk fyrir þetta, Þröstur. Björn, vilt þú ekki bregðast við, gjörðu svo vel? Jú, forseti og gott fundarfólk. Það hefur kannski ekki verið talsamband, það búin að vera tölvusamskipti í rauninni við alla eigendur, en eins og kom fram í bókuninni þá óskaði ég eftir, sendi erindið á ofanflóðasjóð á sínu tíma og óskaði eftir stuðningi á grundvelli matsgerðanna, þannig að það er hægt að ganga frá kaupum. Það kom jákvætt svar við þessu erindi og það var í rauninni okkar mat að það væri eðlilegt að senda, það var alltaf mikil pressa á það hjá sumum eigenda að fá viðbrögð, þannig að niðurstaðan var sú að senda kauptilboð á alla eigendur. Það var ekki eðlilegt að senda það á takmarkaðan hluta, en það kemur skýrt fram í því erindi eða tilboði bárust eigendum að það yrði að viðkomandi boðað til fundar og það sem yrði farið yfir þá mögulegar athugasemdir og þeim yrði síðan komið á framfæri. Ástæðan fyrir því að þetta er sent inn strax er svo að með þessu er þá hægt að klára í rauninni sem sagt ganga frá kaupum á þeim eignum sem sátt er en það er alveg ljóst að hitt mun taka lengri tíma. Og ég hef komið því mjög skýrt á framfæri við í rauninni alla húseigendur að þetta er ekki endalega niðurstaða, þetta er hins vegar bara kauptilboð sem byggir á matinu, en það er óskað eftir því mjög ákveðið að við komum til fundar og ég mun eiga fund meðal annars með þessum tiltekna eiganda á mánudaginn kemur og þá eigum við fund þetta. Ég á fund með 2 eigendum núna í lok þessarar viku og ég á von á því að ég mun eiga fund með 4. eigandanum líka í næstu viku. En ég lít nú svo á að þessi framkvæmd hafi verið í fullu samræmi við þær áherslur sem að við vorum að vinna út frá. Þannig að enda kemur þá bara mjög skýrt fram í erindin til alla að það er óskað eftir fundinu tilboðið og fundinu verið farið yfir forsendur matsgerðar og athugasemdir við matsgerðina. Og ég hef líka komið þeim mjög ákveðið á framfæri við, það kemur fram í erindin sem ég sendi ofanflóðasjóði, að það hafi komið fram athugasemdir og frá ákveðnum húseigendum og þeim athugasemdum verði komið á framfæri við ofanflóðasjóð og eðlilegt að það verði skoðað hvort þar komið fram ábendingar sem leiði til mögulegra breytinga. Þannig að þetta er ástæðan fyrir þessu og ég lít nú svo á að ég gerum mér vonir það að við munum síðan finna einhverja lendinga á þessu. En einhvern veginn þarf að hefja ferilinn. Og það hefði verið afar sérstakt að senda 1 eða 2 íbúðareigendum tilboð en skilja hina eftir. Þannig að það var eðlilegt að þetta yrði gert með nákvæmlega sama hætti gagnvart öllum. Takk fyrir þetta, Björn. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Já, takk forseti og annað fundafólk. Þetta er undir lið 31, held ég alveg ábyggilega, er þetta ekki 10. fundur heimastjórnar Djúpavogs. Jódís kom nú aðeins inn, sveitarstjórnarfulltrúi Jódís kom aðeins inn á dáðan, það er með fjarskipti í Berufirði. Mér langaði bara að spyrja það eru 2 bæir sem eftir standa sem eru Hamarssel og Urðarteigur og það er búið á báðum þessum bæjum. Hvað getur einhver frætt mig hvað stendur til? Eiga þeir að vera eftir eða hefur þessi bókun heimastjórnar ýtt við einhverju þannig að þetta næst í gegn? Eða hvað? Takk. Takk fyrir þetta, Eyþór.
og ég held að Björn ætla að bregðast við þessu, ekki svo vel Björn. Já, forseti og gott fundafólk. Ég nú ekki sérfræðingur í þessu ef ég segja bara alveg eins og En sko það sem verður náttúrulega farið í þessari vinnu núna að skoða sko hvaða lausnir eru sko raunhæfar. Sko ef að, og forseti leiðrétti mig ef ég að fara rangt með, ef að þetta kallar mögulega á sem sagt tengingu yfirfjörðin, þá þarf bara að skoða það hvort að þarna þarf að vera að blanda á sko ljósleiðara og hugsanlega værum við að taka aðra lausn gagnvart þessum bæjum. En ég lít svo á að þetta verði bara í þeirri vinnu sem fer nú fram, þá skoði menn bara hvaða valkostir eru skynsamlegir þarna. Það náttúrulega skiptir máli hvort að í rauninu þessi örbylgjutenging sem til staðar, hvort hún verður áfram. Því það alveg ljóst eftir sem þegar að sko álagið á henni minnkar, notkun minnkar, þá skána gæðin þar og það gæti alveg verið laust þarna. En það ekki niðurstaða í þessu. Ég horfi til hins vegar til þess að auðvitað munum við horfa til þess að ná að tengja alla á sættilegum hætti. Ég lít þannig á. Takk fyrir þetta Björn. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel Vilhjálmur. Já, forseti og aðrir fundamenn. Það lið 21 og þriðja liðin skólavegin og svona tek undir það sem kom fram hjá Kristjánu Sigurðardóttur sveitarstjórnarfulltrúa áðan en kannski líka bara að svona reyna hugmyndir hvort það sé þörf á að gera heildstæða úttekt á starfsaðstöðu og bara þessum rýmismálum í öllum skólastofnunum og jafnframt leikskólastofnunum. Og sko að þetta kannski svona hefði einhvern formlegan aðdraganda og gæti gagnast við vinnu við fjárhagsáætlun semst fyrir þá næstu ár og næstu ár. Og bara svona, mér finnst það ríma ágætlega við sko erindi sem við fengum frá foreldrafélagi Seyðisfjarðarskóla svona að vera í huga þessari framtíðarlausnir. Ég held að þetta sé bara mjög mikilvægt að gefa þessu gaum hvað varðar semst allar skólastofnanir vegna þess að geta verið í þessu samlegð gagnvart betrumbætur og þetta kannski bara svona minna á það að þetta auðvitað einn stærsti og mikilvægasti málaflokkurinn sem við erum að fást við. Takk fyrir þetta Vilhjálmur. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel Þröstur. Já, forseti, aðrir fundamenn, það í annað skipti og síðast skipti. Ég þakka Birni fyrir þessi greinargóðu svör vegna þess að ég held að misskilningun hafi legið í því að eigandi hafi haldið að þetta væri bara einhvað fast og endanlegt tilboð sem að sveitarfélagið hafi alltaf haldið til streitu og það bara létt að heyra það að sveitarstjóri gerir þetta algjörlega skýrt að svo ekki. Þannig að þá það bara ágætt það sem komið að reynd. Hitt sem ég vildi aðeins spyrja út í það liður 22 fjölskylduráð Múlaþings, 15. fundur, liður 10 þar sem verið að fjalla sem sagt framlög ríkisins varðandi námsgagnakostnað að hann hafi ekki sem sagt frá því að þessi samningur á milli ríkis og sveitarfélaga var gerður rekstur grunnskólana að þá hafi framlögin sem sagt dregist aftur úr þörfunum og kostnaðinn þannig að það farin að fara meira og meiri sem sagt hluti á sveitarfélagi og ég hef svolítið áhyggjur af þessu ekki bara út af námsgagnakostnaðinum heldur bara yfir höfuð þessum samning á milli ríkis og sveitar vegna þess að fræðslumálin eru jú ef ég man rétt 51% af útgjöldum sveitarfélagsins og ég ætla svona að varpa þeirri spurningu fram hvort einhvers staðar sé verið að gera einhverja sko úttekt á því á vegum samband sveitarfélaga eða Múlaþings eða semst yfir höfuð kannski að sko hvort þessi umræða sé ekki ástæða til að fara að taka alvarlega hvort að þessi skipting sé
eðlileg ennþá eða hvort hugsanlega of mikið með að upphæðlega samning sé komin á herðar sveitarfélagsins vegna þess að það má ekki miklu skeika þannig að þetta sé farið að verða alvarleg útgjöld fyrir sveitarfélagið af því þetta er svo stór liður af heildar útgjöldum. Þannig að ég veit ekki hver getur svarað þessu, Björn eða Gautið einhver. Takk fyrir. Sveitarstjóri Björn, vilt þú bregðast við þessu? Forseti og gott fundafólk, sko það er alveg ljóst að þessi hlutföll hafa breyst býsna hressilega frá því að málaflokkunum fluttist yfir til sveitarfélagana. Og þetta sko hafa sveitarfélögin bæði gegnum samband sveitarfélaga og annar bent ítrekkað á og bent á að það sé eðlilegt að sko vægið verði leiðrétt. En það hefur svo sem ekkert verið tekið eða sem sagt viðbrögðin hafa ekkert verið neitt rosalega jákvæð eða hröð og þar af leiðandi hef ég eða annars ekki verið talsmaður þess að við séum sveitarfélögin að fara með einhverjum hraði inn í það að yfirtaka í rauninni fleiri þjónustuþætti. Vegna þess að sko, eins og bara eðlilega þá hefur orðið þróun í skólastarfsemi og í fræðslustarfsemi sem útheimtir kostnað og sveitarfélögin hafa náttúrulega fylgt henni þróun og byggt þetta áfram upp. En framlögin hafa bara ekkert tekið mið af því og þannig að ég er ekkert voðalega bjartsýnn á að það verði auðvelt að fá aukið fjármagn inn í þetta, en það er áfram barist í því. Þannig og það eru náttúrulega ekki bara við sem lendum í þessu, það eru öll sveitarfélög í landinu og lendi í þessu. Þannig og þetta er bara mál sem við þurfum að vera bara mjög vakandi yfir og halda á lofti. En þar af leiðandi hef ég sagt, sko, við hefum að fara líka bara, við hefum ekkert að fara með einhverjum hraði í það að taka yfir og láta færa yfir á okkur aðra þjónustuþætti. Við erum bara vandað til verka. Svona í framhjálpi, ég teka undir þetta sem kemur fram hjá Birnu og vil líka benda á að það er mjög greinargott og gott talnaefni í boði á síðu Samband íslenskra sveitarfélaga, þar sem hægt er að bera saman rekstrarkostnað grunnskóla með tilliti til tímabila og ýmislegt fleira. Þannig að það er mjög forvitnilegt að velta því fyrir sér að menn vilja skoða svona. Sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Elvar. Takk fyrir, forseti. Gott fundafólk. Kannski aðeins að bregðast við Vilhjálmi Jónssoni, sveitarstjórnarfulltrúa, varðandi lið 21. Úttekt á skólastofnunum. Þetta hefur komið til umræðu í fjölskylduráði og með verkefnastjóra framkvæmdamála og sem er eins og hefur komið kannski fram að þetta sviðir náttúrulega önnum hlaði verkefni en það er við erum vænt að viðbóta á sviðinu til að sé mögulega hægt að þá gera þetta innan sviðsins á árinu en þetta hefur komið til umræðu og er búið að svona óskati því að þetta verði svona tekið fyrir og eins hefur sko náttúrulega hvað varðar kannski fjölskylduráði þá er það eins ég menn hvort það komið fram áður en það hefur hamlað ráðinu sjálfu að geta ekki heimsvættarstofnanir út af takmarkunum til þess að þetta geta sett forgangsröðu einhvers konar búið til einhverja forgangsröðu á stofnunum. Takk fyrir þetta, Elvar. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson, gjörðu svo vel. Jú, forseti og ágæta fundafólk. Ég ætla að taka til máls undir liðum 15, 18 og 21 en þó bara stuttlega undir hverjum. Aðeins vegna þessum að Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, var að tala hér áðan, þá vildi ég nú koma því að því að ég hef aðeins fylgst með því verki gegnum árin að
að þessi málefni eru stöðugt einmitt uppi á borðum hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og þetta er kannski akkurat svona dæmimálefni sem hvert og eitt sveitarfélag kannski vasast ekki mikið í, en þetta er iðulega upp á borðinu og það eru reglubundnar viðræður á milli ríkisstjórnarinnar og sambandsins í svonefndri Jónsmessu nefnd þar sem að þessi þáttur og fleiri veit ég að hafa verið til umræðu. En oft líka eru lausnir þessar málefni teknar ekki hvað að segja svona í stærri hollum sko, að svona reynt að ná einhverju heildarsátt en þarna virðist ekki hafa verið orðið nein lending ennþá. En þetta er svona eitt af þeim verkefnum sem sambandið beitir sér í. Undir lið 18, það er fundargerð byggðarráðs sem var Þröstur Jónsson hóf máls á varðandi kauptilboð og uppkaup á húsum og ég held að sveitarstjóri Björn Ingi Marsson hafi nú skýrt þetta ágætlega og ég bara ítreka og tek út í það að það er mikilvægt að það liggi fyrir að það er ekki búin marka neina stefnu hér það að við ætlum að berjast og deyja á þessum hól sem er þetta verðmat. Við þurfum einhvern veginn að hefja þennan feril og þá helst líka þannig að við getum lokið honum hratt gagnvart þeim sem eru sáttir og til þess er kauptilboðið sendt út en síðan í framhaldinu verði viðræður við þá aðilar sem eru síður sáttir. Og ég vildi líka kannski bara vekja máls á því að í slíku viðræðum þá held ég menn hljóti að þurfa að skoða líka sko hinn valkostin í rauninni sem er flutningur húsa. Nú er ég ekki að segja að neinn neyðast til þess að gera það ef hann kærir sig ekki það að flytja húsi frekar en selja það. En það er mjög eðlilegt finnst mér að þessi valkostur sé aðeins tekin upp og ræddur. Við höfum auðvitað aðeins tæft á því á vettvangi umhverfis- og framkvæmdaráðs með stofnun ráðgjafarnefndar að höfum við tæft á þeim möguleika að hús sem eru keypt verði hugsanlega flutt. En sá möguleiki líka fyrir hendi að eigendur kjósa að flytja húsin og þá með aðkomu sveitarfélagsins og ofanflóðasjóðs. Og þetta held ég bara verði að vera svona dálítið á borðinu ef að vilji fyrir hendi en þetta kemur væntanlega allt í ljós í þessum viðræðum en ég legg hins vegar áherslu á það auðvitað að þó að tölvupóstsamskipti séu góð og gild þá vil ég líka minna á það að það eru auðvitað öllum mikið svirði að eiga í beinum samskiptum við fulltrúa sveitarfélagsins sérstaklega þegar svona viðkvæm mál er að ræða og ég held að það megi hafa það í huga á bakvið aðeins bara vegna liðar 21 það er það sem var fjallað um skólahúsnæði á Seyðisfirði og þar var náttúrulega bókað í umhverfis- og framkvæmdaráði að það ætti að skoða og gera tillögur úrbætur í húsnæðismálum Seyðisfjarðarskóla. Við ræddum það á þeim fundi og það kom fram auðvitað að það væri alveg þörf á því að skoða þetta heildstætt en það var ákveðið eða það var bara ekki gert að setja það inn í þessa bókuna því að það var kannski dálítið vítt skotið á þeim tímapunkti. Í einhverjum tilfellum eru þessar upplýsingar líka til. Það er eldri vinna til eins og það var vinna varðandi Fellaskóla til dæmis og það eru auðvitað nokkur verkefni í Egilsstaðaskóla sem við vitum á og þekkjum. En kannski er þetta líka bara spurning það að í tengslum við þessa vinnu við Seyðisfjarðarskóla þá sé líka bara safna saman upplýsingum sem við höfum aðra skóla og við fáum yfirlit yfir það og ég held að það sé nú markmið framkvæmda og umhverfismálastjóra að ná slíku heildstæðu yfirliti þó það hafi ekki verið bókað þannig þarna en það er allavega ekki verið ekki þarna verið að segja að Seyðisfjarðarskóli eigi að hafa einhvern forgang frekar en annan en við þurfum þessar upplýsingar alla stofnanirnar og við munum smátt og smátt afla þeirra. Takk fyrir þetta Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefði beðið orðið. Gjörðu svo vel Hildur. Já, takk forseti ágætu fundarmenn, þetta var það lið 21. Mér langar bara að taka undir þessi framveg og komið með það sem mikilvægt að gera úttekt á bæði starfsemi og húsnæðismálum skólana og leikskólana í öllum byggðakjörnum því að ef við ætlum að okkur að verða það framsækna sveitarfélag sem við viljum vera, sem er samkeppnishæft, að þurfum við að búa yfir framúrskarandi skólastarfi á leik- og grunnskólastigi. Það sker einfaldlega úr hvar ungt fjölskyldufólk kýs að búa. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel Vilhjálmur. Forseti og aðri fundamenn. Það er varðandi lið 21, það er að segja lið númer 7 í fundagerðinni sem er vinnuskólinn og það er kannski svona þá
svona fyrirspurn það hvort þetta sé svona, altså þessi starfshlutföll séu kannski svipuð eins og hafa verið, eða hvaða viðmið hafa verið öll í grundvallar og síðan kannski aðeins að taka þetta lengra sem að lítur að sumarvinnu ungmenna, hvort að hún verði skipulega með sama hætti og þá líka þessi viðmið vinnutíma. Já, sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson bregst við þessu, gjörðu svo vel Stefán. Jú, það varðandi vinnuskólan þá svo sem ekki hægt að segja annað heldur en að það ákveðin samdráttur í vinnutíma en það svona þegar það verið að samþætta þetta fyrirkomulega vinnuskólan eins og það hefði verið í þessum 4 sveitarfélögum þá kom í ljós að var töluverður munur á og kannski ekki alveg ein lína þetta bæði hvaða aldursflokka voru teknir inn og svo einmitt vinnutíma og vinnutímabil sömuleiðis. Þarna fór nú bara fram svona góð og gamaldags vinna til að komast niður á fjárhagsáætlun. Það verður nú að segjast eins og það voru ákveðnir fjármunir sem voru ætlaðir fyrir vinnuskólan og í vinnu við samþættingu launa og vinnutíma og tímabila þá bara þurftum við að ná niður á þessa tölu miðað við svona einhverja gefna forsendur þátttöku. Og þetta var niðurstaðan að miðað við fjármuni í fjárhagsáætlun þá væri það þannig að af því að það var talið mikilvægt að hafa 7. bekkinn með inn í þessu sem að hafði ekki verið allstaðar en það var niðurstaðan að hafa það með en 7. og 8. bekkur verða í vinnu hálfan daginn en hálfur dagur í vinnuskólanum eru 3 tímar og síðan það þá 9. og 10. bekkur sem eru heilan dag sem eru þá 6 tímar. En til að bregðast við þessu þá líka stefnan að breyta fyrirkomulagi þannig að nemendur í vinnuskólanum mæti beint á vinnustað í stað þess að fara fyrst inn í áhaldahús og þannig að þú veist að það verður þá bara virkari vinnutími og laun voru hækkuð meiri sé að talsvert mikið frá því sem var á Fljótsdalshéraði en það var talið mjög mikilvægt svona sanngirnismál að enginn sem hefði verið í vinnuskólanum lækkaði í launum á milli ára þar að segja að þegar menn væru að fara upp með aldursflokk þá væri menn að fara þarna inn og það tengdist í líka við ræddum það töluvert í ráðinu að við viljum gjarnan að þeir sem taka þátt í vinnuskólanum beri virðingu fyrir því sjálfum sér og sínum vinnutíma og þá að launa betur sé svona viðleitni þá átt að segja við erum að reyna að gera betur í laununum og þá viljum við líka að það sé gert betur í vinnunni og í framlagi. Þannig að við erum svona að reyna að finna krokkur í þá átt. En þetta var tölvöld flókið og þetta útheimti samtölu á 2 nefndafundum og endaði á sérstökum vinnufundi utan þetta og þarna kemur þessi niðurstaða og við lögðum líka áherslu á það að við skildum taka vinnuskólamálinu upp í haust. Við skildum ekki láta það bíða næsta vors, heldur bara leið og í rauninni og starfstíma vinnuskólana líkur og búið að safna saman öllum upplýsingum að þá getum við farið yfir það sem gekk vel og það sem betur má fara og erum alveg tilbúin að skoða að gera jafnvel tölverðar breytingar á fyrirkomulaginu ef þetta gengur ekki eins og við viljum að þetta gangi. En þetta er svona varðandi vinnuskólan, varðandi vinnu ungmenna get ég mjög lítið sagt, hún hefur ekki komið mikið til tals innan umhverfis- og framkvæmdaráðs en það ég persónulega bind ákveðna vonir við það að það er búið að tilkynna núna sveitarfélögin geti sótt fjármuni til þess að bjóða ungmennum sumarstörf og ég jafnvel lít nú hýru til þess að þar skapist hugsanlega möguleika til þess að bjóða ungmennum jafnvel í skapandi sumarstörf sem við höfum ekki séð okkur fært að gera innan ramma fjárhagsáætlunar en kannski séð að opnast einhverju möguleikar á þessu. En þetta allt saman í rauninni bara verður tekið upp núna á næstunni. Takk fyrir þetta, Stefán. Fleiri hafa ekki kvart sér hljóðs undir þessum liðum og þá erum við komin á lið 32 í dagskránni sem skýrsla sveitarstjóra og sveitarstjóri Björn Ingimundsson fær orðið. Gjörðu svo vel, Björn. Já, forseti og gott fundarfólk. Ég bara fer yfir þetta og hefðum þá fengum við heimsóknu samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra
og það sem var gengið þá frá þessu samkomulagi sem er þá samkomulag milli sveitarfélagsins, stjórnvalda og Austurbrúar varðandi atvinnuuppbyggingu og atvinnuverkefnið þarna á Seyðisfirði. Það var mjög gott að fá fulltrúar ráðuneytisins hingað á staðinn og maður fann alveg, og það ágætt að það bara komist að við höldum því á lofti, að maður fann alveg að það er stuðningur við þessar áherslur og stuðningur við verkefnið. Þetta er ekki bara orðið, þetta er á borðið líka. Ég átti fund með fulltrúum Jöfnunarsjóðs og starfsmönnum ráðuneytisins þar sem að við fórum yfir ýmis verkefni og ég sé fyrir mér að í framhaldi af því að við munum komast í ákveðna uppbyggingu og ákveðin verkefni á allan á Borgarfirði sem við höfðum ekki endilega séð fyrir okkur og við næðum. En þetta lítur að því að það er orðin möguleiki á stuðningi við verkefni sem lúta að bættu aðgengi fallara og sem þýðir það að við munum geta bæði farið í framkvæmdir reikna ég með í Hafnarhúsinu og í Fjarðarborg við til að bæta þá aðstöðu sem vel. Varðandi samstarfsmálin, þá hafa bæði verið fundir í framkvæmdaráði og stjórn brunabótar, við höfum verið fundi í stjórn samtaka sveitarfélaga á köldum svæðum. Það var gert ráð fyrir fundi á Snæfellsnesi, að við ætlum að koma saman fulltrúar sveitarfélaga, allra sveitarfélaga sem eru aðilar á samtökunum. Núna í lok þessara viku, ég á nú ekki vonað að það verði og ekki vonað, það liggur bara fyrir, það verður ekki. Það var líka gert ráð fyrir að við höfum hist reglulega sveitar og bæjarstjórar einu sinni á ári. Það var blásið af í fyrra. Áttu að hittast í Vestmannaeyjum. Áttu að hittast í Vestmannaeyjum byrjun maí. Það er ekki búið að senda afboðin en ég á svona síður von á að það verði. Við erum með reglubundna fundi með starfsfólki stjórnsýslunnar. Við tökum það alltaf annan miðvikudag í hverju mánuði og slíkur fundur var í morgun og það er bara góður tónn í okkar fólki. Við erum að horfa til þess að þegar kemur fram í maí að hópurinn á að hittast aftur. Við vorum með starfsdag 18. mars sem að lukkaðist mjög vel. Það er verið að vinna núna að endurskoðun mála varðandi styttingu vinnuvikunar. Þessar breytingar sem voru gerðar hjá dagvinnufólki voru gerðar núna áramótin, þau gilda bara fram í júní. Þannig að það er verið svona vinna við endurskoðun á þeim þætti en þannig að ég reikna með að það liggi fyrir svona í maí hvort að við höldum þessu óbreyttu eða hverju við breytum. Við vorum með fund líka með forstöðumönnum þar sem við vorum að fara yfir ýmis mál. Aðalfundur Lánasjóðsins var haldinn í rétt fyrir páska og hann var, ef ekki segja bara, hefðbundinn tímsfundur því að nú hittast menn hvergi. Ég tók fund með íbúasamtökum á Vestfjörðum þar sem ég var að kynna fyrir þeim þessa aðferðafræði og áherslu sem við erum að vinna með í tengslum við í framhaldi af sameiningunni og síðan vorum við með íbúafund á Seyðisfirði. Þeir eru náttúrulega orðnir færri heldur en þeir voru með það vikulega. Nú hefum við verið með, þetta er að detta niður í það að verða mánaðarlega. Ég reikna nú með að við verðum með íbúafund þegar nær dregur mánaðamótum. Ég er að gera ráð fyrir, eins og kom fram áðan, fundum með húseigendum. Ég hef verið í samskiptum við húseigendur, suma gegnum síma, aðra gegnum tölvupósta. En ég á fundi núna í lokvikunar og í byrjun næstu viku og þá vænti ég nú þess að þessi mál muni skýrast í einhverjum tilvikum.
Ég á frekar vona á því að þetta verði mál sem við verðum með til umfjöllunar áfram inn í byggðarráði. Ég er búinn að vera í samskiptum bæði við matsmenn og eins fulltrúa ofanflóðasjóðs varðandi þær athugasemdir fram hafa komið. Þannig ég hef komið þeim á framfæri. Ég var með vinnudaga bæði á Djúpavogi og Borgarfirði. Ég að gera ráð fyrir fund í næstu viku með þá gengið frá samkomulagi við Bríet varðandi uppbygginguna, þessi verkefni þeirra bæði á Seyðisfirði og á Djúpavogi og verður gengið þá formlega frá samkomulagi varðandi það vænti ég á miðvikudag í næstu viku sem bara hið besta mál. Síðan hafa verið fundir hérna starfshópum háskólamálinu á Austurlandi. Það bara að vonandi að komast líf í það verkefni og það bara hið besta mál. Við höfum verið að vinna að því að klára ársreikningin og það nú bara ágætt að þið viti af því að ég reikna fastlega með því að það verði boðað til aukafundar sveitarstjórnar fyrir lok mánaðarins og dagsetningin sem við erum inni 28. Og það þá í rauninni bara afgreiðsla ársreikningsins til fyrri umræðu. Og síðan ætla ég nú bara að ljúka þessu á íbúafundi sem að ég var svo lánsamur að sitja á Borgarfirði þar sem var verið að fara yfir stöðu verkefnisins brothættar byggðir og það bara svo því sé komið á framfæri að það var það sem að svona hreyfmann var þessi jákvæðni og þessi kraftur sem að maður upplifði þarna hjá fólki. Ég skynjaði alveg í mínum samskiptum við fulltrúa byggðastofnunar sem voru þarna. Ég held að þeir hafi ekki komið í rauninni að upplifað þetta verkefni þar sem þeir verið að vinna þetta, brothættar byggðir, með sama hætti og þeir voru að upplifa þarna. Og ég vil bara segja það var alveg, þetta öllum til eftirbreytni. Það eru menn að nálgast hlutina uppbyggilega, þeir eru ekki að tala sig niður, heldur eru þeir að tala sig upp. Og það var bara alveg frábært að upplifa þetta. Þannig að bara svo því séu komið á framfæri. En svo bara ýmislegt framöndan og ég vona því að þetta verði bara líflegt áfram. Ég nokkuð sannfærður það að ég sé bara varðandi úrvinnslun og það sem framöndan í öllum kjörnunum, þá held ég að þetta eigi að geta, að ég bara bjartsýn á þetta og ég síðan að horfa til þegar okkur verður hleypt saman í stærri hóp að við getum tekið síðan þennan vinnudag eða stöðudag, kjörnir og starfsfólk vonandi fljótlega í byrjun maí. Það alveg ljóst að við náum því ekki núna. Við vorum að horfa til 30. apríl en það mun ekki ganga með við samkomutakmarkanir en fljótlega í byrjun maí ég vonast þess að það gangi eftir. Ég ætla ekki að hafa þetta með. Takk fyrir mig. Þú ert á mute, Gauti. Takk fyrir. Þá dagskrá þessa fundar tæmt og hér lýkur útsendingu. Takk.